Buya kegima omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorangu na gotwanchera gosoa enka yago emambia ya bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro ororo, gekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari gose kobwaterera ase eserekari ase omosecretary general asokiri na kogikeria eserekari. Ngichwe orakwane igoro eng'ana eye. Ah, Raila puppet or ODM lip. Omanyete oyo Edwin Sifuna. Ore secretary general ya ODM. Secretary general nere ogosaini korwa ebinto korwa emekitaba kera egento. Lakini nkoirane magega ake igo. Eh, omonto omanyete ogokorageria esese yago kagari. Egere ekoge botuko. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyorire ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwate okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'oboonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'oboonchoreria 0788 66 66 62. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Inee! Ase amakia aya mbireo seino? Ande mono ngotebi ng'a soa ime y'omoroberio, erio tonyare koba tokogenda ase oboamo. Egati y'abarindoche banyore ribaga na goikaransa ime y'omoroberio ase mambia bono. Tiga ndararora baria banyare koba bakonyora ribaga na gosoa ime y'omoroberio ase mambia bono, erio tonyare koba togosangana barabwo ase oboamo. Nindoche iga iga omosori bw'egesusu agoteba ensoko bwakire. Mbuya mono na Dennis Kuku Pae korwa Tasia twabokire buya notore ime y'Ensoko TV. Na eye neyaito botambe mbuya mono Jelda Kerubo agoteba TBT korwa ng'umbu man Mabahrin Kingdom goika Ensoko TV na abaibori bane Samuel Ongeri na Marian Ongeri na my husband Ben na abana baito Maxidiga Macdotak na Brighton. Goika chinsemo chiria bagoteba chiagachwa seito, nabo okonyara koba gokoba ase omoroberi. Nindoche iga iga amaiga abaiga baboke, na gosoa ime y'omoroberi oyo bw'ensoko bwakire. Salomo Onyoni, Anthony Ragoli, Linet Mokogoti bw'Obiero, Jeria Kerubo, Enock Onyambane. Nindoche iga iga Joshua Mbuya Tirimba, Douglas Ogega, Jones Bunde Amenya, First Lady, First Lady Doris Nyagaka, Jane Mureka Kejani, Dolvin Moraa, Natasha Mcute, Sheila Kemunto, naende mono nindoche iga iga Rogers Nyariki, Bonventure Mobisa, Ogembo Nyariki, na Ogembo Fredrick na Barnabas Kerubo Kebaso ase enchera y'oboikeranu. Nindoche iga iga Jesca Moraa, ateba watching with you, mbuya mono TBT korwa aa iga Pipeline ensoko bwakire, amaiga gochia ase Daisy Onchogu na Phyllis Onkundi na inwe mwensi rituko rigiya mbuya mono ase amaiga ago. Linet Mokogoti Bobero korwa Utawala Mihang'o. Watching live igo negati yabaria banyaroke bakonyora ribaga na gosoa ime y'omoroberio ase ngogotebi ng'a ase mambia bono omwanchi omorigereri nigo tokonyara koba tokoba naye erio tonyare koba tokorora ng'a twanyare koba tokogenda bosio erio torore ng'a twanyare koba tokorora ng'a rituko eri riagweneire naende mono buna nagotebirie omwanchi omorigereri gokwenyora ribaga na gosoa ime y'omoroberio erio tonyare koba tokobwaterana na korora ng'a rituko eri riagweneire ase enchera y'oboikeranu naende mono bosio bw'Omonene ase emambia eye. Nimaete omoproducer oito nabwate amasabo naro omopastor oyomo okorokwa ng'a Momanyi korwa chinsemo chiria chia Suneka, nigo agoteba ng'a nigo atagete atosabere ase emambia bono. Pastor Javet Momanyi, nigo atagete atosabere ase emambia ya bono, eri tonyare koba toko gokobekwa, gose tokobekwa bosio bw'Omonene, tonyare koba tokorora ng'a rituko ria bono rianyare koba rikobwenera ase enchera y'oboikeranu. Naende mono egati eri ngogotebi ng'a ituko rinde rionsi, nigo okonyara koba gokorora ng'a riagweneire, eri tonyare koba tokogenda bosio, na korora ng'a Nyasae onyare koba gakorisesenia ekero arisesenirie, eri kende gionsi keria togokura, tokorigia, gose iga agatebire igo ogokura. Ee, abanto bagakurire kare, korwa ense yagachagete abanto TBT, abanto bachagete koremera ebite, bagatiira ng'ora obokombe bogacha, ebiragita bigacha, na bono omwanchi omorigereria, abande mbakari korema rero amariogo naro aretirwe, akare kobekwa rende kianyara koba gekorigisa ekenyambi, ekero kiarigisire, aye kwagenda mogondo gwakomera, rende ase enchera ekamina eywo, naki toteba ng'a genderera gokura, erio onyare koba gokora ng'a kwanyara koba gokinia. Obogima bwao. Nimaete baria bare chinse chia isiko nigo mogendete gokora emeremo, naende mono mogendete koinyora nka. Konyora ore ase gete iga, kwacha kwainyora ng'a bamura ekegusii giaito nkere uniting, gotobeka kere ase oboamo. Naki ekero togotebia ng'a nyara koba gokorigereria emeroberi yaito iga iga Ensoko TV, ase tokonyara koba tokorareria ekegusii chinse emerongo ebere na inye ase amatuko atano na abere ase eiki. Naende mono nabo nagotebirie ase mambia bono, enyore ribaga, erio onyare koba kogosoa ime y'omoroberio. Na torore ng'a twanyare koba tokogenda ase oboamo, na korora ng'a yagweneire bosio bw'Omonene, naende twanyare koba togoikerania biria biganeiri gokorekana, erio tonyare koba tokorora ng'a nkonyara koba tore tokobwaterana, na korora ng'a twasukirie rituko eri gochia bosio na koba riabeire boronge. Mwanche omorigereria, buna nagotebia enamba yaito ye studio nigo ere 07. 8866663 erio tonyare koba tokorora ng'a twachire bosio ase obwamo. Nindoche Nyabotobe the comedian buna agoteba good morning ensoko family ase agoteba mark me present eh, mbuya mono twanyare koba tokobeka ime y'omoroberio erio tonyare koba togoteba ng'a negati ya baria banyare koba bakonyora ribaga ase mambia bono na gosoa ase omoroberio erio tonyare koba tokorora ng'a twanyare koba tokogenda bosio na korora ng'a twanyare koba tokwagache egesaku giaito ase enchera Ase enchera eria ebwenerete omwancho omorigereria, erio tonyare koba tokogenda bosio. Ase enchera eria y'oboikeranu omwancho omorigereria ngotebi ng'a mambia bono nabo kwenyorera ribaga, na konyara koba gototebia ase oberete, naende ekero gwatotebirie, Rikonyare koba kogototebia ng'a norori oria okonyara koba gokobokia. Ntagete korigereria baria basoire ase ensemo eria ya sms, erio tonyare koba tokonyora ng'a twanyare koba tokoba ase enchera eria y'oboikeranu. Nindoche good morning Diana na Innocent, oyo Dennis Kerandi korwa chinsemo chiria chia Buge Dennis omosori bw'egesusu korwa chinsemo chia Nakuru City Salam Club, iga agoteba goika Gachuba seito watching live ensoko Bwakire mbuya mono. Oyo Dennis Kerandi iga agochekia kera ensemo ochire nonye ase ensemo eria omotandao. Nindoche oyomo iga agoteba bwakire abanto bonsi ba Bomariba Keboye oyo akorokwa ng'a Mayeka Jacqueline. Mbuya mono mwanche omorigererie ase enchera eyio oboikeranu ngotebi ng'a ase mambia bono Kuku Pae korwa chinsemo chiria chia Tasia agoteba goika Bomorega Nyagi Nyagisai Ititi Isonga. Na nakwanire abanto bonsi ase enchera y'oboikeranu. Tiga ngo toraigwa eng'ana y'omosomba o Nyasae abwate ase mambia yabo, naende mono ase agotobeka bosio bw'omoroberi na gotobeka ase amasabo, erio tonyare koba tokorora ng'a rituko riaito rianyare koba rikoroswa buya. Endi omominto one omorigereria ande onsi asore ase ebiro ebi iga, Inche oyo ngokwarigania nomorandia Japhet Ageta Momanyi korwa ase ekanisa ya Suneka Happy Church Ministries International Suneka. Igo togotoka aria Itierio ang'e ne esukuru ekorokwa ng'a Riamaoncha, igo rende korire tokende ase Riamaoncha aria nabo okonyora ekanisa yaito ere abwo ensemo. Tiga Nyasae agosesenie, bono bono nintagete nkorae gochia ase amasabo aya bono mambia. Twegene naende tomosabe Nyasae. Omonene Nyasae bw'emeganda, omotongi o igoro na ense na bionsi ebire ororo, twakobakire ase eng'encho y'mambia iga Nyasae, twakoeire obonene ekiagera aye Nyasae omuya, naende aye nomwegenwa, gwatorendire ase obotuko bore obotambe, naende gwatoikire ase mambia iga Nyasae gwatobokirie. Torimokererie erieta ria igoro na koria obonene ekiagera naye Nyasae, na onde tari onga buna aye, onde tari okobekaine. Mbuya mono ase eng'encho y'oborendi bwao, mbuya mono ase eng'encho rende gwatobokirie buya, naende tobwate afya engiya Nyasae, twakobakire. Twachire asore Omonene ase okwangama ebibe biaito, ande onsi ase twakorire mamincha ogwancha kwao Nyasae ekero kende, twabere. Torende Nyasae oito iga togotara, toruserie ebitongore bitogomera ase chipara, Nyasae oito, baminto mbarore abande babwate chisabari ao ao, bakogenda nebioma birosirie namagoko a mwanyabanto. Tata b'emeganda barae, baruserie chiachari chia kera eng'encho, barae, Nyasae one, baike buya ase chifamiri chinde, na ase abairi babo, Nyasae, bakoumerana, baria bake erieta riao na koria obone ekiagera naye omuya. Mbuya mono ase eng'encho y'estation eye iga ya Ensoko TV, nayebekire ase amaboko ao. Mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao, na ase eng'encho y'abatangasachi bare ororo, na ase eng'encho y'omorembe oo, na ase eng'encho ye chinguru chiao. Tata bw'emeganda na abategereri na abarigereria bonsi, nabekire asore ekiagera naye Nyasae. Twainyore eserekari yaito Omonene, twebekire ase amaboko ao, nyerende, naende oyeagate, korwa ase omogambi omonene goika omogambi omoke, twebekire asore ekiagera naye omuya, naende naye ore omwegenwa. Twagwetigeire Omonene one ase mambia ya bono, na bionsi ebigokorekana twebekire asore, ekiagera naye okorua naende naye ogosesenia. Kristo nigo twekeirie asore, tomaete ng'a nogosemeria gwonsi nasore gokorwa. Bono ekero togosoka na gotokora chigasi chiaito ao ao Omonene, nigo nabekire omorigereria oyo iga ase amaboko ao Omonene bw'emeganda, mbaroro batabwati kende, mbaroro bakoenda korigia chigasi ase chiofisi ao ao. Nagotang'anirie Nyasae ase chiofisi echi iga Omonene, ogwanchera okonyare koba kogotoka ase ofisi eria, ase ekebarua keria kogenda Omonene, nagotang'anirie Kristo, onyare koba anyare koba gakonyora ogwancherwa. Onde bwensi obekire okwegena ase amasabo aye ga Nyasae, kera agosoka gochia ase omogondo oye, gochia ase ebiasara biaye Omonene, tiga anyore ogwancherwa apate kibali mbere zako, maana wewe ni Mungu mkuu unayetenda makubwa na maajabu. Sante Mungu kwa sababu ya mtasamaji huyu ambaye anaenda kwenye ofisi yake. Sante Bwana kwa sababu ya msikiliza mtasamaji huyu anaenda kwenye shamba lake. Mtazamaji huyu anayeenda kwenye biashara yake na mkabidhi mikononi mwako, ukatende mema anapotenda maajabu, unapotenda makubwa ukamtendee. Bwana Yesu, tunakutegemea maana wewe ni Mungu mkuu unayetenda makubwa. Asante kwa kila jambo, asante kwa kila neno, asante kwa familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa wazazi wetu Bwana, ukawabariki katika jina la Yesu Kristo. Aye Nyasae oichire nokio bw'amaabera, nigo twagwetigire togosemeretie ng'a obuya bwao ngokorekana bore, ne chinguru chiao Nyasae ngotawara chire. Goika emorogoba Nyasae oito, tokoumera naende ase chinka chiaito amo nefamiri yaito, nigo toragwakere ng'a mbuya mono ase engencho aria amaya gwakorire. Bono nigo twagwetigeire, tomaete ng'a ogosemeria okonene nasore, Tata bw'emeganda otorende, otoruserie amarwaire a kera eng'encho, otoruserie chiachari chia kera eng'encho. Nigo naimokire mamincha ye chinguru chionsi chia birecha ase erieta ria Yeso Kristo. Nigo nasabire ng'a chinguru chiao Nyasae chitaware, nigo nasabire ng'a obuya bwao Nyasae botoagate, nigo nasabire ng'a Omoika Omochenu Nyasae obe amo naintwe. Amaraika ao Nyasae atare ase kera oyomo ase eng'encho y'omogaso o rero. Chinguru chiao Nyasae chikore egasi. Mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao, naende mbuya mono ase eng'encho chinguru chi'ogokumia chigotawara. Bono Omonene twagwetigeire, sesenia abana bonsi, segereria abanto bonsi abe station eye iga Nyasae, nonya nabatangasachi baito ase bande onsi babakanete ase ense yaito ya Kenya. Tata bw'emeganda abare isiko y'ense Nyasae nabekire asore, baria bategererete na korigereria ase chisimi chiabo. Tiga obuya bwao bokoreke, ne chinguru chiao chitaware. Bono twagwetigeire naende twagosemeria ase amanene na ase amake, inse obuya na amanyinga a Yeso Kristo ere Omotoori oito nasabire. Amen. Mbuya mono, tiga Nyasae oito agosesenie, naende Nyasae abe amo naye ande onsi ase okegena. Buya kemba Pastor Javet Momanyi korwa ase ensemo eye ya Sunika, naende mono ase ogosaba okuya ase mambia bono. Morigereria, twabekeirwe eyanga bono, twagweneire bosio bwa Nyasae. Kende gionsi togotacha ase mambia bono nkogwenera kere, naende mono nabere buya igo ekero tokoranyora ng'a twanyare koba togochaka rituko nogosaba. Igo kende gionsi kiare gochia koba gegotenia rituko riago ndinyara koba rigokorekana buya, bono omwanchi omorigereri yagweneire bosio bw'Omonene ng'a bono rende rituko riachakire na omoroberio oria obwenerete, naende mono ase okobekwa bosio bw'Omonene Nyasae, Erio tonyare koba tokorora ng'a twanyare koba tokogenda gose mwanche omorigereria, ntagete ndigererie baria bare ime y'omoroberi, naende buna twateba TBT Thursday, nki keria okoinyora ase obogima bwao bwachakire koba bogochakera korwa nabo okoboinyora, binto biria kwararorire ase obogima bwao nabo okobiteba. Nindoche iga iga Bonventure Mobisa agoteba korwa Kirwa omosocho noende ime y'omoroberi. Mbuya mono. Moibori Anthony Ragori agoteba ninche noare ime y'omoroberi na Jane Nya Nyabate, from Kenyatta University na Victor Omondo, Dennis Kerandi, Lydia Nyaboke, Amos Kamuri, Rogers Nyariki, Keva Atuya o sababu omwana Zilizopendwa Tambo na omong'ina nare iga iga agoteba ng'a eh, iga agoteba ng'a Simekanyanga eh, na iga iga ndoche Doris Nyagaka, omong'ina Mocheche, Masai mwenyewe, Salome Kemunto Onyoni, Sheila Kemunto. Naboigo ase akare goteba ng'a rintenyi baraza riseko ri'ekona, Florence Isoe, Kifaru mwenyewe, Barnabas Ratemo Gekonge, B Waka, Yobesi Yobeshae, Mary Moraa, Joshua Onsongo, Fred Nyandieka, Thomas Makori, Jones Bundi Amenya, naboigo nindoche Lameck Obuba, Jones Bundi Amenya, omwana omogundo ase baria banyare koba bagosoa ase omoroberi. Nindoche Rogers Nyariki Korwa chinsemo chiria chia Amsterdam, agoteba Netherlands, Watching live Ensoko TV, TBT na Shoke naende ase akare goteba Kemi Phyllis, Aiden Nyariki, Maya Nyariki, Anthony Ragori, Kerubo Opande, Elvis Opande omong'ina Mocheche, Ritunda Green, Omoikoyo Junior, Richoni Mayaka, Lameck Obuba Nyarombe Kaka Junior, Echairman ye chiredio. Jones Bundi Amenya, Bingwa Nyamori, Mugadi Sheila, Kemunto Charles, Momanyi Frida, Momanyi, Jared Keburi, Laban Keburi, Mosiori Ondima, Honourable Victor Omondo Miyenda, Jones Ogechi, Eng'enang'eni ya Grace, Kiran Dennis, Joshua Mbuya Tirimba, Keverson Bosire, Mokamba, Toto Junior, Justus Nyabuti, Nyachiro, George, Philip Duke, Monyoncho omonyene na Mwateya family eyio gotoka ime ensemo ya Igena Itambe. Me ye county ya Nyamira. Mbuya mono baria mwanyare koba mogotoma chiujumbe chiaino ning'endete gochipunguza iga iga. Ase ndigereretie omwancho omorigereria ndoche Jared Orure Motureti korwa Nyachichi Secondary School Nyamira County agoteba bwakire buya. Hillary Musioma korwa chinsemo chiria chia Riomanga Keroka bwakire buya. MBC nomogati James Mdiratena Matena korwa chinsemo chia Kitengela Township ime ya Kajiado County mbuya mono present abwo ase ensemo ya Kitengela Ng'aki bwakire ase mambia bono? Enock Makori bwakire buya kegima, buya mono Enock Makori ase eujumbe yago. David Mogaka agateba bwakire buya korwa chinsemo chia Baba Dogo Nairobi. Mbuya mono nyegenete korwa Baba Dogo bwakire buya. Nindoche gaiga naende omosori bw'egesusu agoteba ensoko bwakire. The Noise Boy Embogo bwakire buya korwa Nyakeiri Marani. Innocent Omariba The Noise Boy am in. Mbuya mono oria togosanga nere ase erieta togoteba ng'a namesake ase ogosoa ime y'omoroberi. Nindoche omwanchi omorigeri. Baria banyare koba bakonyora ribaga na gosoa ase omoroberi nindoche iga iga eh, Barnabas Love agoteba fuata no eh, mbuya mono mwanche omorigereria ande mono iga iga agokwanera ase ekeria gotebekana ng'a egari nere okorora omorero omochi koba gogwoka ase ensemo eyio. Ase baria banyorire ribaga na gosoa ime y'omoroberi ase mambia mono ngogotebia ng'a nyara koba gokobwaterana naintwe erio tonyare koba tokorora ng'aki tokogenderera. Nindoche iga iga Barnabas Ratemo ensoko bwakire oyore Barnabas Ratemo gekonge korwa Doha Katari. Agoteba goika sobo Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Onchiri, Mam Jos Josephine Kemunto Gekonge, Baba Moraa Onchiri, Joshua Mbuya Tirimba, Keva Kirwanda, eh, Best, eh, Ramoki, Sheila Kemunto, Salomo Onyoni, Rogers Nyariki, naboigo ngoteba are iga iga Anthony Ragori, Amos Rago, eh, Kamuri, Lydia Nyaboke, Nyamori Simon, Kerandi Dennis, Ritunda Green, Flora Isoe, Mama Yao, Jones Bundi Amenya, Vinny Sang'anyi, eh, Nengo Yobokima, Rose Michiemo, First Lady Doris Nyagaka, naboigo Lameck Obuba Nyarombe, Shem Ayecha Murika, Mamake Bandon, Brandon, Brandon eh, Mamake Brandon, Victor Omondo Miyenda, na iga iga nindoche agateba Omwamba Moronya, naboigo Balozi Mose, Mary Moraa, eh, Rinani Enengo, eh, Enock Nyambane, amashabiki amange mwensi tosoe ime y'omoroberio botambe buna aiga no Ensoko TV. Ndoche Salome eh, Onyoni agateba good morning korwa Bigesa Village, Noinde ime y'ensoko. Omoigwa bw'abakinami nindoche iga iga elist eyio yago, tokoirana ninyare koba nkoyerigereria, lakini ntagete ntebe ase mambia bono, gocha tore twatware ase ensemo ye ring'ana rimwamwa iga ase egetaseni giaito. Naende namwanche omorigereri, ntagete omoproducer oito atobekere ring'ana eri rimwamu ase screen yago. Omwanche omorigereri, nigo ere ase embeo bagoteba ng'a oborimo Nigo bokorusia obwegenu nonya nekero oboene bogokwanwa chintunde chinyinge. Oborimo obomo nigo bokorusia obwegenu nonya nekero oboene bogokwanwa chintunde chinyinge. Ase mambia bono, ring'ana rimwamu ndire ng'a oborimo obomo nigo bokorusia obwegenwa nonya nekero ekeene gose obomaene bogokwanwa ase chintunde chinyinge. Nabo eratoke omonto okong'ainire, Kong'ainete rimonwa chi rituko rinde ache agotebie ng'a yaya, omanyete nachete nkanyora enchera egete mbwenerete gogokonya, monto oito okomwegena. Igo ng'a oborimo boria obomo nabo bokonyara koba bokorusia oboegenu boria orase gotwara ase gochia ase oboene boria borabe bogokwanwa ase chintunde chinyinge, naende mono eri nario ring'ana riaito rimwamu ase mambia. Bono nabo gototebia ng'a aye ng'aki omorabaro oyo, gose ring'ana eri okonyara koba gokogenda nario ase obogima naende mono Ng'a oria naye orabeire gagokong'aina chingaki chinde agakong'aina rimo, rituko erimo ekero acha gogotebia obaene tikwegena, naende omoerio inki kwanyarete koba gogwesomia korwa oro? Ng'a oborimo obomo nabo bokonyara koba bokorusia oboegenu gochia ase oboene boria borakwanwe na beba neba ebogokwanwa ase chintunde chinyinge. Aiga n'Ensoko TV, chietire chitaeka emerongo ebere magega ye chinsa ikomi na ibere chia bono mambia tete kogenda omotimoko tokoirana tosoe ase amayio tokomanya ng'a narari aria agendete gokorekana. Korwa chinsemo aa. Erieta riane Innocent Onyango. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane Nigo ang'aririe ime na isiko ya gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Je, una ndoto ya kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Uropa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Uh, currently we have we are we are reaching uh, companies uh, in the in UAE, in Qatar, uh, Russia and we are hoping to enlarge our our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Amarwaire nigo agenderete gotosemwana boira bokia, tari esosera, ekegonko, esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga, yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa nabanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire na obogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima na obochenu na Caroline Mausa, kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachirimo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited notore gigiga ase eng'encho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Uh, ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayioka nebetiri ye chinguru. Betri ya Autopat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria chietire chiteka 25 nemo maega ye chinsa 12 chia bono mambia ebwenete ndakomanyi buna agendete gokorekana korwa ase ebinyoro bito. Barbecue nakororire Ase enchera y'oboikeranu nindoche egekosi ki'abajumbe baria bakogosiira eserekari korwa ase ensemo ya Gusii, bakoragwa nomojumbe oyio ore omochief whip bw'ensemo ya South Mugirango omosike Silvanus Osoro, omogachi bw'ekiama kia UDA Japhet Momanyi naboigo omorai bw'abasubati gose bw'abang'ina ase ecounty ya Nyamira omosike Jerusha Nare iga iga Jerusha momanyi, naboigo negati y'abarai bande bakobwaterana neba Joash nyamoko, nigo banyarete koba bagoika ase ensemo ya ya Nyamaiya, ase bagendete ase ensemo y'ekerenyo, ase bagendete goaka ecampaign y'okorora ng'a omorwanereri bw'ekiama kia UDA onyare koba gakoira ekerogo eki ki'obo MCA. Nigo banyarete koba bagoteba esegi y'okomorigeria ekerogo omosike Amenya nigo ere ey'okorigia ekerogo lakini tari ey'okobwateranigwa na siasa y'omosike Fred Matiang'i naboigo nomorai bw'ense Doctor William Ruto. Tiga toraigwe chinkwana buna abarai babete bakorua chinkwana chiabo ekero bare koba bakomoakera ecampaign omosike oyio Francis Amenya bw'ekiama kia UDA okorigia ekerogo ki'obo MCA ase ensemo eyio. Omoganda omonene bw'abamenyi nigo otogoka ase egetii gia St Mathias Gekendo, ime y'ewodi y'ekerenyo ebunge ya North Mugirango ime ya Nyamira. Ase omoyega oikeranwa nabarai bagosira eserekari, bakoragwa n'omo chief whip omosike Silvanus Osoro, omogachi o UDA omosike Japhet Nyakundi, omo women representative bw'ecounty ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi, naboigo omojumbe bw'ororo omosike Joash Nyamoko gati y'abarai bande. Ase okomoakera ekoko, omorwaneri bw'echama ya UDA omosike Francis Amenya, bosio bw'obochori oboke ewiki egochicha. Harambee! Amenya nere okoba omoomisia. Gaki motige omogaka oyo akwe ataragamba. Mwanche bori-bori. Igo nkobwate simoramenya? Gicha momogaire gaki, gaki momorwere gaki momogaire gaki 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 nkobasaba ase obwororo gaki. Igo twacheranire twensi pi ngoakera toramenya? Aiga nigo erombe iga yamochia erombe y'abarai. Baria bakomosira Doctor Fred Matiang'i, abwo bakwerera ng'a esegi eroro ase obochori oboke ngati ya Doctor Fred Matiang'i na omosike William Samoei Ruto. Moisonde naigu abanto gete bagoteba ng'a esegi eye ere motwa ere kati ya omopresident oito okorokwa William Ruto na omwana ominto okorokwa Matiang'i. Abanto baminto tiga mabori, inwe mwaigure Ruto obekire amasakara ekero enyoga iga? Ochire kobaboria chikura chia obo MCA? Omwana ominto Matiang'i ere obekire? Obaborire chikura chia obo MCA? Inwe inki motaete komixia ebinto bire nsa obotureti motaete komix nebinto ebinene igoro aria? Gaki namorigererie amenyo oyo, rigereria amenya, amenyo oyo nanyare korwania matiang'i, buna are omonyerere iga nanyare komorwania oyo. Omonto oranyare komorwania labda inche ninche ndagerete buna ere. Mokonya gotebia abana baminto iga gose ng'a tama korwa ase Ruto, tama korwa ase Ruto, totige chipara chiaito, totige ebinto ebi binde. Togotama korwa ase Ruto, emetienyi ene ye chikura riria yaisire goakwa, Baria twatama gochia bang'anye gochia ase Ruto, naki tokororokana baminto ekiagera chiguraba chigochia Rosia egento keria obwate kere koboko. Ekero ekio ekio nigo omobunge o North Mugirango omosike Joash Nyamoko asabire abamenyi chikura ase okomosiira omorwaneri o UDA Francis Amenya nyore baganetie achie gotwara chinguru chintindi ase eserekari ere abisi. Morieire na nkomobua Simoni mpaka edaika y'omoerio. Gaki ase amasikani tunaomba nainche nari ndanyore chinguru at least kiara ase korusigwa oo igo bono nainche mwe ng'aki isiko abanto baranyenye chimbori banyenye chiombe bagoke baria ababisa baria baane baria bagonsabera bobe kera rituko. Ekero ekio ekio nigo batebire ng'a siasa ne chibesa, na igo egati y'abarai ba komomochi ng'a nigo bagotumeka chindege gokora ekampeini. Nigo omosike Silvanus Osoro atebire ng'a nigo bare ase eserekari ere abisi. Aba naigwete abanto bagoteba ng'a babosore bagocha baretire chibesa gocha igaa bakonya gotumba chibesa ase chikura. Kwani chikura nki? Chikura nebesa my friend nomonwa. Onye tobwati besa tigara aa. Gose bare baminto bago. Naigwete abande bagoteba ng'a babosore bagocha ne chindege, baonchoka chindege tata echiroseri mwanyabanto. Omwana ntakara onye naikire nkobo nkorina endege ntige tata ntige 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 ntige. Gose bana baminto, chindege echi echigotoka eserekari, riria mwarenge eserekari mwagatumire chindege, ninche inde eserekari tiga ntumie endege tiga kwomana. Gose bana baminto gaki. Stephen Nyariki Mbunde, Ensoko TV North Mugirango, Ekaunti ya Nyamira. Igwete omwanchi omorigereria buna omojumbe bw'ensemo eye ya North Mugirango, omosike Joash Nyamukaka are goteba ng'a ababisa baye bakomosabera nigo barabase bakomoseka abande banyenye nonya ne chimbori. Na noigwete buna Japhet Nyakundi nere akare goteba gaki mong'aina, gaki motong'aina, gaki motong'aina. Igo ne campaign egendererete ase chinsemo echi ekerenyo ase anene mono abajumbe aba banyarete koba bagoika ase ensemo eyio naende mono bakanyara koba bagoteba ng'a nigo bakomoakera ecampaign Francis Amenya buna omonto okorigia ekerogo ki'obo MCA lakini tari ekerogo keria omorai bwense akorigia. Igo ngagerete ng'a abamenyi bare chinsemo chia Nyamaiya bakaba chinsemo chiria chia Nyansiongo naboigo ekerenyo chingaki echi mogenderete na kobeka ase eratiri yaino na korora ng'a noria oria oyogwenerete ekero abarai abagenderete kooroka naende mono goaka chikampeini ase ensemo eyio. Tokogenda bosio totigarete ase ensemo ya siasa na gosoa ase ensemo ya Kasipul. Abarwanereria b'ensemo eyio bokorigia ekerogo ki'obojumbe, Philip, Philip Aroko, naboigo Boyd Were oyio ore omwana o Nyagosira Ong'ondo Were, nigo banyarete koba bagoakwa efaini y'emilioni eyemo nekiombe ki'obochori na korigereria chimbebe IEBC. Ase anene mono banyarete koba bagotebekana kera omonto nigo gose kera oyomo nigo abwenerete korwa emilioni eyemo kobwatekana ne chiburaburu chiaba ase ensemo eyio. Magega ye chiburaburu echi gokorekana ase ensemo eyio abanto babere nigo basirie obogima bwabo, na kobwatekana na omobisa oyomo bw'ekiombe ekio kia IEBC okorwa ng'a Alutalala Mugwana nigo anyarete koba gagoteba nigo babachikire banyare koba bakorwa chibesa echio ase egeka kie chinsa 24 na onye mbagochi koba bagokora boigo abande nigo barichi koba bakobogorerigwa egetambokero egetindi. Chikampeni chi'ensemo eyio nigo omwanchi omorigereria chiaenekia chiburuburu ase amatuko a bwango. Tiga tonyare koba tokoigwa Inki keria abobisa abwo ba IEBC banyarete koba bakorua ogochika gochia ase abarwaneri aba babere? C. Mister Philip Aroko for the violation is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D. That Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Gokwana korwa ase amagacho amanene y'ekiombe ekio ya Anniversary Towers nomonyakerogo bw'ekomiti y'okoringoria chimbwa ase ekiombe kia IEBC Altalala Mukhwana ase atebire, Babere abwo nigo bachiete mamincha ye richiko ri'obochori ensemo ya Opondo. The analysis of the facts and oral submissions by the respective parties and pursuant to the provisions of paragraph 7 of the code, the committee hereby orders as follows. A. That a stern and formal warning be and is hereby issued to Mr. Philip Aroko, the independent candidate for member of National Assembly election in Kasipul constituency in the upcoming by-elections to respect and obey IEBC's harmonized campaign schedule as agreed upon by all candidates on 10th October 2025 without any deviation whatsoever. B. In no lesser terms, a stern warning be and is hereby issued and directed to Mr. Boyd Were Ongondo, being the ODM candidate in the same by-elections in Kasipul constituency, to respect and obey IEBC's harmonized campaign schedule as agreed upon by all candidates on the 10th of October 2025. Alutalala nigo arure okogosereria gochia ase babere abwo, onye tibagochia goakana oboaini obwo inse ye chinsa 45, nigo bagochia koimokerigwa egetambo kere egetindi kie richiko. Boyed Were na Philip Aroko abwo baikerana ensemo eyio nigo babekire esegi y'omorembe chingaki echi iga chie chikampeini boigo obochori ase barure okoboria gochia ase ababwatani babo boigo abanto ba Kasipul koenekia omorembe. I want to urge my supporters, I want to urge all candidates in the Kasipul by-elections, all residents of Kasipul, let's maintain peace, let's embrace each other. Yeah. It's only one week uh, to the by-election, so let's campaign peacefully, let's maintain peace. At the end of the day, we'll only have uh, one member of parliament, and at the end of the day, the people of Kasipul will choose uh, their member of parliament. Also, uh, uh, communicate to my supporters and the entire team of uh, my campaign, the Otete Otete team, that their leader, I will represent them peacefully, like I've always been. That I will maintain it peaceful and adhere to the code of conduct that is already set here. Chingaki echio echio Alutalala nigo arure egekurero egetindi gochia ase baria bonsi bakorwanerera ebirogo ao ao bia gesiasa ime y'ense, koenekia tibari kogosereria obogima bw'Abakenya ase chiburaburu. That children must be safe wherever they are on those roads where the violence is being caused. That women, the sick, the elderly, the youth must freely stride into polling centers and cast their vote without fear that a machete will hack their head. Ngoripoteria Ensoko TV koruga iga ase omochie o Nairobi, erieta riane Linet Nyambane. Buya kegima Linet Nyambane ase oroboti oru naende mono motware Alutalala Mkhwana anyare koba gakobasomera abarwanereria abwo naende mono narore barure chinkwana chiabo ng'a nigo ba erikire nse bakorobeka ase eyio chikora ng'a baikeranirie omorembe ase ensemo eyio rikorora ng'a chicampaign bachikoba bagokora nigo chigochi koba chiomorembe naende omwanchi omorigereri Nomanyete ng'a amatuko atigarete namake mono, erio chikuri chinyare koba chigoakwa. Tokogenda bosio nigo tokoirana ase ekaunti ya Nyamira naende mono goika ase ensemo ya Kerenyo, ase abasae besokiri na konyara koba bagosaba aba MCA b'ekaunti ya Nyamira banyare koba bagotugutera are omuswada bw'okomorusia omosike Amos Nyaribo korwa abisi. Omogabana oyio nigo abekire bosio bw'eke bw'eassembly gose bw'ebunge y'ecounty eyio, ande mono ase akomochigwa ase amamocho ao kobwatekana nomuswada oyio onyare koba goikia bosio. Koreng'ana n'abasaabwo nigo bagoteba okorusigwa kwa Nyaribo ase abisi nigo chikoirania amagenderero magega, nonya nabo nigo bagoteba ase amatuko amange nigo chinsemo chinyinge chiabeire chigotigara chitabwati chibaara ne chinsemo chiria chia amagenderero chigendete gokorekana echitaraikerana buya, na ekero bakonyara koba bagoteba ekero omo-MCA Nyaribo ararusigwe abisi Nigo egento ekerache koba gekoirania magega mono amagenderero. Obe obonene naende twegosire kabisa, ekero twebete ng'a abangwana aba MCA babekire emotion ya ogoseria egavana yaito Nyaribo, tware koboria ng'a gaki abasike aba bakobeka emotion eye yokomoseria, barobwo etoigwete ng'a korwa omochakano baremerwe chipara chiabo. Intwe mbono buna tosiegeti iga, Korwa iga egwodi ekerenyo, mbono tosiegeti pi koremerwa nintwe bomoerio. Twaigure ng'a bairire emotion eye baserie egavana, totararemerwa para, etware kobasaba ase ogwancha kwabo. Gaki baramotiga nonye nonye chiwiki ibere, toraremerwe chipara echi chiraera, alafu onye emotion eye kegoeta ekero twakorerwe nabwo nabarobwo bakorire chipara, alafu bamanye komoseria. Gose naki bono atoambe? Egento twarigereirie Amang'ana aya y'okobekera egavana yaito emosoni buna ya impeachment. Ebi nebitina bia kisiasa. Ntoroche buna ase engencho begosire mono egavana yaito are motwe gotebia abagusii baminto igoro y'obomo bw'omogusii. Mono mono ase chibaerection echi tobwate ekerenyo ward, Nyansiongo, amo na Nyamaiya. Bono igo bakorete emosoni eria ng'a bamoturubanie, so that batantanie abanto baito b'ekerenyo ward. Moise korigereria ng'a ebonus yaito abaremi tibanyoreti. Chibesa babwate aba bagotara amo ne chindege, tari ng'a nechiabo bakorusia emebuko yabo. Echi nechibesa babwate nechi'ebonus. Bono abamura batokire aa bakare gotobinyokia, lakini mbagotonyara. Oko nogosaria erieta ribe sana, abanto abanene okonyora mpaka chiango chiaito. Chigototebia ng'a toake chikura ase togoaka gochia, totakore ebiasara ebi mbikonyarekana nonye na esekondi eyemo. Abanto ti abanto ase tore ase onde bwensi ore ase matiang'i nere togokorera egasi. Na nyaribo tiga arare atokorere egasi buna bono bwona aria, ebara ere embe sana. Chibara tiga chirararemwe buna chiendete koremwa iga, chirakorwa, alafu amanye gototebia amang'ana ande. Amang'ana ayio bakoreta, omonto atagete korwa korwa obwamisi eye. Ande bakobatebia oti moino kwani intwe intwe namachara toko tokoirwa gochia ande onsi. Ntogokora biasara ebi. Oyo obwate amang'ana ache todirani mi mi naye according to. Inwe mogokire namang'ana aya bagokorera amosinya ribo? Nkwancha more baratiga chisegi echi toraremerwe chibara? Buya kegima omwanchi omorigereria noigwete abasae buna banyare koba bagoteba ng'a aba MCA bande nigo batete korwa korwa ase ebirogo biabo bwa MCA goikera ase ekerengo ki'obodebute nanene mono na abasae besokire korwa ase ensemo eye y'ekerenyo ase bakororekana kogikeria aba MCA be county ya Nyamira naende mono kobasaba batware ogwancha na korusia omoswada oyio otagete ochie koba gogokwanerwa ase ebunge eyio. Omwanchi omorigereria tokogenda bosio. Omwancho omorigereria tokogenda gochia bosio nigo ndoche iga iga abalimu ba baria bagosomia emeremo ya science gose STEM korwa ase chisukuru chiria chia Junior Secondary School ime ye county ya Kisii nigo bayemochirie eserekari anene mono ewizara ye chisemi ase ogotaba okoigwana koria gokorikwa ase amapatano aria agotebekana permanent and pensionable Pi pi mbamanyete omwancho omorigereria, ande mono keria bakare goteba nigo banyare koba bagogosereria gochia kogenda omogiro onye ewizara yabo techikoba geko ewizara ye chisemi techikoba gekobaigwa. Kobwatekana nomoteneneri bw'ekiombe eki gia Kuppet korwa ase ensemo eyio y'omochie obosongo gose ensemo orosagia erirwe ecounty ya Kisii nigo anyarete koba gagoteba ng'a nigo abalimu abwo ase amatuko a bwango amagani abo arorekane gotaigwekana. Mwancho omorigereria Wycliffe Orenge nabwate oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Solidarity forever. Naborokia be chisukuru chia Junior Secondary be county ya Kisii. For the union makes us strong. Anene kegima baria bagosomia emeremo y'egesayansi baria bare ase ekiombe gia Kuppet babwatanire nabande b'ense ya Kenya baria kwemurunganeria eserekari y'ense ya Kenya inse y'ewizara y'echisemi ase ogotaba amarube a confirmation buna aborokia barikire neserekari ase enchera ya permanent and pensionable. We as the science interns, we were given a one-year internship program which is coming to an end. So we are urging, as it's written down under clause 4, which subsides clause 10, which says that interns may extend their contract. So we are demanding to go to the first clause, which is 4, the confirmation of the serving interns. Anene ake nigo bamomochirie omowaziri bwe chisemi Julius Migosi Ogamba ase keria akwanete ase egetaseni ekemo ki'oboraria buna eserekari yabekire chibesa ase ebudget echio aborokia abwo barachie goakanwa na kobekwa ase ensemo ya permanent and pensionable. Amang'ana ayio agenda mamincha naye omowaziri bw'ekegancha John Mbadi oyio oteba buna eserekari tebwati chibesa chiokobarika aborokia abwo bene. Whole graduate getting 17,000 when you have been employed as an intern you need to be remunerated very well so for this case As we are wait for the government to bring on board another intern, eh, the, the cohort of intern teachers, we need also that money to be increased to 30,000. At least a teacher will be able to, uh, to, to meet one or two duties or engagements wants to do. Kobasira aborokia abwo ba Junior Secondary na abarai ba Kuppet bakoragwa nomoriki omonene bw'ekiombe ekio Joseph Abincha amo nomonyakerogo bw'ekiombe ekio Laban Ouko abwo bagesaba eserekari gokeigwa ekerero ki'aborokia abwo ase obwango. In the event there is a, a lot of uh, instability in terms of this movement from junior school to senior school, there will be a lot of chaos in this country. So we want to ask the government through the Ministry of Education submit what you are requested from Treasury. Wanafaa nao wapate kandarasi ya nini ya kuonyesha kwamba wako permanent and pensionable, ili na wao wakifanya kazi wajue wanafanya kazi kama walimu wengine. Kwa saa hii hii kandarasi ambao walipewa ya mwaka mmoja ni kudunisha hadhi ya mwalimu, kudunisha hadhi ya walimu wa sayansi na kuonyesha kwamba serikali haijatilia maanani kuhakikisha kwamba STEM na masomo ya sayansi yanatiliwa mkazo, kwa sababu nchi hii haiwezi endelea bila sayansi kupewa nafasi yake katika jamii. Nigo aborokia abwo bateba buna barabwo tibari gochia gwancherana korika omokataba omoyia bw'omwaka oyomo, abwo ase bagosereria buna tibari gochia koirana emeremo ekero chisukuru chiraigure omwaka omoyia. We want to assure the government of Kenya that we as the science moguls, we have done what was required of us faithfully, but we are confirming that no confirmation, no renewal. Moguls power! Power! January, if there is no confirmation, No class, no STEM, Sans Mogul power! Power! Sans Mogul power! Joseph Abincha nigo ateba buna esukuru chia Junior Secondary nigo chibwenerete gwetenenera na igo chiroisigwe ase oboraai bwa chiria chia Comprehensive. Heard you say that you want to continue having our junior school teachers in the comprehensive schools. We want again to warn you that going forward these are independent institutions. So we want to have this institution being independent, that is autonomous. Autonomy viva! Viva! Autonomy viva! Viva! In terms of administration, in terms of execution of duties, these teachers, we want to stand by themselves. So that is our stand as Kuppet Kisii and Kuppet Kenya. Ginkoripoteria Ensoko TV korwa ase ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge. For the union makes us strong. Kupe power! Buya kegima omwanchi omorigereria korwa ase ensemo eye ekaunti ya Kisii noigwete Omosekeretari General gose omoriki bw'ekiombe ekio kia Kuppet ase ensemo ya Gusii gose Kisii County oyio okorokwa ng'a Abinja buna anyare koba gakora abarimu abwo ba chisukuru chia JSS naende mono bagenderete gosaba ng'a banyare koba bakoigwegwa Na keria bagosaba gekorekane, tokogenda bosio omowaziri bwe chisemi, Julius Ogamba, nigo rituko rigoro anyarete koba gakoigora amatemu ase ensemo eria ya Ruiru, ande mono ase sub county gose eyio ere sub county ere ime ye county ya Kiambu. Naende mono ase keria anyarete koba gagokwana nabariki amang'ana na goteba ng'a nigo bono iga ewizara yanyare koba gekobeka emeroberio eyio egenderete koba gekokora obonyabi na korigereria ng'a bamanyire omobaro bw'aborokigwa bare ase chisukuru ao Buna enchera eyemo y'okorongeyia na korora ng'a chibesa ekero chikoba chigochia kobwatokwa gochia ase chisukuru aa omwaka ogocha, nenyarekane gokorekana ase chingaki chibwenerete, na omobaro oyio nomanyekanete ase enchera y'oboikeranu. As you are aware, we've been undertaking a verification exercise of all our numbers or our enrollments in our schools and the purpose of that exercise is to determine uh, the situations in all our schools, including which are the schools that have large numbers of students so that we can plan uh, increased infrastructure in order to ensure that they are comfortable in the working environment, that the environment that is provided is uh, particularly suitable for the students. So this exercise will enable us make decisions based on data and evidence in order to ensure that there is fair fairness in distribution of the resources, including the teachers, infrastructure, laboratories, libraries, to ensure that all our learners access the kind of infra infrastructure required for them to be able to achieve their dream. So we are doing something in that sector, and that process is not only going to happen in Ruiru, it's going to happen across the country that would then make informed decisions based on the numbers that we find in on the ground. And that exercise uh, is complete, and we are now doing the final uh, tallying and we'll be able to be releasing that report. Monche omorigererie noroboti orwo rw'omowaziri Julius Ogamba buna koigure agateba nigo bono bachakirie komanya abaorokigwa bare ase chisukuru kobwatekana nemeroberio yogochakigwa gwe chichiro ya Kerario ime ya Kegogi ne serikali enene ase obwagachi bagotebekana bogendererete na nene mono ase bagare goteba ng'a omwanchi omorigererie Nigo banyare koba bagoteba ase ensemo ya Kitutu Chache North abamenyi abwo nigo barure ebirengererio biabo igoro y'obwagachi obwo ase bakonyara koba bagokwana nomoriki oito ande mono bagoteba ng'a chichiiro nchikare koagachwa abwo ase ensemo eyio ya Kitutu Chache North naende mono abamenyi be chinsemo echi nigo banyare koba bakorua ebirengererio biabo igoro y'obwagachi obwo na chichiiro echio nigo chiachakigwa koagachwa neserekari enene na keria bagoteba ng'a abande nigo batetigwe chigasi ngosoka chire Lakini rende barure ebirengererio biabo kobwatekana nomonyakerogo bw'echiiro eyio Eric Mwaro nigo baboririe abasae baegwe amabaga y'ogokora emeremo ase ensembe eyio. Omochumba oito Japhet amo ne president nigo basuggested echiro eye yagachwe erorekane koba ekiagera abanto abare abange espace etaiyo. Ase igo Abageni barure Nairobi bachire gopima echiro eye echake koagachwa. Echiro eye ekero egochaka koagachwa, totageti siasa ebuche ororo. Naki twairaneirie omochumba oito ng'a mbuya mono, ne president yaito William Samoei Ruto ng'a mbuya mono ekiagera agatoete 50 million twagachere echiro eye. Ase igo Kigoi nero yabete proposed na Marani. Ekaegwa 50 million, bono bachire next week echiro eye echake koagachwa. Kulingana ne size y'oboremo tobwate goika iga seito gusii. Twasabire omoisimigwa oito ng'a chire eye tegenda ande onsi goetania iga ase yakwaneretwe. Naende ngosaba abageni baria barure Nairobi ng'a abana baito abange mbabwati gasi aiga, baegwe chigasi chi'okoboko iga aiga, banto mbarusigwe isiko, chibundi chioka chire iga aiga echisaine. Nyore nabanchini boka bararwe isiko gocha korigereria echiira eye ng'aki ekwagachwa. Iga iga omanyete na noo tokorwa emechie emenge noyo ere ang'e iga iga, noo togocha buna inche mbwate ching'eni, tingokong'ea go travel ne ching'eni ki ndinete epikipiki gose ngochia ayio. Iga iga inche ndoche ng'a echiro ya Kegogi iga iga ere better, naende na engiya mono. Naende iga abanto abange mbagokerete, na enga buna agataoni. Kegogi inche ndoche ng'a mbuya tiga tobekerwe echiro gati iga iga, oboremo ki borakee, siku hizi omanyete twa advancire. Chichiiro chiakinire rero togwacha buna stairs chikoroba gotira, tari lazima tobere underground yoka, bono nabo tokoyia extend abe gochia igoro inche naro ko prefer ng'a chiro ya Kegogi ebe ere iga iga. Korwa nakanywometwe, noo nakinerete aa, noo nkoonia amabere, noo nkoonia ching'eni emboga, noo nkoonia omotere one iga iga, gaki inche ngoteba ng'a echiro yaito, ekeene ki'amang'ana, abanto abange bakorwa nyakora bacha abake. Bacha, lakini kegogi noo abange, korwa bosongo noo abange. Ngoteba iga ng'a mware gwancha gose omogambi oito buna achete agaaka egekama gaya oyio ore oyo otebete echiiro yagachwe, chibesa chiarurwe. Gaki naroche naro ng'a echiiro eye nabo egwenerete koba igaa naende iga iga noo esenta. Ngoteba ng'a abaise konyerusia igaa rirorio ne chigwagu torabeke togende mpaka ase Omonene oria oito rogoro. Totebe ng'a aminto intwe tiga tokwere ekegogi giaito, tiga ebe chikoroba nonya inya isano, kusudi echiiro yaito egenderere, naende ekegogi giaito egenderere. Nigwete omwanchi omorigereri buna abamenyi b'ensemo eyio bakare goteba ng'a nigo barabeke chiwawa goika ase eabisi y'Omonene onye ikorusigwa ororo, naende mono echiiro eyio batagete ebe chigoroba. Mbakona kobera ground floor buna batebire korwa ase ensemo eyio ya Kegogi. Diana nere noo araigwe omwanchi omorigi Diana, naki bwakire? Bwakire buya Innocent. Eh, ng'aki yacha yabarende bono mambia? Story of another day. Bateba na omogano bwe rituko rinde ekero koigwa bateba na omogano bwe rituko rinde, ogotegerera omwanchi omorigereria ande mono togosoa ase ensemo ye rigoma, eyio egotoka ime ye county ya Nyamira naende ase ensemo ye ebunge ya Kitutu Masaba. Ase Sophie eh, Bitaka eh, Sophie akare gototebia ng'a eh, omwanchi omorigereria abasae na abang'ina Nigo banyarete koba bakonyora amaigerio goetania ebiombe 50, nigo rituko rigoro bianyorete amaigerio igoro y'okogacha chibese, na enchera baranyare koba bakwegendereria aya nigo anyarete koba gagoikeranigwa nomorwanereria oyomo bw'okorigia ekerogo kia obo-MC ase ensemo eyio ase erieta Walter Ongaki. Igo tore Rigoma Social Hall, tobwate ebiombe zaidi ya hamsini, ase eng'encho yokobasomia na kobaegeria inki babwenerete gotwara, erinde chibesa chinyinge chi'eserekari. Inche buna omoraai nabeire kingwete ebinyoro biane, igo nanyora ng'a echallenge abanto baito babwate enene batari konyora chibesa chinyinge gose batari koegwa chibesa, na ase eng'encho batabwati certificates of registration. Igo ase rituko ria rero, ritang'ani kabisa narangeretie ebiombe biria bibwate chicertificate. Baria bairete chicertificate echinde chia expire batara renew, na baria bande batabwati at all. Erinde tobasomi ninde na abobisa igaa korwa social services na women enterprise fund, erinde babasomie naki bagokora ase egento keria bagokora egeke buna ekekundi, naki baranyare gokora banyore chibesa chiria chia eserekari chikwenanwa goetera ofisi ya WEF. Namba ibere. Ebiombe biaito ebinge igo okonyora ng'a nabo babwate chibesa lakini mbabwati bank account. Igo ase rituko ria rero naro na invite Equity Bank abobisa abo nabo bara totebie ebiombe biaito obuya bwa ogotwara ebank account. Nabo igo nonye na eserekari ekorwa chibesa goetera ebank. Inche nkorigia inde ekerogo kia MCA, na ekero nkorigia ekerogo kia MCA, inarora aria ase ebitabu biaito, chibesa chinyinge chikoirana especially chiria chia donors, ase eng'encho ebiombe biaito mbibwati certificates. Iga ekero nkona gokonya ebiombe ebi, na ase eng'encho nimanyete ng'a 2027, ngontoma bare inche kobakorera egasi. Tintageti 2027 ng'a nse koba excuse ng'a nki batanyorerete chibesa chia donation ama donors. Igo ntagete tokebe twetayarisire properly, chibesa chiria ribaga chikoirana chikonya abanto baito ebinyoro biaito. Inche omorigereria rituko ase chinsemo chie rigoma, na bono tonyare koba tokorigereria rituko rigoro omorai bw'ense Doctor William Ruto bakobwaterana nomowaziri bw'obochenu Aden Duale nigo banyarete koba bakorua ogosira gochia ase chinyagitari ao ao ase omoroberio oria banyarete koba bakorua chigari na nigo babwateranete nekiombe kia World Health World Health Organization ase ensemo eyio na korora ng'a abakenya banyare koba bakonyora obokoreri obuya gochia ase konyora oborwaria naende mono korigereria obochenu Ne wizara eyio nenyare koba gegoting'ia na korora ng'a obokoreri bwabeire obwango na obuya gochia ase Abakenya. Omorai bw'ense William Ruto gakobwaterana nekiombe ki'obochenu ime y'ense WHO nigo abwatoka chigari chi'okoimokia abarwaire gochia ase chinyagitari ao ao echio chigochia koenekia obokoreri obuya gochia ase abanainchi anene mono abang'ina bebwateranetie. Kenya's commitment to universal health coverage rests on a simple but powerful truth, every life matters. Today, we reaffirm that commitment by strengthening the partnership that protect our people and protect our region. Kenya and WHO have stood together. Because of this collaboration, fewer lives are lost, recoveries are faster, and confidence across the continent continues to grow. The advanced life support ambulances will be handed over to all our seven national ref re referral facilities and the National Emergency Response Center of the Ministry of Health. In addition, the counties of Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu, and Tana River will benefit from similar vehicles that will support reproductive and maternal health services. Gokwana chingaki echio nigo rotateba buna onde taiyo ogwenerete gosiria obogima bwaye chingaki chi'okoibora, gose mwana onde bwensi gosiria obogima bwaye ekero akoiborwa. Ruto nigo bono anyeboririe wizara y'obochenu koba abango mono ase okoenenkia buna abang'ina bebwateranetie nkonyora bare obokoreri bwa bwango. No woman should die while giving birth and no baby should be lost to preventable causes. The Ministry of Health is under firm and strict instructions to deliver rapid, measurable reductions through real-time reporting of every case, timely clinical audits, and immediate corrective action at, at facilities and at county levels. Omowaziri bw'obochenu Aden Duale nigo ateba ewizara yaye nigo yeruete kegima kobwaterana nekiombe ekio ki'obochenu ime y'ense gia WHO koenekia ngoikerania bare obokonyi gochia ase abanainchi. And what you have launched is a testimony of our partnership and our collaboration and our very strong membership as a country to WHO. Deborah Kerubo, Ensoko TV. Buya kegima omwanchi omorigereria kwemanyiri amayia ase mambia bono keria kegendete gokorekana korwa ase chinsemo aa korwa ase eserekari enene chiria chicounty na ase ebinyoro ase abamenyi baito bare na mono rende kwarorire nki keria kebwenerete gento narora korwa ase ensemo eria yekerenyo gento nkere Japhet Nyakundi akare kongo gaki motong'aine gaki gaki motong'aine gaki motong'aine ng'ai kwarenge nainche ng'ai nango ng'ai kwarenge ng'ai kwarenge mambia. One day a story for another day. That day, another day. Okay, another day. igo Nde mambia. anake igo mambia. Mambia. A story for another day mambia. Inche nancheranire mambia. Dolvin Mura agoteba always tuned in Ensoko TV my favorite channel. May I wish my children, my, eh, my parents, my brother eh, eh, Dunia Dodi, Philip Okero from Post Bank, Omosori Bwegesusu friends, eh, fans of Ensoko TV without forgetting my enemies behind. to have a happy calm day ahead I am in until the end mbuya mono eh, konya omoiborie Anthony Ragori konya namokwaniri Lameck Omariba Bluetooth senior korwa chinsemo chia Marani Bochi no are ime yomoroberio Bartholomeo Momanyi tiga batige kong'aina abanyamira nkaeretere egati y'emegano eri twakorire ase mambia bono eh, Eunice Omosa agoteba Nakuru town tuned in mbuya mono Omogaka agechokera agoteba following Willis Atemba morning korwa ng'umbu eh, agoteba Dunstan mpaka Nyamwanga seito pamoja mpaka omoerio. Nare iga igo korwa ng'a Charles Lwanga oyo nomwalimu Charles Lwanga korwa chinsemo chiria chia Nyamira County Kenyerere basement area tuned in ni TBT Timewood ase agoteba Levi Kwamboka Sylvia Muraa Weldon Nyaore naboigo nindoche Jacqueline Kwamboka na Raphael. eh, mi, misuko. Ogembo Fredrick agateba good morning from Nakuru massive well represented in live. Mbare bare ase ensemo eria ya moino. Nere eyemo natete ndigererie eh, rishabiki ndiria abegete etimu yaye entambe sana nateba ngoirana nkonyara koba ande nkobarigereria. Iga arenge omoigwa bw'abakinami iga korwa chinsemo chia Nyangusu omoigwa bw'abakinami na mama watoto Faith Etunde wapi Salome Onyoni Victor Omondo Lydia Nyaboke Esther Kerry omosori bw'egesu eh, Manase Onyimbo Fred Musima eh, Domi Mogire Toto la Kisii Dine eh, neotebaga iga Domi Mogire Toto la Kisii Linet Bobiero Esther Kerry Emmanuel Mwanga Amos Kamori Yobeshi Yobeshe Enengo y'obokima Onchiri Nyakweba Sheila Kemuto Vincent Amisi Beatrice Rutei Naboigo ngoteba are Jane Mureka, Koja Zen Best, Jack Nyaboke, Omwana Zilizopendwa, Keverson Bosire, Keva Atuya, Sura Mbaya Roho Safi, Omosae Permanent, Omwalimu Wilfred Machani, Keverson Bosire, Sheila Kemunto Kerandi. Omosae Permanent naro oro. Diana nomanyete ng'a omonto ngocha arogote? Ee, nimaete. Oh, naraera ore Omosae Permanent. Enock Jambane agateba korwa Nakuru City Salams Club goika eh, tuned pamoja na Doris Kwamboka Omambia, Julius Nyamnyam, Pacifica Nyambane, Kiran Dennis, Edwin Ombaye, Amos Kamuri, naboigo agateba omwana Zilizopendwa, Jo, Jomo Bernard, Salomo Onyoni, Eunice Omosa, Peter Nyaribari, eh, Oroboso, Omwana Boy, Fred Nyandieka Musima, Kaka Dozi, Matureti Orure Jared, Keverson Bosire, Samuel Otiso, eh, Samuel eh, Musinga, Rasugu Caleb, eh, Linani Enengo, eh, Kemi Phyllis, Edina Bosibori, Bingwa Nyamuri Mogadishu. Abwo ngati yari banyore koba bakonyora ribaga nabasoa ime y'omoroberi. Ring'ana rimwemu rero riarenge bono rende gokwanyoru narinyora ng'a oborimo obomo eh, ekero bwatebirwe Ekeene naki chikoba gegokwanwa chintunde chinyinge nabo kerabe nkeiga genu. Igo tinyegenete ng'a tobwati borimo rero, egere tinchanyegene rituko rinde ng'a igo nkong'ainwa. Eh, bagaretera ng'a oborimo obomo nigo bokorusia oboegenu nonya nekero oboene bogokwanwa chintunde chinyinge. Nari ring'ana rimwamo. Twasaberwa na omopastor okorokwa ng'a Japhet Momanyi, tagete toende omotimoko. Ogosaba kwaye nkwankuna sana, eh, omoproducer oito karagani kokonyora naende nabo akobeka ogosaba okwo, onyore oyo obokire bono akoigwe. Lakini rende tiga togende omotimoko tokoirana tosoe ase ensemo ye chigazeti. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari nchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyorere ribaga ria bene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero. Ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amache. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairangeretie amaraba, ekoneti ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana nkanyora ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsa ibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberi oboremi nobotugi. Ekero tore esemi amange korwa ase abaremi ao, inche nigo nkorokwa Pethuel Machin. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Inee! Abamenyi ba Gusii mwerigenetie? Eduka ene ya Uru Super Stores nigo togokorereria okoiyerigwa okonene kwe rigori okw'omwaka ase kende gionsi oragore. Yaani Black Friday. Ebe nebinto bi'esitima, chindagera, oboagachi, egati y'ebinde. Okoiyerigwa oko nigo korakorekane chitariki 23 chi'omotienyi oyokomi nomo echi'omwaka bwe chilifu 2025. Minyoka bwango bwenyorere bitarataborigwa biere. Abaminto mbuya more? Oyo Ken Ouru, omonyene o Ouru Super Stores Limited Kisii. Karibu nyumbani abaminto. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Obotindi nobosomba ase amate, ninki kere tokore? Ase amarieta ngorokwa omonyagitari Bosire korwa Better Me Rehabilitation Centre. Better Me Rehabilitation Centre togotoka ase Gusii ensemo ya Gesonso na Nairobi iga ogocha ensemo ya Ongata Rongai Kiserian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abanto bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abanto buna omwanafunzi orenge koenda eyunivasiti ong'eire gotumia amaru na amariogo y'ogotindia amosariri, bono yaikire ekewango goika arwarigwe. Kwanyora oyonde orenge koenda ekanisa otigire ong'ea konywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabareta iga Betami, twabarwari, erinde obogima bwabo boirane gocha ase obogima obuya. Ase amange twakere esimi ase namba 0706840844. Betami Rehabilitation Centre, richibu ri'ogokora chingatare chi'obotindu. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Noganetie ebioma ebiting'u bitari kobuneka-buneka na kogota bwango, ebioma bikomenya ase egeka egetambe na gokoa obokoreri obuya ase emeremo yao. Ekampani ya Davis and Shirtliff nere omonyankongo ase egeka ki'emiaka 59 ase oboonia bw'ebioma ao ao bi'obuya bw'ekerengo kia igoro ase rigori rigiya. Nigo bakoonia chimota, chipampu chi'amache, echi'ogosiarera ebimeri amache, chigenereta, chisolar panel, amo ne chimashini chi'ogokenura amache. Nkoagacha bare chiswimming pool na gochisibia, nkooni bare amariogo y'ogokenura amache. Ase omochie obosongo, Davis and Shirtliff nigo bagotoka ase amagacho a Stage Plaza ayarigerenetie negeteseni ekenene gie chigari. Ase amange, baakere esimi ase enamba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyorire ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J and Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PA system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi, katika maeneo ya maonyesho. Ukiwa mjini Kisii, tunapatikana katika eneo la Mwembe kwenye jengo la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales at jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki kiairire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Nobonchereria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha. Enyagitari nere obotamero chingaki chi'oborwaire, korende tari kera enyagitari erabe obotamero ase ogokoa obokoreri obuya bw'ekerengo kia igoro otatiga Kasims Hospital. Nigo tobwate abanyagitari b'obomanyi boisaine bakorwaria amarwaire ao ao ase okorenga ne chimashini chi'ekerero. Obokoreri bwaito nobwe chinse 24. Nkobaara tore, nkoaka tore X-ray, nkogwania tore amaiso, amaino, amauga, na omogongo. Ngokonya tore abang'ina koibora na koroberia oroiboro. Ngokora tore ultrasound. Ntobwate ICU, HDU, NICU, ntobwate pediatric services, ntobwate chigynecologist, ngokora tore physiotherapy na pharmacy yaito nigo eichire amariogo. Ngotumia tore chiinsurance ao ao buna SHA, AON, Britam naboigo Trident. Nigo togotoka ensemo y'amagena torigereretie negeteseni ki'abanyanyimbo ki'amagena. Ase amange ake esimi 0707289342 gose tome email kasimshospital@gmail.com. Korwa ase abanyagitari baito bare qualified, karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Ekero ekio kiagerire Ensoko TV, twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekerwe, omogusii bono ne chinchera chiago goikaransa nse na kobeka etibi yao kwene king'a ngwesomia ore egekoro ki'omogusii. Goetera omoroberio bw'egekoro giaito, ase tokomerana nabagaaka abasamuerere, naboigo abang'ina abanyeka, erio gokwanera okweboyia chindagera, amasikani, chinyangi, nemeyega ao ao y'omogusii. Kera rituko ri'Aramisi chinsa ibere igoro ime y'etibi yao na mbe Mensoko TV. Na Stephen Nyarikia Mbunde torende ekemira. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ekoro yaito. Egekero giaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Gekoro giaito, egekoro giaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Tibia engiya yachire nguma ng'a buna rero, aye, aye, ensoko. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bw'Ensoko TV ase mambia bono, naende mono nigo twasoire ase ensemo ye chigazeti eh, naende ne mono tobwate ase emesa yaito chigazeti iga iga ao ao Diana neri obwate. Mbwate omwanchete omoria ase okoboko kwane egazeti ya The Daily Nation, na noroche omogano omonene rituko ria rero togochia gokwanera igoro ya promises versus reality. Ebinto biria omorai bw'ense ya Kenya anyareka goikerania na biria bitaranyara bigoikerania omwanchete omoria rituko riaito yariganeti bene. Koigwa chinkwana gose enkwana y'omorai bw'ense ya Kenya. Eyane mbogoretie ase okoboko kwane negazeti ya The Standard, omwanchi omorigereria nabo oroche omogano oro oro, bateba ng'a ntochi komanya ekeene buna ense egenderete. Yaani otebekana ng'a the real state of the nation, oboene bw'amang'ana buna ense egenderete, chwe yaiteba. Naki bwakire? Bwakire buya. Naki ogenderete omwana ominto? Mbuya ng'enderete. Naikeranire nainche rituko buna eri ria rero nganyete State of the Nation Address. Ng'aki ogwete ekero oigete mapema buna rero goika mapema? Botambe ngoika ande mapema, tinkwanya kobatebi ng'a ngocha ande mapema, lakini rende rero nacha mapema kidogo, gekora eng'ana nere nkunete, eng'ana nere nkunete naende nanyorire amachibu. Wa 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 wa. Naye mukunete na ntabwate Harambee amachibu. Stars eyaitetu chigoli nane Eh, lakini ntagete korikera rirube the Senegalese the Football Federation eh, mbatebi inwe mware gochesa na abana bakorera ise jusi asira Eh, tari ng'a nogwancha kwabo ntogwaku goli nane tata nane Mwanche omorigererie petition ye Tibaragwena. igoro y'omopira abana bari nkose moiso onde gaki papa asira Eh, naki natebeire ng'a kichweya tibaragwena. baragwena korera Okay. okay. tore Nonye president yao mwanyerocha naye roro bono onye otigete official duty agacha gotoreresia ng'ai abana bari bakorwa igo amachibu aywo chwe yagoteba ng'a tarayancherana korwa koro chwe yorurumbiri igoro ya amachibu aywo oyarurumbiri sana Ande okorora ng'a are gotwara chinguru nabo are goika iga aria make sure Harambee Stars nero bono yabuire bari ne ntate korigia chenisi ende kwerende ya FIFA etinyama ti eaki kwerende ya FIFA etinyama chibu ari korwa Etinyama korwa social media. Mbuya mono oyio nere chwe yaite bakaigete mapema egateba inche botambe mapema ngoika. Tochake ne gazeti ya The Standard bakare goteba ng'a oboene bwa amang'ana buna ense ere. Igo bareteba ng'a abakenya nigo bakwanire tibaigweti kende gionsi naende nigo begenete ng'a nengaki ende ekero omorai bw'ense agochia koba gagoikeransa gose gotenena ime y'ebunge enene na korua chiira chiria chiaye chia kawaida. Bagoteba ng'a ase keria bagoteba oboene bw'amang'ana nigo bogochaka nokoborwa oborendi. Enchara. Boigo bagoteba emeroberio emenge eyanyare koba gekorutwa ase obokendu gose etari gokorekana buya. Ase bagendererete kominyokani nobogima, naende bagoteba Abakenya goetani chimilioni ikomi na isano ikomi na isato nigo bagendererete korora obogima obokong'u sana. Goikera ekero abarai barakwane ekeene, naende mono baikaranse na kwegena ng'a obororo mbororo na onyagora bagoikerania biria bitakeire, na babeke kera okorora koria gose amaroro aria are ororo anyare koba agoikerana. Korende bono iga bateba ng'a ense ya Kenya nigo ere aase egendererete korwana nobogima. Naende baiga bateba ng'a kobwatekana naria arakorekane korwa ase amatuko amagega, tibarochi kende gechi koba gekorekana nenkwana y'omorai bw'ense agochi koba gakoorokia chinguru chiaye chi'okorua amang'ana ase enchera ebwenerete. Egazeti eye naira chingaki naragotebi buna ere. Omogano oyio igoro ase epeji ya isano isato na kianda. Naga iga ase mambia bono omwanchi omorigereria naro tochi koba tokorigereria nonya na abageni baito tochi gotwara iga iga, nigo tochi gotwara egento gekorokwa okorigereria ng'aki oboene bw'ense ere. Nki keria gekobwatia ase abakenya? Ritang'ani egento bateba, chibese. Ase bakare goteba. Nigo chibango chire igoro, na chingaki chinyinge Abakenya abange nigo bakare goakanigwa egento gekorokwa chibesa ase chire ekerengo kia igoro ekero bachia koba bakonyora obokoreri, ebe nenkorwa ase eserekari, ne risuo rinene bakoboria ng'a Abakenya nigo bagenderete goetera emechando emenge. Uchumi, nigo bagoteba chigasi naende naro yakwanerwe eng'eria eria Abakenya bakonyora okorosia obotenenku naboigo, keria bagoteba ng'a Emechando nonye neria okorigereria nonye ne chibaara na ebinto binde nigo bibwate omochando omonene. Ase abakenya abange bagare goteba nigo banyare koba bakonyora okoborwa oborendi, ase abande bagare koba bako bakosaganwa ase emitandao, abande korwa ase obosareri bwa ebibago naboigo ekerwa bateba ase amatuko amange nonye mbaria bare ase chinsemo chiria chiombe chiabo chikoba chikoibwa. Keria bateba ng'a nomochando omonene. Toche iga iga mbabitebete igoro y'obokurumi. Ebo aiga ase bagateba ng'a aiga bono nobokurumi bore, naende ase abange bateba ng'a nigo obokurumi bwanariri chinsemo chinyinge, na keria bagateba ng'a ekiombe keria gekorwania obokurumi ne chingwana tugechi korwa. Togocha bono ase chicounty chiaito, aa nabo bakare goteba ng'a noo bono ogoichana gokare, ase batari komanya ng'a ega egasi ye ye eserekari enene neri ye chicounty nereri eye, Naende ebisamunye bitana komanyekana boronge ng'a nki keria ecounty government ebwenerete gokora, na nki keria eserekari enene ebwenerete gokora. Ase amang'ana y'oborai na korua obokoreri gochia ase abakenya, nigo bagare goteba amaaki nigo are igoro ase ensemo anene mono nonye na ase omoroberi oria okorokwa ng'a eCitizen ase abakenya babekire, nigo bono okororekana kogenda ng'ora na abakenya konyora obokoreri. Tokoirana ase abakenya bene ase bamenyete, nigo bagateba ng'a ekero otagete korora abanto buna bagendererete, Genda goika ase bamenyete. Igo mwanche omorigererie, iga iga ntorigereretie igoro y'endagera, igoro y'okonyora ebinto biria bia kawaida, biria bigotebekana, biria biganeirie ase obogima. Mwanyabanto natakeirie enyomba, mwanyabanto natakeirie eyanga akobeka, naboigo natakeire endagera. Igo nebinto biabeire ebikong'u sana. Abande nonye nokonyora eng'eri y'okonyora enchera bakonyora chibesa yabeire omochando. Naboigo egento bateba ng'a eserekari nigendete gokora emeroberio. Abakenya batarochi kende gionsi. Eye ne front page y'egazeti ya The Standard. Diana naira chingaki koragenda ng'ora igo kobaga. State of the nation. Sauli gwakwaneire ensemo eyio, amang'ana ayio nare ase epeji ya kane na epeji ya gatano, ase gokwanera igoro y'ebinto biria omorai bw'ense ya Kenya abete gakoria eira y'okoenekia buna ngochia bire koba buya, naende nachia koenekia buna ense ya Kenya ngosuka ere motwe. Gwakwaneire igoro ye chisemi, gwakwaneire igoro ya uchumi, Okwanera igoro ya ensemo eria gose wizara y'obochenu. Ase bono ekomanyekana goikera bono igo omwanchete omorigereria nigo esecta eyio ebwate omochando naboigo obokurumi obonge nigo bwabeire bogokorekana ase chisecta ao ao chiomorai bwense ya Kenya ataraba kagoikerania. Inche tindeti ngwanere amange Saudi gwakwanire korwa ase egazeti ya The Daily Nation omwanchete omorigereria epage ya kane na epage ya gatano nigo egokwanera ebinto biria omorai bwense ya Kenya Abete gakoria eira, na goikera bono nigo bitaranyara bigokorekana, ang'e mono ase bagokwanera chisemi, naboigo omoroberia o SHA, oyio goikera bono nigo obwate obotutukanu, naboigo ensemo eria ya uchumi, chingaki bagoteba abakenya abange nigo bago struggle gose nigo bagochandeka kobeka endagera ase emesa. Nindite ang'e oyominto Chweya anyare kagokwanera amange igoro y'eng'ana eyio. Sorry, nimbwate ring'ana gete aiga, ekero ndigeretie oroboti rwa last year, ekero morai bwa ense achete parliament naende akarwa ekwerende state of the nation, whereby narwete. Ebirengererio biaye abwate ngaki eyio, emineti ng'a by now kanga twakorire kwerende, kanga twarorire investment nonye nkorwa outside countries kanga twarorire the fall of prices chie chi commodities the commodities we are talking aa ebinto biria abakenya bago consume bwango like. Endagera like obosie like amafuta because people nini travelling tokomanya korora the promises chiaenanetwe in terms of education sector, in terms of infrastructure, health naende botambe korwa emesa eye ebinto mbire twarorire for the. nation koba proud of yaani egento keria oratebe na inche nkenya menyete, mbuya nyigwete ebinto bire. Ebinto mbire bitato birobio bire essential, namba eyemo health, number two toche education, Number three toche infrastructure, eye ya health onye menterani egento tokoroka food sufficient because naro obe toragera nabo ngo omonto okorete kwenda orwarete. Bono ebinto ebi bitato nabio biria tokorigereria ng'a ng'ai tore intwe buna our country. Oise korigereria ntwaroche moiso onde yaani igoro How 1.6 trillion chigotumeka go service ekwerende eloan maybe meaning ase nare totarasuka korwa ase nare tokwamete nini as a nation rigereria bono stories toko tokorika gose chiria tokorora omotandao SHA for instance eywo ebwenerete koa abanto erelief ng'a genda nyagitari orwariwe your card gose kwerende erio ogo contribute gochia ngo clear kwerende yago bills. Twarorire mpaka nonye na abasubati bakoibora ecard eria kero kende tekobakonya abanto bare nyagitari abanto mbabwate abarwaire mbabwate abarwaire ba cancer nini kwanyora ng'a card eria tekobakonya. Iga emineti ng'a The health sector teraba SHA ni chaos kera ase ase nini okoenda. Education ntoroche buna abaibori bamigire goakana eschool fees yaikeire even gosoma ere a luxury to the few. Education na egento kebwenerete koba a basic need Kera omonto abwenerete atware. Abana bande they can't afford college nini education. Now nki eke rero kegochi gosomwa kera improve the three sectors egere nonya na omokenya ase aikaransete atebe obomaene mbori ng'a na feel we are moving forward. Okay, mbuya mono. Ase epeji ya kane ye gazeti ya The Standard nindoche iga iga, nigo bateba ne chiira chitaraba chigoikeranigwa nomorai bw'ense, Naende mono nigo airoberetie gochia korwa agakorua enkwana yaye ya gatato gokwanera ense korwa ase oborai. Orokore chi nere ya gatato the third nation address y'omorai bw'ense achia koba agakorua. Naende mono ase omwaka oria togochia konyora chiclip echi korwa ase omoproducer oito ntochibeke. Morai bw'ense nigo engaki eyio atebete nigo achia koba agagotwara chingaki na koigwa eki abakenya baganeti gokorerwa. Naende mono morai bw'ense akanyara koba gagokwanera ng'a orusirie omobere omoroberio ore korwa ng'a outdated nabo are korokwa NHIF. Omoroberio oitirwe ne chingaki akareta omoroberio sha, na egati y'ebinto biria omorai bw'ense anyarete koba agakwana gakobeka oro, na agakwana boikeranu igoro y'ochikorosia amabaga y'emeremo gochia ase Abakenya, ase atebete ng'a oboagachi bwe chinyomba chiria chikorokwa chi'amagori chia inse naro nigo konye ochakigwa. Igo omwancho omorigereria bagoteba ng'a ekero omorai bw'ense eyariganetie gochia koba agagokwana nense, na gokwana ase eria gatato gochia ase Abakenya rituko ria rero, Egento gegotebekana nigo bono keria kegenderete gokorekana nokorigereria emeroberi y'eserekari ya Kenya Kwanza eyio yanyarete koba gegwasioria omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na ibere. Naboigo ase bagoteba emenge nigo yanyare koba gekoba eyokororekana yege entunda enyeng'e naboigo emenke nigo etarakorekana gose etareba gegoikeranigwa. Nigo bagoteba ng'a omoroberi bwense omorai bwense nigo abwate omoroberi okorokwa ng'a kobogoria abakenya korwa ase ekerengo gi'ense kobakinia gochia igoro oyio okorokwa ng'a Bottom Up Economic Transformation Agenda Gose omonyekanete ase erieta rinde ng'a Beta, eblueprint gose ebinto biria yanyarete koba gakobeka ase biare koba bikorigererigwa ase ching'ikero ching'ikikero isato. Ritang'ani iga are goteba, iga are gochakana amagani aria ase yo chingaki chinyeng'e, anyare koba gakorigereria aria ye chingaki chi'obogatagati, nabo iga anyare koba gakorigereria aria akonyara koba gakoreta amatunda y'egeka egetambe. Nigo bagoteba ng'a ekero achagete, omoroberi omotang'ani omorai bw'ense atebete noyo okonyara koba gakorua ogosira gochia ase baria bakogendia chipigipigi chia boda boda ase atebete nigo agochia koba gakorua chibese goetera ase omoroberi o Hustler Fund. Lakini rende ase iga bateba ng'a korwa ase omoroberi oyio chibese chiare koba chikoruegwa nomorai bw'ense nigo chire chi'ekerengo egeke. Agachaka kwanera igoro y'oboagachi bwe chinyomba ase atebete, Nigo achia koba gakoagacha chinyomba chilifu chimi emerongo ebere na emerongo etano mweri bw'omwaka, erio konyara koba gakora ng'a Abakenya banyare koba bakonyora chinyomba, erio banyare koba bagosoa ase chinyomba chi'amagori ense, egento goikera bono iga getarakorekana buna kiatebekanete. Naboigo nigo ateba. Ke eserekari ya Kenya Kwanza nigo yaruete eira yochia koba gekorora ng'a Abakenya banyare koba bakonyora ribaga riokonyora bagokorwa gose bakonyora koba bagoikerania ebinto biabo anene mono ase ensemo eria ya siasa na korua demokrasia gochia ase abakenya. Korende bateba oboriki ne obisi ya omoriki bwe ebiama nere narigereirie iga iga ase bagoteba ng'a nigo ekororekana chingaki chinde bakare koba bagosoanana. Naende mono ase bakare goteba nigo eserekari ya UDA yabeire gegosoanana na gosoa ase ensemo eria y'okoamereria eserekari na korusia ababunge ororo, egento keria gegotebekana gekororekana keria ase bakwanete getari konyarekana. Mwanche omorigereria mbakwanerete igoro y'okobeka ensemo eria y'okorora ng'a nonye nese ensemo y'emitandao nkonyare koba egotumeka, naende mono ase bakare goteba bwango iga okorikigwa kwe richiko riria bill eyio omorai bwense abegete esegi nenchera eyemo yokorekana kogenda mamincha. Chisemi nchikwaneire iga iga, na ebinto ebinge bikwaneire, naende mono ekero omorai bw'ense earigenetie gochia koba gagokwana na ense, naende mono nabo okonyara koba gokorigereria mwanche omorigereria naende tobwati omogano oyo noro tokorigereria ase rituko ria rero. Diana, omorai bw'ense ne chiira chiaye, egazeti ya The Standard, bono iga iga noyo ekare goteba oboene bw'amang'ana buna are. Nindoche iga iga abamenyi be chiiro ya amagena nabwo babekire iga iga bakon chinyeni ime ye county ya Kisii ase bakoboria ng'a nigo batagete komanya ng'a ng'ai emeremo yachiete, ogokinigwa kw'eng'eria eria bakonyora naboigo kweroseria obotenenku nigo kwarorekane koba endoto etaraikerana. Omanyete ekero kende riria ecampaign yaendererete riria bottom up economy was born nari yaiboretwe, bare gototebia ng'a chibillion fulani nchiche chibekwe ase bodaboda, chibillion fulani nchiche chibekwe ase mama mboga. Now, ning'inyorete Matiang'i gakoboria egento ekemo, nari riria are minister for interior, okoboriiii abanto aba moragwe ng'ai chibesa echi chigocha korwa, orusie igaa, obeke igaa. Egento keria aunderstandeti nkeri ng'a treasury yaito na moino iga aria ntomanyete we as a country what is manageable chibesa nire nga tobwate as a country, gokuna moino iga aria orusie nonya 4 billion chioka ase nare gwashiringire. Naki okororera ekero tobwate nonye na emergency goika baminyoke parliament, parliament ya approve ebudget ya emergency, chibesa echi chirusurwe nonya consolidated account egere chikore kwende chitumeke. Now, egento nkoboria iga Innocent na Diana neke, as a country what is manageable nonye na omwana seino nomanyete where you are coming from togochaka go onye abana ba echirani bakoria echabati kera rituko na mino omori gwa afford goika origererie nki mogo afford, onye na oboro mogo afford, okobochecha buya kwanza okobokuneka buya magoroba, egere mambia obocheche buya onywere echae osoke ogende. As a country, what do we manage? Nki toko manage? Nki toraerwe chipromises chinyinge chitaiyo chitabe fulfilled, totabwati nonye na chibesa chia ogokora kwerende ebinto ebio. Oise korigereria the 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 bottom up transformation. agenda nkorigereria ere the four items, agriculture, housing, naende ndoche igaa small and medium enterprise na health care. Ekero okokwa ekero gwakwana agriculture, gwakwanire about food sufficient. Kogochicha amang'ana aya ya housing and settlement noroche chiproblem abanto bakorete ekwerende nini babwate. Infrastructure emanye gocha ime, otwagachere chipara ne chidaraja. What is manageable because chispeech chiasomirwe kera rituko lakini as a country omorai bwense nacheche atotebi honestly this is what we have, eke iga naki tokonyara. Mogocha gontebi Mbakorere egento gete gekorete ki? Getaiyo. As a country, can we have a honest conversation ng'a this is what is manageable? Okay. Nindoche echwe yagateba totware egento gekorokwa ng'a enkwana y'oboene. Naende mono ase epeji ya kianda ase egazeti ya The Standard bakare goteba ng'a omorai bw'ense nigo aruete eira yochia koba gokorenda demokrasia y'ense ya Kenya. Lakini ebiombe biria bikoigerera oboene bwa mwanyabanto bikoragwa na omo omoteneneri bw'ekiombe gia Amnesty International eyio okorokwa ng'a Director Irungu Hangton nigo agoteba nigo bono omoroberi oyio ore egento getarakorekana. Naboigo ase bagokwana ng'a Abakenya abange nigo babeire bagochererwa abande basirie obogima bwabo, naende mono twarora abande nonya ne chinse chiria chire abaamate nigo chigenderete koreta omochando. Obomo bw'ense nigo bogenderete gotwara omochando, naende mono ekero omorai bw'ense chingaki chinyinge abeire gagotenena na goteba ng'a nigo Abakenya babwenerete koba abakomenya ase omorembe, naende mono ase ensemo eria ya demokrasia nigo arore gochecheria nonya mbari Babwate ebiama biabo, twarora ase amatuko a bwango ntwarora ase omorai agoteba, mbabwati akiri, mbabwati birengererio biya, mbabwati enchera y'okonyara koba bakogenda bosio. Na egati y'ebinto biria bigereri, ntagete omodirector oito aratobekera eclip ekemo kia omonachi ebina bw'ekegambero ekenene mosike Koome, ase akare goteba ng'a omorai bw'ense nomonyabikone. Omonto okorete ebikone ase oboiko bw'ense tomanyete, nomoboria Yeso Kristo. Ase akare gokwanera, tiga ngotoigwe eki keria abe agagokwana ase amatuko abwo anga agoteba ng'a morai bw'ense nomonyabikone. Inee! Rituko ria rero omorai bw'ense ekero agochia koba agokwana nense, nebikone binde agochia koba agotobanera bichia koba bigokorekana? I join Justice Lenaola to thank Your Excellency for honoring our invitation to join us this morning despite your very busy schedule as the end of state. In fact, last night I watched the news and saw you in Marsabit, and I was holding my heart with my hands, wondering how you will travel over 700 kilometers to be here this morning. You must be a miracle worker. And for this, we are absolutely grateful. Kobwatekana na omonachi ebiina Martha Koome. Omanyete ebikone mbire ebiya, ebikone mbire bire ebibe. Ndoto nere aye okoira ense ekerengo gie chinse chiria chintang'ani ase oboiko bw'ense, first world nations. Naende mono ekero okoira ense ase ekerengo eke ritang'ani origereria kwabekire oboroso bwe chibara. Origererie chisemi gwachikinire. Abakenya mbarara nenchara. Emegano nere ekona goetanana ase omtandao ande mono chinsemo chia Marsabit. Emechie nonya oyo Nairobi abanto nkorara bare enchara. Kenya yabekire estage gose yebekire ase oboroso bwokogenda koba ase chinse chiria chigoro ng'a first world nations. First world nendoto naende Mbuya tiga nyagotoe endoto eywo lakini first world ne endoto ne endoto because moise korigereria buna tore emesa eye iga chakera korwa abwo korwa ekerasi ekio ochiche kera egento kere emesa eye. Ngento ki gekoroseriwa Kenya? Torararigereria. Gazeti- Ebirasi ebi gazeti mbwatete koboko. Ebikombe ebio togokora ekwerende. Nonya ne Egazeti. egaseti eye, nonya ne egaseti eye eh, obwate buya nabo oranyore nonya ma- raw materials nchire chikare korwa eh, chikare korwa ng'umbu. So first world neri ng'a by the time tokoba self sufficient ndi Industrialization tokoira ribaga rio ebinto bi- ebinge tokweroseria. Who is investing? Okay, Innocent. mbuya. Who is investing? Ng'o company ki aye kwarochete all of this month yachete Kenya ekabeka eke nini ekewanda naende ekere ecompany ekoira ekewanda echi kobeka ase gete gose Kenya batagete ko invest environment eywo nere favourable to them bamanye Mwanchi. koreta chibesa chiabo ba invest. Riborio chweite bakoboria ng'a Ning'o ogochaka kobeka chibesa chiaye ase ense ya Kenya? Diana nararia are ase egazeti eye ya The Daily Nation. Togotigana nomogano oyio nkagete ng'a omwanchi tomorigereria naye origereria ase obogare ase egazeti ya ah, The Daily Nation epage ya kane na epage ya gatano eh, korende buna twakwanire omwanchi tomorigereria ntoche gokomanyia amange igoro y'enkwana y'omorai bw'ense ya Kenya obaire goika ase epage Ase omosike oye ase Oburu Odinga agokwanera igoro ye fallout ye famiri ya Raila magega yogokwa kwaye ase agoteba ng'a nabete kagosanga nomosike Raila Amolo Odinga. Konya tarasirie obogima bwaye abe kago bago solve issues chiarenge ase efamiri eyio nigo egocha amaiga y'omwanchete omorigereria ogotaigwana egati ya Oburu Odinga abete kagosangana ne Daily Nation gose egati y'ebitaseni akaba akobatebia ng'a eke ebinto egati ya issues chiria chigenderete gokorekana ase efamiri eria naboigo ogotaigwana ase ekiama kia ODM Nigo abatebetie ng'a atebetie omosike Raila Amolo Odinga abe kago solve issues babwate igo ng'a korwa magega gago ekiama ekio nkiabwate issues chiogotaigwana ekio gocha ekero kera omorai korwa ase ekiama keria akorwa chinkwana chiaye igoro yokoumerana na omosike Raila Amolo Odinga bakaba bagotwara enkwana naboigo ogotaigwana na abana baye omosike Raila Amolo Odinga machete omorigereria omogano ore ase egazeti ya The Daily Nation Epeji ya ikomi, Chingaki ekiama kia ODM kegendererete gochengera ebibokoreri emiaka emerongo ebere. Ase chinsemo mbabete bagochengera ase chinsemo chia Mama Ngina Mama Ngina Anniversary Celebrations igo ng'a omwanchete omorigereria goikera bono iga nabio bigendererete koenekigwa ase ensemo eria ya ODM naboigo ase efamiri eywo ya omosike Raila Amolo Odinga oyio obete kagosiria obogima bwaye. Korende kwaigure Oburu Odinga nabete gakomoboria mapema konya tarasirie obogima bwaye abe kagosansora botambe tagoteba ng'a asansorane omochando oria ore ase eamate yaye naboigo ase ekiama. Omogano ore ase epage ya ikomi egazeti ya The Daily Nation. Buya kegima omwanchi omorigererie epeji ya gatato y'egazeti ya The Standard ekare goteba omosiria buna anyarete koba agokorerwa amaonchoreria na korusigwa korwa ase wizara eria y'ebinto bitoetanaine ime y'ecounty ya Nairobi na bono akanyara koba gakoirwa ase akonyara koba gakoba ase emesa eria y'ogotegerera baria bakonyara koba bakonyora obokoreri korwa ase ecounty ya Nairobi naende mono konyara koba gakora obokobwaterana kwa eserekari na abanainchi. Nigo bateba nigo arenge gati y'abobisa ikomi baria banyarete koba bakorerwa amaonchoreri ime y'ecounty ya Nairobi n'omogabana Johnson Arthur Sakaja. Boigo Mosiria nigo ase amatuko amange abeire gakoborekana ase omotandao gakorua ebinto biria gotebekana chirekodi gose akonyara koba gakorekodi na kobeka abanto baria abeire gagokonya nebinto biria bigenderete gokorekana ase chinsemo aa ime y'omochie o Nairobi, naende mono biria are goteba nigo korwa biare kororekana ebinde bibwate ogotabwatia amachiko ande mono gochakera korwa ase ebirao biria bikobeka amariogi, kogenda chikanisa naboigo konyara koba gakogenda ase chinsemo chiria Chinde chiarenge chie ase ebiasara bigokorekana, na konyara koba gakorusia abanto ororo. Egento goteba chingaki chinde kiamoete abasani na abanto bande bakomoraga amarieta. Ibrahim Otieno, oyio naende omanyekanete ase erieta rinde ng'a TikTok, nigo bono anyare koba gakoira ribaga erio na gochia koba ase ensemo eyio konye amini mosirie konyare. Nindoche iga iga abande mbaria bakong'a Michael Waikenda, oyio onyarete koba agakoirana ase ensemo eria naende agatigara ase ekerogo kiaye kia okoba omobisa ntenenera ase ekeombe keria kia ICT gose giokorigereria amang'ana yogotumeka emitandao. Lydia Mathaiya mu neye iga arusetwe korwa ase ensemo y'ebiasara na korora ng'a ki abakori emeremo emeke emeke bagokorekana na konyora koba gakonyora ribaga ring'ao. Naboigo Godfrey Akamuli nigo airete ribaga riokorigereria obwagachi ne chinyomba ime y'ecounty ya Nairobi. Nabo okorora amarieta ya baria banyarete koba bakorerwa amaonchoreri, lakini Mosiria Geoffrey katibu mtendaji. Katibu mkuu wa mazingira nabo twakamorokire. Okoreirwe amaonchori. Naigwete bamoirete. Bono agochia koba amang'ana customer care. Nere okobwata chisimi okoboriwa ni nani. Achake gokoboria ng'a notagete gokwana na egavana nobwate appointment, maonchoreri akorekanete oro. Aya customer care niri omorero ochire njenga. Omorero ochire bado ngotumia ore esimu. Nere eywo bono oreceive esimi iga aria. Call control otagete goteba? Call center? Call center goaka gochia rogoro kwerende fire nini. Okore ekwerende bono omanyete tari bobe lakini rende moino iga inche ndoche mbuya arenge go perform. Omanyete bono iga asare tari gochi kororekana mono, bono oiranire abisi. Omanye ng'a Mosiria ekero achagete iga arenge esisi y'amang'ana y'oborwari obochenu Nairobi. Nabo agachira ostorm orora nonye Mbagathi ng'aki abarwaire bagendete konyora obokoreria. Ogenda ororo origereria amariogo gose nare ase chipharmacy. Akarwa ororo akaretwa environment ase ebinto bitoetanaine. Abanto bagateba, Aa, bono oyo orusigwe ase chinyagitari bono nario atachi konyara koba agakora egasi. Ekero aika ororo agacha agaonchora enarrative nabo kware komorora ogoeta abanto abeire ogokonya. In fact the last clip abegete kia igoro, nki arenge nakerokio giokorusia omonto oyomo ase omochie o Nairobi. Nkairete omodirector oito ngoeta are ase ensemo eria arore gose nakenyore. Kwerende ng'aki tokomoroka a member of band nere Ye Waithaka gose Waithaka yes. Ehe. Negati y'abarai baria bakoretwe amaonchoreri bono ngocha kogenda are ase abanto batatiri kororekana agogamba ne chisimi buna gwateba. But, but no matter what, nabamobeka roche ime ne chisimi. It doesn't tekomo tekomotanga kogenderera ne egasi yaye yogokonya abanto. Okay. Tekomotanga. Nacha nacha record atebe ng'a ba batebire iga egento gete giasarigire ase gete, igo negati yaria omwanchi omorigereria okonyara koba gwesomera ase egazeti eye ya The Standard, ase omotandao rituko ria igoro nabo naroche mosiria mosiria are go trend magega ya amaonchorerio aywo gokorekana ase ecounty ya Nairobi. Omwanchi omorigereria totagete korenda omotimoku mosini tokoirana, totagete korora ng'a nki aborokia baganetie korwa ase omorai bwense kobwatekana na enkwana yaye akonyara koba gagokwana rituko ria rero, naboigo nabaibori. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogosorigwa okonene. Noganetie printer, ephotocopying machine, gose tone tagochande ase obokoreri bwao? Ika ase eduka Nairobi Copia Machine Solutions bwenyorere chimashini ao ao chigotumeka ase chiobisi naboigo ase chinsemo chi'oboonchoreria. Rigori rito neri'okogokera, nigo togokobera ekero kwagorire. Nigo togotoka ase amagacho a Tembo House, rirongo ria kabere, erumu ya kabere, ase ebaara ya Moi Avenue, gati-gati y'omochie o Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners eh? Eh, for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color A3, A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Ase amange twakere esimi ase enamba 0700259909. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Eke nakio kiagerire Ensoko TV twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekerwe, omogusii bono ne chinchera chiago goikaransa nse na kobeka etibi yao kwene king'a ngwesomia ore egekoro ki'omogusii. Goetera omoroberio bw'egekoro giaito, aase tokomerana nabagaaka abasamuerere, naboigo abang'ina abanyeka, erio gokwanera okweboyia chindagera, amasikani, chinyangi, nemeyega ao ao y'omogusii. Kera rituko ri'Aramisi chinsa ibere igoro ime y'etibi yao na mbe Mensoko TV. Na Stephen Nyarikia Mbunde torende ekemira. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Gekoro giaito, egekoro giaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Gekoro giaito, egekoro giaito ime y'ensoko, aye. Ensoko ibie engiya yachire nguma ng'a buna rero. Ensoko. Omwanchi omorigere bw'Ensoko TV. Egetaseni gi'Ensoko TV nigo giachire ase engencho yao. Gokoretera amang'ana amaya. Aye tabwati gwanchera konde gwonsi korwa ime ya Gusii na isiko ya Gusii. Tokobekera teneni anyarire koba kagwateka. Atabwati gwanchereria bonde bwensi. Korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'ecounty ya Kisii, erieta riane Caroline Maosa. Korwa ecounty ya Nyamira, erieta ria Nyariki Stephen Embunde. Korwa ase ecounty ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge. Mera nainche Dominic Onderi Nyabuto, ekero nanyare gokoreta amang'ana amayia korwa rituko ria Jumatatu mpaka rituko ria Jumapili. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machini na inyorane Turubini y'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Umerana nabarari be chinguru, erio kwemanyia buna gwateka korwa chitananya chi'ense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Kwarosire gotara orogendo orotambe kwenyorera ebinto bie chinguru bigotumia esitima, electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe richibu riao. Nkoni tore electronic appliances chionsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chi. Omorigereria nengaki ende togenderete gosang'ana aya ase ensemo y'egaseti, nayo ominto Innocent agotebia nkoenda arenge ase ensemo ah, ye chisemi korende ataraika ase chisemi naboigo abalimu buna baganetie osogo eh, ebirengererio bia abalimu omochingaki omorai bw'ense ya Kenya gochia korwa enkwana yaye eh, nigo bono abalimu korwa ase chiuniversity chia private gose Private universities bagoteba buna nigo bagodemanda eserekari enyarege kobakana chibesa chire 58 billion gochia ase esukuru ase batebire buna nigo goikera bono iga egobidi barusie chibesa chiabo ase emeuko banyare bagoikerania emeroberi y'esukuru. Manchete omorigereria omogano togenderete gosanga ase ebwaseti ya Daily Nation epage ya gatano na gatato nigo bono omo Vice Chancellor bo Catholic University Stephen Mbugua esokire na koboria omorai bw'ense ya Kenya naboigo ekiombe keria getenerete abalimu be chiuniversity chiria chia private koenekia buna ngwesokia bare banyare bagokwanera eng'ana eyio okobwatoka gwe chibese gochia ase chiuniversity ekiombe kia National Assembly Committee on Education ase agoteba ng'a ekiombe gia KAP Kenya Association of Private Universities nigo kiabete kegokwanera igoro yokonyorwa gwe chibesa echio gochia ase chisukuru korende goikera bono iga nigo bataranyara bakobwatukirwa obokonyi ase tokomanyigwa ng'a university eyio ya Catholic University, Mount Kenya University, KCA University ase bagoteba ng'a e university ya Mount Kenya nigo eserikari etarabakana chibesa chire 12.9 billion Naboigo Catholic University of East Africa 4.3 billion, KCA University 6.67 billion, naboigo Kabarak University 6.8 billion. Ase bagoteba ng'a goikera bono nigo akobwatuka obokonyi gose goikerania emeroberio ye university eye nigo yabeire akong'u nonya nogoakana abakori emeremo korende nigo barure ogosaba gochia ase serikali chingaki omorai bw'ense ya Kenya agochia gokwanera igoro ye chisemi Nigo babwate okwegena buna nabe gakobainyora. Mwanche omorigererie, nabo okonyara koba gwesomera omoganda oyio buna Diana agotebiri. Aborokia nigo bakogendererete koganya nki keria omorai bw'ense arache koba gagokwanera. Naende mono ekero bagoteba ekero yariganetie gochia koba gagokwana nense, nigo baria bakorigereria ase chisemi bono bagoteba Nigo aba aborokia bagentaete komanya ng'a ng'ai abaorokia ba JSS bachia koba bakogenda. Abange igo barikire ekonda, abwo batagete koba bakoegwa amarube Y'okobaikerania koba abakori emeremo boikeranu b'eserekari. Naboigo ekebande nigo bakare korigereria obotutukanu bwasoire ase insurance cover eria bakoegwa ekero bakoenda korigia oborwari ase chinyagitari ao ao. Egati yabo nigo bagare goteba chisukuru chiria chigotebekana echire embeo chitari kororekana ase chire nabaorokia bare naende mono nachirochio nigo bagare goteba nigo baendete korigereria omoroberi oyio na korora ng'aki ogokorekana. Chisemi chiria chitari goakanerwa ebesa ende yonsi nachirochio boigo nigo chikoba chikorigererigwa Na anene mono ng'aki chibesa chiria chikonyara koba chikoenanu na gotumekwa ime y'ense ya Kenya, chirabe chikoba chiochi korigererigwa. Aya nigo babeire gagokwanwa no oyomo okorokwa ng'a Doctor Emmanuel Manyasa, oyio onyare koba gakorwa ekoko gochia ase eserekari, ase agoteba ng'a nigo bono yaorokiri ng'aki abalimu gose ng'aki eserekari ekare koba gekotumeka gegotumeka abaibori bobe naende mono ase chisukuru chinde. Abalimu abanene bakare koba bagotumeka abaibori aye bobe ase okobasaba chibesa chitabwenereti. Omogano nore iga iga ase baria bakogendia egari, Man behind the four wheels of power. Chwee magoro ane. Driving license yao neye epikipiki gose neye enyange gose neye egari? Ekero okobori chwee atarairaniri, omanye ng'a chwee atabwati epikipiki. Negari nimanyete. Erieta ndiragoteba gose ne emingichi. Aya, emingichi ne epikipiki. Gusii togoteba omotoka. Emingichi nere epikipiki. Nobwate driving license ya omotoka ogo? Kabisa. Okay. Bagoteba omosacha oyomo nigo bono anyare koba gakwenyora akong'u maega yogoikigwa bosio bw'ekegambero ase atebete ng'a nabwate elicense yokogendia egari kumbe eyio abwate neyokogendia epigipigi. Ekobwatekana nomobasukano okorekanete, na nigo bono batebire egari eyio yaye kobwatekana buna yakorete omobasukano oyio Samuel Karanja nigo atebete ng'a nigo ancheire kogendia chigari chikorokwa ng'a Evan G-Class echi chigotebekana koba chipigipigi. Na bosio bw'ekegambero kia ki'omochie o Nairobi nigo omwanchi omorigereria omonachi ebiina Hellen Namisi anyarete koba gakoringori na konyora ng'a omongwana oito tabwate keria kebwenerete na nigo egotebekana bono kobwatekana nekio omobasukano oyio okorekanete nabo ndoche ng'a gochia are koba gagoakana baria banyorete ajali ase chinsemo echio akabuna amachiko igo bono ne chibaini nchira naigwete bagoteba ng'a ne chibaini. Chweya igo onye tobwatie edriving lessons tiga gotacha ebrake. Chweya otaratei driving license yao titoratei how long okoira kwayerenew gose korenew ngokaiyo. Kai, mwantereba omoyio ochire aa. Chilicense echire kabere, nero the smart driving license erinde ere kidijitali enge nini ekebande obwenerete ko renew every after 3 years I think tindeba. Alafu ntobwate ekwerende ya kawaida bono buna eye egetabu ekio oroche ere iga abwo lakini siku hizi okoenda ecyber goakana chibesa gwa print nero nabo oko renew nini every year so mbuya ekero okoendia egari otware a valid nini driving license nonye na eria omonto agocheck. Omanyete siku hizi tokong'ainereria ng'a engaki eria abanto bagachire River Road maate ba print sorry ekwerende driving license. Siku hizi omosigari nabo akorigereria esimi arore gose ekwerende yago nere valid ase okomoa enamba ya ekebande gioka. But rende oroche buna omongwana obo biamosambire tari gochi koba nini compensated obwate driving license ya emingichi otagete kogendiiii egari. Number two, egento kende eikere nabo okoirwa kotini omanyete okore ekwerende ostakiriwe for murder totebe noe egari kware koendia yanyora accident yaumisa abanto then ekero insurance egochi gocha ime emanye konyora you as a driver driving license yago e expirete gose nkwanya ko renew gose nkwanya kobwata. Omanyete the insurance company nabo egotuma etebe egari eywo yare kogendigwa na omonto otari qualified, meaning abanto aba baumiete gose abande basiririe amagima abo they will not be compensated. Iga emeaneti ng'a efamiri naende echikogenda omobuko erusie chibesa erwarie omonto oumire para goetera omobasokano. Egento kwarenge gocha gokonya. ase ogotwara valid driving license. Mwanche omorigereria noigwete amang'ana ayio page ya ikomi na kane ase egazeti ya The Standard nigo ekare goteba Gwere na Waroko nigo bachia koba bagoakana kera omonto emilio eyo niyo eyemo gochia ase ekiombe kia IEBC kobwatekana nigo chiburuburu chiakorekanete ase ensemo ya Kasipul na gotiga abanto babere basiretie obogima bwabo nigo bono iga ekiombe eki kia IEBC kianyare koba gekobarua ekoken kong'u Erio banyare koba bakorenda ng'a babekire omorembe bosio bwe chikura echio chikoba chigokorekana eiki egocha chitariki emerongo ebere na isano na ibere. Ase ekiombe giatebire ng'a onye onde tachi koba gakoigwa nigo ekonyara koba gekobarusia korwa ase ekeminano ekio. Nigo banyarete koba bagoikerana igoro ase amagacho Anniversary Towers ang'e na Seita iga Chweya, naende mono ase banyarete koba bakorikigwa omokataba gose okoigwana gochia koba bakobeka omorembe ase ensemo eyio ya Kasipul. Naende mono korora ng'a banyare koba bagoikerania keria kebwenerete. Igo omwanchi omorigereria nabo okonyara koba gokorigereria na korora ng'a ninki kere ase egazeti eyio epeji ya ikomi na kane. Nimbwate omogano gete ase naroche chweya ensemo ya Mbeere North, naro ekeminano giokorigia oborai bw'ense, I mean oborai bwe bwokoba omojumbe bw'ensemo eyio, Bono iga naroche Kindiki oikire otebire ekingpin egetangasete omorimo o Kenya ning'o oyea ribaga. Nkonyora tore eclip ekio tomanye ng'a ekingpin ning'o. Omanyete eshida ere rogoro iga aria, naende obokingpin obo ngochia bore bwesokia, gekogera aria enga gesona kia oyonde kia nani Kindiki as the deputy president Republic of Kenya and the former deputy president oroche ere egasi yaye akoboka maambia agokwanera abanto baria be abaaki chikura oyomo ase oyomo epaara naroche asegete iguru baria bogoretie emegati goika nonye na eshopping center basiba echae obasabe ekura. Bono korende gochia gosoka iga aria neye, Kindiki is the deputy president, abe tagwinia ekerogo keria, Gachagua win, Gachagua aria noo agochia komotebia nagotebeti kogo ogocha omorima goetera ase ende, ngotwara oche omorwando igoro ase bare goteba koenda omorima enchera na eyemo, enchera Gachagua, gekogera Gachagua nabwo chikura chiria chiakwerende. He has nothing to lose but for Kindiki ekerogo keria nkaete onye ebinto bire abwenerete awin for political mileage na ekerogo keria kere iga aria. Ekero Kia mbere ekero koirana emesa eye oteba rende na inche naterifire inche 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 kingpin rogoro iga aria. So let's wait tiga torore Tiga- abananchi tiga toganye torore. bambere nki barachi Okay. ng'o barachi Kagerete goakera. omodirect oito onyore eclip ekio ase omorai oyio omokonyi bwa omorai bwense Doctor Professor Kithure Kindiki. And for the avoidance of doubt, kwa sababu sijasema hii, let me say today. Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima. Nani alikuchagua mkubwa wa mlima? Eh? Mimi nasaidia rais katika kuongoza Kenya na kuchangia katika maendeleo ya hii Kenya yote, kaunti zote 47. Lakini nikiwa hapa nyumbani, I am the senior most political leader in Mount Kenya region for the avoidance of doubt. Yes. Yes. Mimi niko ndani, wewe uko nje. Alafu natuambia ati wewe ati ndio wewe kusema hapa. Eh? Chwea Diana nigwete Kithure Kindiki otebire nere senior most nere bono omonyanguru kabisa ase omorimo oyio Mount Kenya. Chikura echi chia Mbeere North chiagerire bono twamanyire chi kingpin chiasokire bono. Chikura echi Ni fire, ni fire si fire. Fire. So, naende omoboreri buya, ng'a okobeka kingpin rogoro iga iga, ng'a ogochora. Tateba ti is the most senior most. nini person korwa Mount Kenya which is true nere omokonyi bwa omorai bwense lakini bono ase eshida ekare neye ngo deliver are kerogo keria gose agotiga kegende ase the self proclaimed kingpin Gachagua ng'a okoira kerogo keria. Okay, mwanche omorigereria ase page 15 ase egazeti ya The Standard ngokwanera ere igoro ya omowaziri mm, eh, Wik- Musalia Mudavadi oyio ore omowaziri bw'amang'ana ye chinse chia isiko ase anyarete koba gagokogorwa omosimamo gose gagokwana boikeranu ng'a ense ya Kenya nigo egendete korigereria ng'aki abakenya bakonyara koba bakomenya ase isiko ye chinse chia ense ya Kenya gose isiko y'ense ya Kenya. Naende mono ase anyarete koba gagotugutera are na gokana ng'a ense ya Kenya tegendereti kona kona gokora egento gekorokwa ng'a human trafficking, konyara koba gekobaocherera abanto na kobaira chinse chinde gochia koba bagokorigwa obosomba. Nigo ayakwanete aya ime y'ebunge enene rituko rigoro na ase atete ng'a omorai bw'ense gose eserikari yaye teri gokora egekorwa ekio ekebe keria gotebekana ng'a ekia human trafficking. Omwanchi omorigereria naende mono ase bakare goteba ng'a negento giokumia sana. Ekero amang'ana ayio akonyara koba agasoka. Omwanchi boria nabo ogosomera omogano oyio ase epeji ya gatano, nigo nkagerete nigo ore omogano oria okobwatia ase omogano orenge igoro ase egazeti ya The Standard ase bakare goteba bakanye abakenya abange nigo bakare koirwa isiko y'ense na gochia koba bagokora obosomba. Naende iga abwo ndoche parliament yarenge, ekero are go- go koiraneria amaswali aywo, naende ndoche mbamoboretie issue ya Uganda ekonya go claim ng'a negatagete Indian Ocean nabo akanete agateba ng'a richiko ndiro rikogambera chinse chionsi amachiko naro akogambera chicountry chiria chire landlocked naende ahakikisha ng'a ecountry ere landlocked yanyorire passage goetia ebinto biabo korwa ocean. Bono buna Uganda eko rely on the Indian Ocean goetia emesigo yabo, goetia amafuta, goetia ebinto ba importiri gochii Uganda. Nakanete but rende inche egento kero kimanyete nkeri ng'a Uganda na ebinto eraeterie ocean totake nonye na amache aria nonye na egekombe nabo barabe mbanyore. Igo okonya gotogosa okwo ng'a toende esegi toende esegi, I don't know ng'ai ng'ai gokoruera. Chicountries nchibwate chi treaty like now Uganda nabo egocha bae baente baentere gose basaini omo omokataba na Kenya, barore ng'aki barachi gokora egasi ase enchera ebwenerete lakini tari ogotothreaten iga ng'a ng'a tagete koira Indian Ocean, atagete konyeira torai. Naende egento kende Mudavadi ndoche agoteba iga abwo nkeri ng'a amang'ana aya arigetwe engaseti, noro ntwanyaroche engaseti ya The Standard, naende information eyio erwete engaseti ya New York Times, otebire ng'a eyio ne estatement egosareria Kenya erieta, gose abarai ba Kenya erieta, ase egesongo tokoroka defamation statement. Onye kare obomaene, eng'ana eye ya human trafficking. Ne enchera eyemo namang'ana yobo yoborimo, naende nenchera eyemo yogosareria Kenya na abarai ba Kenya erieta, tiga bono abeke chiroya motwe asoere achakere New York Times, egaseti ya New York Times ng'a ibamoruseti this information, information eye neye neye obokora. Togokwana bosa igo okire, you can't defame a country na abarai bense eywo bare ororo bosa igo batabwati facts. Igo New York Times yabwate facts ng'a. Ebinto mogokora nebi, mwachakire the modern slave trade. Okay. Mwanche omorigererie page eyio nabo okonyara koba gosomera amang'ana ayio. Eh, Diana, ntagete gosoa ase page ikomi na gatano gatato. Tarasoa epage eyio, ah, omogano oyio omwanchete omorigereria nore ase egazeti ya The Daily Nation, epage ya kabere na epage ya gatato, ase gokwanera igoro ya abasae babete bakogenda Gose babete bakoegwa eira buna mbachie kogenda chinse chia isiko, banyare bagokora emeremo ororo egati y'abasae bono besokire, na goteba buna nigo babwate ogosemeria ng'a eserikari nenyare gekobakonya ase abange babo goikera bono iga bataranyora chinchera bakonyara bakogenda ase ase chinse chiria chia isiko gokora emeremo ase egati yabo. Omwanchete omorigereria egaseti ya The Daily Nation noyo ere ase screen yao. Egokwanera abasae abwo babwatete amasakara koboko, abange bagoteba nigo batigete chigasi chiabo, bakanyara bakogenda bakanyara bagotiga emeremo yabo, banyare bagochia konyora emeremo chinse chia isiko, korende goikera bono iga tibaranyora bakonyora chinchera bakogenda. Abange bago bagoteba ning'o basabete bakachiloan, abande bakoonia amaremo, korende omwanchete omorigereria neri bataranyora chinchera bakogenda ekiagera oyobete gakobaeire eyio goikera bono iga abange babo tibari gokwana. Nabasae abwo chibesa babeite baganeiri goakana nigo chiarenge 200,000, naboigo igo barenge abasae chimi isano na ibere, 700,000, baganeiri kogenda ase recruitment eyio. yokogenda chinse chia isiko omonche oitomoreria korende goikera bono nigo abange babo nigo bakorera bagoteba mbaganeti ogokonywa neserekari eri bamanye ng'a ninki baganiri bagokora okonyora omogano oyo ase egazeti ya Daily Nation epeji ya kabere ne epeji ya gatato. Peji ikomi na gatano gatato ase egazeti ya The Standard no omorwanda ore, lakini totarasosa omorwanda nigo ntagete kogenda ase epeji y'omoerio ye chigosori bagoteba No ogoichania okonene naende mono magega y'ense ya Kenya goetera ase etimu yaye y'omopira bw'amagoro y'abasacha Harambee Stars konyara koba gegosusurwa chigoli isano isato ase rigena ri'esagero nendo eria ya Teranga ekorokwa ng'a Senegal The Teranga Lions. Omwanchi omorigereri nigo agateba ng'a nigo bono ogoitwa okwo yaitetwe kwanyara koba gokobeka erekodi y'emiaka emerongo ene na etano ebere Ekero ense ya Kenya yabeire gogosori chinse chigosori chisiko na goakwa chigori isano na isato ase rigena ri'egesagero. Chigori chinyinge chiria chioyakwana noo chire ne ecartoon Twakwanire ere eng'ana eyio. page 18 Twakwanire eng'ana eyio namba eyemo mwaroche nonya even the technical bench ngoteba bare intwe ntomaeti ng'aki Harambee Stars yaigete igaa gochiesa omopira. The technical bench was not aware gose ekwende nkoenda ere. Eye neri preparation, lack of enough Okay. preparation. Number two, moroche egento togokwanera iga iga, chigasi. Whereby, engaseti eye the standard, ensemo iga abwo, tell Kenyans truth about workers abuse in Gulf. Chigasi echi chikoenda Gulf, maya konya combine na Harambee Stars. Nyigwete ng'a echi igaa Dr. Alfred Mutua agototebia ng'a kazi majuu. Nigo ekero chigasi echi chiatokire, bakoenda baa friends gose abanto baria bare close nabwo, bakore kwerende bagenda. Echi iga chie egovernment ekorigia, nchiri koegwa igo tari mokenya onde bwensi okoenda oregister oegwa, igo chikoegwa nini kenyumbani. Tokoirana omopira naro obonyomba bwasoire maa obonyomba bwasoire maa nimanyete nkorera tore omanyete the fact is nkorera tore nonye ebirero tore this is the month of mourning lakini moikera Harambee Stars eye tobwate igaa kwamanya konyora ng'a for you to play goika. Chibesa chiabaisanire, bono nerieta batagete goetera Harambee Stars ng'a omwana oito ngo ngokora are kwende, ngochiesa are Harambee Stars. Bamanya korwa oro batiga a talented player ore gocha go defend igaa chigori chinywe kero kende ibere gose eyemo. Bono nare ng'ai tokoira? Sunday isato gai chigochia. Naki oroche aye omorwanda oyo ogoteba iga toroche Lions of Teranga, this is the national team of Senegal. Na igaa ng'aki oroche omonto oyo agoteba? Kindly. Inche We didn't ask for for Senegal. We asked for Seychelles. Kwarorire? Eh, eye nenchera eyemo yogotokora kabisa eh. Abarende mbirero tore, tari ng'a mbire ebirero birobio Diana buna nabatebia omanyene pi. Bana aba mbane gwaku. Mbane gwaku. Na- na inche na- na inche namosapotire. Kwamosapotire? Mbirero tore. Chinkoro nchiragwe. Amatanga twaruete moiso. Nobongo tiborasete. Mbora ntoraisane ntorarire na buya. Mwanche omorigererie abatiotereri mbabwate amang'ana amange. Bagosori bagosoreti chidakika emerongo kianda ase egetii ekio, nabo babwate amachibu, nabo berocherete eki baroche esese nyakemini, eki kiabete abatiotereri nigo baigwete Sadio obororo. Mane ere tarore president yabo egacha Kenya, bono ebinto tokong'ainereria gose na ebinto biro eh, mbarore president yabo kegocha Kenya. Omwanchi omorigereria, morai bwense Doctor William Ruto kiariganeti gochia gokwana nense goetera ase ebunge enene rituko ria igoro nanyarete koba gakoegwa ekeegwa na ekiombe kia CAF eki ekorokwa ng'a football keria getenenete omopira bw'engoyo ase orogongo rwa Africa ande mono ekanyara koba gekomoa ekeegwa ase batebete ng'a nigo ense ya Kenya yarenge ase egati chie chinse chiria chianyara koba chikwarigani ekeminano gia CHAN ase enchera y'oboikeranu igo Tari kera egento giasirire. Naboigo omwanchi omorigereria, Hakimu, nere nanyarete koba gakoegwa egekombe keria gekorokwa ng'a the best African player of the year. Ballon d'Or ya Africa ngotebia inde, lakini torarigererie omorwanda o Diana. New tough rules apply henceforth. Jump! Aiga IEBC ekobatebia ng'a bono mogocharoka gocha ama. Kaspool violence. Eyio ekobwatekana buna abarwaneri baria babere banyarete koba bagoika bosio bw'ekiombe eke kia IEBC ekorigereria igoro ye chimbebe naboigo konyara koba gegotenena obochori ase omobunge oyo gose omwana bwa omobunge nyagosira Were Ong'ondo anyarete koba agoika ororo oyio okorokwa ng'a Boyd obore omoiruruki bw'ebendera y'ekiama kia ODM erio anyare koba gakoiraneria mashtaka arenge oro kobwatekana ne chiburaburu chiakorekanete oro. Naboigo omorwanereri bwetenenerete okorokwa ng'a Philip Aroko nere negetoro. IEBC ekabatebia ng'a bono enchera eye konya mogona-gona gochiesa-chiesa twabekire ekebao gi'esindani aa nomoraetere Milioni eyemo nesabire chweya. Bataiakaneti inse ye chinsa emerongo ene na isano isato, 48 wewe hours. kwisha. Mbagochi gobaya. Eh. Noroche Alutalala buna nere akoba serious mokwana. Naende tindochi gose abangwana aba nabo barenge igoro press conference, tindochi onde ogokana gose ogosaba ng'iyererie. Tinkonyara one million eye eh, iga abamura chibesa nyomba babegete tiga bachisoki eh, baakane lakini rende eh, eh, honestly eh, tiga tokore siasa etari kogera omokenya akwe eh, eh, Okay. eh. Siasa ya So, omorembe. eh, Innocent nindoche ngaseti eye okoba ya omorwando oyo eh, it has drawn my attention gochia Ase the opinion rero ekwenda engaseti ya Daily Nation yarwa, mbakwanerete eng'ana eye naende yokoonia abanto gochia ng'umbu bachie gokora nini chigasi. Ekwerende eywo yabete published na The New York Times. New York Times tari ngaseti ekorika ebinto bosa igo. Ning'inyorete engaki Trump atenenete koboria oborai bwa ense riria entunde entang'ani. Allegations nchiachete ng'a nakararete gose noterigete amang'ana amange amange. Nomanyete ng'a ne eripoti eyakaneretwe endege koenda gocheck receipt ehoteli eywo bakamanya gocha gopublish estory. So New York Times tari engaseti egopublish ebinto nini bitaiyo, ebinto ebi mbiroo naende igo nogokumesana ng'a abarai baria tochorete gose ekero kende batotenenerete naende nabo babwate enchera eyemo yokoira abanto isiko bachia gokora ekwe rende bachia gochandeka. Naroche egaseti naende nere yaboretie ng'a why Kenya? Inki gekorera chi country chinde nkoira chire abanto chikwende chiaba Saudi Arabia, Qatar lakini nkwana koigwa banto babo bago complain mono. Ase ki? Bataraira abanto baria omokitaba nore ense eywo egosign nense ya iga aria ase abafanyikazi bao bakoenda. Ekero abanto aba bagoika iga aria banyora ng'a protection nere ororo, ba feel gokora egasi. Okay. Omanye gochicha the same same engaseti, mbakone mbakwanerete page eywo eywo eywo, nepotism Tanzania. Tanzania bono yabeire case study. Okay. Mama Suluhu nigo aete omosubati oye Nyaroka yaye. Nyaroka yaye egasi. Akamanya korwa ororo saniniro nere akamotumba ekerogo baapishirwe no nobisi bare eh. Mwanche omorigereria naria are ase chigazeti naende mono nabo okonyara koba gogwesomera eh, twaeteire twarigereirie aria are gese chigazeti ao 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 naende mono twanyare koba tokwemanyia. Bono iga omogabana bw'ensemo ya Tharaka Nithi Muthumi Njuki nere ochoretwe koba omokonyi bwe omonyakerogo ase ekiombe keria kia abagabana. Nigo akoira ribaga ri'okoyore omogabana bw'ecounty ya Nyeri Mutahi Kahiga, oyio ase amatuko a bwango okwanete chinkwana echi chirirete kwerusia na korusigwa boigo, nonya teruseti konya bwerusire lakini konya rende omoroberi bw'okomorusia norenge ororo ase ekerogo ki'obonyakerogo magega y'ogokwana bobe ase bagoteba kobwatekana nogosira kw'omosike Raila Amolo Odinga. Igo bono omogabana bw'ensemo eyio Njuki Uthumi nere bono ore omokonyi omonyakerogo bwa ecouncil gose ecabinet eria ecouncil y'abagabana ya iga ase ense ya Kenya. Chweya estatement eye yarenge ng'a lazima omonto airane korwa ensemo ya Mount Kenya. Ere? Oyonde Njuki, Uthumi Njuki, ochorwa koba omokonyi bwo Omonyakerogo bwe council y'abagabana. Naende nere otenenerete health ase ekwerende ya council, council of governors. Igo bono bakorusia ekerogo aa naende bakerani nyomba. Ntomanyete goika tokwane obomaene borobwo, ntori gokobisa. Naye bang'anya ribo okominyokia maate iga aria, nabo tokomotebia beka ebinto emesa, toorokie na obomaene. Ngokorekana bire ABCD. Mwanche omorigereri negati aria are ase chigazeti naende mono chweya nkwabwate rero kende korwa ase ensemo eria ya kabere ya estudio chibesa echi yakoerera ne ring'ana rimwamu torarikwanera nario Besa nchikong'erera. Chibesa chiakoerera, ah. Bono, bono okwo nokonda. Chiaera pi. Ng'ai kwana gochiruma? Besa nchikong'erera. Barnabas. Tenena. Chwewa mado. Tenena. Mm. Tenena. Eh. Igo nkoborie riswali, eh, maswali arenge atato. Mm. Bakoiraneria nonya na erimo, eh, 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 igo nkogotomera elfu moja mia mbili, mia mbili na echiago because tokobwata besa obe toria. Eh, onye mbagokora ekwerende, ong'iranerie elifu yane otigare na mia mbili, eh, eh. Bekerera esimi emesa. Eh, esimi nimbekererete emesa. Hapana, tinkoboria iswali ogugu. Inche tindi kogugu. Rituko ria omwene narenge iga iga, natebete igoro ya Isaac Newton, nkamoroka mpaka Kulundu, Kulundu iga akabeire omojumbe ase ensemo ya Kenya iga iga. Naende akabeire omokonyi bwa omowaziri. Ngakwanera igoro yo Newton Kulundu oywo, ase na Isaac Kulundu gose New Isaac Newton, odiscoverete egento ng'a force of gravity, koyo akabeire ororo, ebinto biakarure gocha igoro gocha nse biaroka. Naboretigwe oyo ochiete ase omotienyi, nkanyora abanto bakorosia amaswali, egere mbarwe chibesa. Tware chitibi chinyinge bakoboria, ning'o omorai bwa ense ya Kenya? Baboria, Njoho gose president William Ruto barwe chibesa. Inche ngiye koera koba subjected ase amaswali atabwenereti. Boria Okay, riswali. okay, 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 okay. Teba ase gose esector gete oraganie oborigwe amaswali. Inchuo buna aye kwarenge. Eh? Inchuo buna kwarenge. Buna narenge? Eh, question number one. Eh, bekerera esimi emesa igoro. Eyane toroche nabekirwe akamoko iga. Eh, eh, tiga bekerera aye esimi iga, tiga nkorokie aye, bekerera esimi iga. Binto ebi iga mokoibera, eyende eye obegete aa, tokonyara eye tori tokonyekera togokurukia are. Eh, bekerera esimi iga. Kebati. Question number ah, Ndugu Kebati twarura ama- squeeze atambe. Kebati. Kebati. Bono nomaete magoroba ase nare togoeta tokore tokore buna emechie ende egokora igo tore amo. Question number one, tata bekerera esimi emesa igoro onye motaeti besa motige montebi inche ng'ende. Question number one, country ki in Africa ere large in nini kwerende Esize. Esize ya Sudan. Sudan. Gocheki tore. Question number two. Inche natebire toranyora. Nobwate kwerende? Neri? Teba nonye Tanzania tosuke. Togende gosiaye. Togende gosiaye. Mwalimu wa geography no aragenderera. Eh? Ndindaiti kogesa. Gose history. Sudan X. Eh, number 2. Kwabekire X. Eh, nabekire X toranyora. Eh, number 2. Eh, nomanyete country ekoroku Israel. Name for me two capital cities ebwate. Onye ritokonyora rirorio, eh, rirorio tinkoboria riswali rinde naende rire iga iga. Mwanche omorigereria Jerusalem nere ase ensemo eye ya Israel, naboigo Tel Aviv nere ase ensemo ya Israel. Kwanyorire, rero mia mbili chiasoire. Question number three. Maswali nateba nkobori na atato. Maswali gaki koru. Barnabas nabunire richiko. Ase eribu gaki gaki goikera mia mbili. Tiga torabori. Ritang'ani ritang'ani tonyorete. Eria kabere twanyorire tindakana. Ase Egento eribu kero ase eribu kimanyete bagebesa bagebesa gaki na maswali atato. Egento gaki kero kimng'anchete. Eh. No omaene kwarire mia tatu bono tiga nkomente emi tobue eminchana rero ne state of the nation. Eh. Eh. Tiga mbori tiga mbori riswali ria gatato. Eh. Bori. Tiga nkobori football gekogera goteba nkonerete. Tobaisa koguga. Mwatotereire sana ntwabegetwe chigori nane, chigori nane, chigori nane. Toborie stadium. Tindi tindi kobori stadium. Bono inki okominyokera? Eh. Abanto aba batonyonseti chigori. Name chiplayer chisato chioka chia Senegal chiatumete Sadio Mane. Eh. Oyomo nare okorokwa. Play eywo ekogosorera eklabu gete. Gotigara Orenchera kwana. gwakwana Sadio Mane. Mwete. Ntae twaenda bwango time timbwati insa. Naranemire oyomo. Eh, eh. Nabu nimbwate 50 bob. Kaya, kwanyorire chibesa kwanyorire ngotangasa tena niga iga eh, 3 400. mia tatu. Otemire omonto oyo oyomo. Mia tatu. Igo emia yasoa. Mia tatu. Mwanchi Chirochio, omorigereria. mia tatu chirochio ngokora are ki? Mwanchi omorigereria, nimbwate Aye aye kwanyora zero. Mwanchi omorigereria nimbwate Nche mia nanche tatu ase zero. mambia bono. Eh, naende tiga tobeke ring'ana rimwamu chwere na amaswali aye rende okora nanyorete gento otoira. Di kwaratemba naye baminto bono nanga chibesa chiatwekera. Engaseti eyio. Aye. Chwe. Engaseti eyio. Oborimo obomo. Nigo bokorusia oboigenu nonya na ekero oboene bogokwanwa chintunde chinyinge. Oborimo obomo obo obo Oborimo obomo nigo bokorusia oboigenu nonya na ekero oboene bogochia koba bogokwanwa ase chintunde chinyinge. One. Karatiga. Eyio ne proverb. Idea teiyo. Genderera aye. Idea nero tingosinywa tata nanye gosinywa. Kere gese tindochi gento keria mbono oyo ndagesukire buya iga. Eh. Kebati. Oborimo obomo nigo bokorusia oboegenu nonya. Nonya nekero oboene bogokwana. Bogokwanwa bogokwanwa chintunde chintunde chinyinge. Omanyete eh, ih, onye gotete obe truthful. Are you truthful kwanza? Inche I'm as truthful as Gachagua. Eh, onye gotagete obe truthful gose ogokorera obomaene. The good thing is obomaene onye gwako onye gwakwanete egento kia obomaene tobwati any business ya ogochi koinyora nki nakwanete because na obomaene gwakorete ki? Gwakwanete. Lakini bono lakini bono rimo omanyire buna omonto bwa obomaene lakini bono rimo oche okwane egento gose oche okore egento bamanye gochi konyore ng'a na obokora gose kwang'ainereria mpaka bagoteba ah noe nkonye ebinto biria agototebia na ebia obori na ebia oborimo. Tinyoreti Gwatemire, 95%. gwatemire, tari akomakia, gwatemire, egento gekogera ndakoa marks amange, neri ngwatumeka egento gekorokwa eanalogy, yaani egento gekomachi koria tokobwekana ase obwamo. Example. Bagoteba ng'a ritang'ani, onye gogokwana oborimo, riorio, tobasa goika rituko rinde orangerigwe ase getorwe estatement eria ore clarify, nabo okweba. Lakini onye kogokwana oborimo naende otware ebirengererio bikoinyora bwango. Omonto omorimo, onye igoro gwantebeti nkwariete amatoke, okore amatuko atato nkoborie amatuko rituko riria inki kwariete yarenge oborimo, ogoteba Tata gaki riria narara ncha. nilinama ikapita. Na omoerio, omonto akwane ekeene rimo, ngaki ende akwane naende abanto bakwegena. Akwane oborimo nachie goteba ekeene, Mba- takwegena. takwegena. Omwana oyomo akatebire, nyang'au yachire ekero are korisia chiombe. Bagaka bachia kominyoka batitika banyora nyang'au teiyo. Rituko erimo egacha. Agateba, Oyio inchuo eye botambe ntomanyete, gakorangeria Nabo enyang'au. agotong'aina igo. Nabo Kumbe agotong'aina. nobomaene bokare rituko Kumbe eri. nario erio enyang'au yachete. Aiga na Ensoko TV chietire chidakika emerongo ebere na isano isato ase emambia ya bono chinsa ibere tobwate egento ekorwa ng'a State of the Nation Address totagete korora ng'a morai bwense ngotoire are ase chinse chiria chire chintang'ani ase oboiko bwense world Nations, first world nations, ande mono mba abarai baito ngocha bare aiga iga, Banana Bedlam momanyete, akorokwa ng'a Albert Amenya, enchera are gocha. Naboigo Job Ong'ira, nere ngocha are iga are omocoordinator bw'ekiama gia Y Pa Patriotic Front. Lakini ase enchera ya bene, naye ngokoa tore ribaga tokoirana ase nini tonyare koba tokobwata esimi, onyare koba gototebia ng'a inki keria oganyete gose oegenete omorai bw'ense arabe agachi gokwanera chisemi nchire oo, ochenu mbore ororo, naende mono oborendi bw'ense ya Kenya. Twarorire abaamate bagotoraga egechara iga gocha ase amaiso aito. Twende omotimoko. Norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari nchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyore ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebe bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora na eyinsimegete ntairangetie amaraba, ekonete ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana nganyora ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsani ibere chia morogoba goika chinsa isato, ase omoroberio oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machine. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Amarwaire nigo agendererete gotosemwana boira bokia, tari esosera, ekegonko, esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa n'abanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire nobogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima na obochenu na Caroline Mausa kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ri'abeene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Omwanchi omorigere bw'Ensoko TV. Egetaseni gi'Ensoko TV nigo giachire ase engencho yao. Gokoretera amang'ana amaya. Aye tabwati gwanchera kore gwonsi korwa ime ya Gusii na isiko ya Gusii. Tokobekera teneni anyarire koba kagwateka. Atabwati gwanchereria bonde bwensi. Korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'Ecounty ya Kisii, erieta riane Caroline Maosa. Korwa ecounty ya Nyamira, erieta ria Nyariki Stephen Embunde. Korwa ase ecounty ya Kisii, erieta riane Wycliffe. Orenge. Mera nainche Dominic Onderi Nyabuto, ekero yagokoreta amang'ana aya amayia korwa rituko ria Jumatatu mpaka rituko ria Jumapili. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machini na inyorane eturubini y'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki kiairire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Nobonchereria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha! Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Ekero ekio kiagerire Ensoko TV, twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekerwe, omogusii bono ne chinchera chiago goikaransa nse na kobeka etibi yao kwene king'ango esomie ore gekoro ki'omogusii. Goetera omoroberio bw'egekoro giaito, ase tokomerana nabagaaka abasamuerere, naboigo abang'ina abanyeka, erio gokwanera okweboyia chindagera, amasikani, chinyangi, nemeyega ao ao y'omogusii. Kera rituko ri'Aramisi chinsa ibere igoro ime y'etibi yao na mbe Mensoko TV. Na Stephen Nyarikia Mbunde torende ekemira. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ekoro yaito, egekero yaito ime y'ensoko. Aye, aye, ensoko. Ekoro yaito, egekero yaito ime y'ensoko. Aye. Ase nabato bakingo kwegekera emegano y'abanyangongo ao ao kore ebituna bia Gusii, abwo obachire nkuma ase chigosori ao ao, egati yabo chinchera chi'amamonyoko amo nebisero bi'enkoyo, goika chingongo ao ao chi'ense, ime y'omoroberio bw'endabasi y'abanyangongo. Emegano eyio yonsi nigo orayenyore aiga ime geteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Na inche Daniel Omwaga, buna botambe nigo bagontona erieta Suarez. Oyo nomochakano bw'omochakano ime y'Ensoko TV, buna agwateka na koareganigwa nabasaki b'amang'ana ime na isiko y'ense yaito ya Kenya. Kera rituko ria Jumatatu ensa eyemo amo ne chinsa isato chia botuko nimbe kingokoretera amaiya y'Ensoko TV. Erieta riane Ishmael Mogere. Korwa iga iga ase amagacho y'ebunge enene amo neria Senate, omwancho omorigereria bw'Ensoko TV, ntobe togokoretera amang'ana amayia buna ere togwateka korwa iga iga ime y'obogatagati bw'omochie o Nairobi igoika iga bosore. Inche nkorokwa Daniel Omwaga, neye n'Esoko TV, oboroso bw'omogusii. Umerana nabarari be chinguru, erio kwemanyia buna gwateka korwa chitananya chi'ense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Tomoche gotengera emeroberi yaito y'ogosemia na gokomanya ayagokorekana kera rituko, na abariki baito beandererete chingaki chionsi ase engencho yao. Eariganie ase obotengeri botari nomobwekano. Mokabora, Ing'e erang'o ye chigosori yabarire. Bono omwanchwa omorigereria aye buna omotiutirire bwe chigosori ao ao, nobe na kera engencho y'okogokera. Egeteseni kiao gi'Ensoko TV bono ngegochunchugere gokwariganeria na gokwerera chigosori ao ao oboikeranu. Tomocha kobwata etariki inainche Daniel Omwaga, gose kogwancha nabo ogontona erieta Suarez omogosori bw'ebegi y'okorio kera rituko rie Jumamosi gochakera egetone gie chinsa isano na isato chia mogaso goika ikomi chi'amaragoba ase omoroberi bwa chigosori amo nabanyangongo Ase nakomanya na gokorosera ayatekire ase chigosori. Kwarosire gotara orogendo orotambe kwenyorera ebinto bie chinguru bigotumia esitima, electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe richibu riao. Nkoni tore electronic appliances chionsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati y'ebinde. Ntobwate phone accessories, naboigo ntore ne chibundi chikorosia ebinto tokoonia. Ninchu bwenyorere chispare part chie chinguru, sungusia electronics, boigo nkorosia tore chispeaker chi'ekerengo kia igoro echio chigotumeka ase chikanisa nemeyega ao ao. Tori nesababu y'ogokora etara entambe gochia korigia ebiombo buna ebi. Totaarere ase omochie o Kebirigo, naboigo ase omochie o Nyamira, gose toakere esimi ase enamba 0784884484. Sungusia Electronics, obokoreri bw'ekerengo kia igoro ang'e naye. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorigereria nengaki ende toiranire ase ogotwara enkwana naye onyare kogotebia ng'a ninki rioroche goikera bono nigo omorai bw'ense ya Kenya anyarire gakoikerania korwa asoa ase oborai korwa ose ekero aruete enkwana yaye y'omoerio naboigo rituko ria rero Eh, tagochi kwenana chinkwana chiaye gati yaria agochi gokwanera omwanchete omorigereria atwarorire nabete kagokwanera ewizara ye chisemi akaba agokwanera chisemi chinyene omwanchete omorigereria akaba kagokwanera uchumi ense ya Kenya naboigo akaba kagokwanera amang'ana amange aria agochi kwenekia buna nachi korenta amonchori ime ense ya Kenya twaikire security twaikire obochenu omwanchete omorigereria ntoche buna omorobiri osha Ogenderete korenta obotukanu ime y'ense. Twarorire buna abalimu babeire bakorobekana na bono bagoteba ng'a mbataete amaonchoreria. Twarorire nonya nabalimu baria ba private universities Mbatagete banyare bagoikeranigwa eng'eria yabo. Korende omonchete omorieria negati yare togochi konyara togosang'ana aye gotwakera esimi ase enamba yaito ya studio ya 078 mara kabere 6 mara gatano na 3 nere enamba y'omoerio 0788666663 Nabo iga ase omotandao oito o Facebook nabo okonyara gokobeka ekerengererio kiago ororo YouTube to YouTube otobekere ekerengererio kiago ororo onyare kogosang'ana intwe tomanye ng'a goikera bono iga inki oroche omorai bw'ense ya Kenya arachie gokwanera negati yaria boigo Abete gagokwanera omwaka oeta, akaba gagoikerania. Buya kegima omwanchi omorigereri, ande mono buna Diana agotebiri, totete komanya ng'a abwo asoberete ase emambia ya bono. Enkwana y'omorai eye neya gatato abere gakorwa, chingaki chinyinge obere gagokwanera ng'aki eserekari yaye yabeire gekorwania na korora ng'a uchumi ya Kenya yabweneire. Ekero akwanete engaki y'omoerio omwaka oria, ne chitariki 21 chiarenge omo chitariki 21 omotienyi o ikomi na rimo, omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na inye, nigo atebetie ense ng'a nigo ense ya Kenya yenyorete ase akong'u mono ekero asoete ase oborai, na konyora nigo ebwate amakabesa are ase ekerengo kia igoro. Na agateba chingaki echio nigo abogoretie ribaga na gotebia Abakenya banyare koba bagwetinka omogoye ase enda, Erio banyare koba bakoremereria, naende mono arigie enchera y'okonyara koba gakorora ng'a ense oyebekire ase oboroso. Boigo nigo bagoteba ng'a ense ya Kenya ase ensemo eria bateba ng'a GDP nigo yakina, nonya naboigo omwanchi omorigereria ngokoa nde chinuguta chie chinamba chiria yaba egakina egaika ekerengo gete na keria kebwenerete ase enchera y'oboikeranu. Na ase mambia ya bono, gento tokorigereria buna aye omorigereria ore ase enka yago bono mambia. Ase origereretie omorengari one okare oyo Diana korwa, Ribori neri iga, Amaene buna omorai bw'ense achia koba agokwanera igoro y'ense ya Kenya. Gati y'ebinto biria atakeire ochia koba agakwanera nakwanere oborendi. Narigereria oboamate bwaito ne chinse chinde, akwane chisemi, naboigo nabo arase korwa amagombo gochia ase ogosira kwa omosike Raila Amolo Odinga anene mono ase arabe achia gokwanera igoro buna akonyete ense ya Kenya ase okobeka oboroso bw'okwagacha nonya nese chibara. Ki keria okonyara koba gokorigereria na goteba ase omwaka oria Kera omorai bw'ense akwanete, na bono iga egento eki giaonchoreirie. Enamba yaito ye studio nigo ere 0788666663. Ekero gwaka esimi omwanche omorigereria okwe orende ng'a esi etv yao kwarayerimirie ero, egere rende eriogi rigocha iga iga tonyare koba tokoigwa ase enchera y'oboikeranu. Naende anene mono twatebire tokorigereria emeroberio, naende mono keria tokagerete omorai bw'ense arache koba agagokwanera, Nonya naye ase enchera ya bene omorai bw'ense bono okorire emiaka etato, escorecard yaye yasokire. Ekero kwaberire abisi, emiaka yaerire etato nabo okonyara koba gogotoka nobwate escorecard. Nindoche oyomo iga iga ogoteba, eh, nigo abwatie achweya, naende nabo ntete koiraneria omorigereria ng'a ebesa yane ero tindayenyora, barbecue ndachie kobwatia ndore gose nayeng'e. Omwana oyio narentete omoibori, mo atotebie ase agocha orachia, oyo Thomas Nyambeta from Bo Botebe Boiteba Main Magwagwa, agoteba ng'a mwana oyio naretete omoibori, oyio inchuo eye okoborigwa mwana oria twamotomete omoibori taramorenta, nareta rende oyokorokwa ng'a a ghost parent. Ase emambia bono omwancho omorige nabo okonyara koba gokurwa ekerengererio kiao gochaka iga ase estudio onyare koba gototebia ase oberete ase emambia bono, naende mono ototebi ng'a emeroberi eria Eserekari oroche yabeire gekobeka ase egeka ki'emiaka etato, yanyare koba gekora amatunda gose yaretire amatunda asore. Omoroberi noro orenge ororo Diana, igo orenge omoroberi o SHA. Omorai bw'ense iga atebete, omoroberi oyo ogochia korora kera omokenya onyorire ribaga ri'okonyora oborwari. Naende agateba ng'a banto bange mbaganetie abakenya bairwe ase omoroberi o SHA. Ase eng'encho abanto bande mbabwate chi insurance chiabo chia bene, chiria chikonyara koba chiko disadvantage gose korusia abakenya bande konyora oborwaria, agateba ekere e roll out yare chikoba gegokorwa omwaka oria oetete, omoroberi oyo chikoba boronge. Naende agateba oyo na omoroberi otari chikoba gokoiyeria esector ya obochenu. Igo omorigereria aye oria ore isiko aria, eki na egento ekemo keria okorigereria ng'a nario Omorai bw'ense age akwanete na koandaria agateba ense ya Kenya nkoenda ere ase omoroberi o SHA. Amang'ana ye chinyomba chi'obwagachi echi chia affordable housing. Natebete ng'e akalevi gasinini ngachia koba gakorusigwa oro chinyomba chiagachwe ase omwaka chiribu chiribu chimia ibere na emerongo etano. Echi ne chinyomba chiria atebete chiari chikoba chigokonya abakenya ase okwegendereria naende mono nonya na abasae konyora emeremo. Aye ase omosae ore nabo gototebia ng'a affordable housing project egokorekana, ngokorekana ere nonye ase ebinyoro ime. Ntwarora abang'ina bakorera igoro ye chichiiro, nabo gototebia ng'a emeroberi eye yabegetwe yaretire amatunda gocha asore ase emambia ya bono. Naboigo amang'ana ye chisemi, natebete ng'a eserekari yaye. Yabekire emeroberi y'okorigereria ng'a chisemi chianyare koba chigoting'igwa, ande mono ase omoroberi oria ore goteba o CBC. Agateba competence based education eye gose system eye chikoba gegotumeka, egento egetang'ani nkorwara amabaga yokorika abalimu baria bakore chisukuru, banyare koba bakonyora ribaga ase bakogenda ekerasi gosomia. Naende agateba eserekari yaye nigo chikoba gekorigereria erore ng'a emeroberi yaye yabekire eria totebe bono buna chisemi chiria ekoenana chisemi echio Ngochia chire chigoikerana gochia ase kera Omokenya. Ase oberete noroche chisemi echi chitari goakanerwa nchigendererete. Nakwanerete omoroberi bw'ogoteba ng'a the next big thing gochenchia ense ya Kenya nokogenda ase okoigora ebigwanda ebinge naende mono korigereria ng'a ense ya Kenya yanyare koba kegopanuka. Nakwanete igoro y'amakabeso are omozigo omonene gochia ase Abakenya na korigia chigasi. Ebinto ebi aye omwanchi omorigereria omwaka omogima oerire. Igo goikera bono iga, ekero nare korigereria, nemetienyi ikomi nomo yaerire, na amatuko. Lakini bono omwaka oerire, iga akwanete 21 November, na rero 20th November. Ase ebinto ebi akwanete bionsi pi, biakorekanire. Nenkwana y'omorai bw'ense ekero akogenda ase ensemo eria y'ebunge akonyara koba gagokwana na abakenya baye, impact ki eria egotwara. Tobwate abarai baito bare ase chinsemo ao ao nabarobwo bagocha barigereria ng'aki emeroberi yabo ere. Rero abajumbe bande nkobaboria ore, Nki otarakorera egento gete? Koigwa ogotebi ng'a location yane, eria ya NGCDF terakora ki? Terasoka. Onanga nakore emeroberi igo. Igo negati y'ebinto biria tokona koboria ase mambia bono, mwanche omorigereria ande onsi asoberete, nabo okonyara koba kogototebi ng'a ninki keria kwarorire giakorekanire, erio tonyare koba tokorora ng'a naki rende omwanche omorigereria ekonyara koba gekonyarekana gekogera Natagete ndigie ensemo enke, erio ekero omoraia aigete ase ensemo y'ebunge, akerakwanete ororo, mbekere omoproducer one, anyare koba agagototebia ng'a ninki omoraia akwanete omwaka oria oetete, na ebinto biria ase agoika ayebutorere, gacha asoete ororo, naende omanye ng'a nari konye abasae ba Gen Z bachiire epaara, barobekanire. So, abakenya mbarigereretie ase ebinto ebinge, natebete ng'a nachia koba gagotwara chinkwana. na Abakenya anyare koba gakobategerera, arore ng'a biria bagosaba biakore ki? Biakorekanire. Iga ase mambia bono omwanchi omorigereria buna twagotebia, nabo okonyara koba gokorwa ebirengererio biao gocha iga ase estudio. Enamba yaito nigo ere 0788666663 eyio nero enamba yaito ya estudio, ototebie ng'a inche Innocent omwaka oria gose Diana omwaka oria, ekero omoraia akwanete, obogima bwane igo bwarenge asegete, naende ndoche amaonchoreria amaene achire, Na nene mono ase torigereretie buna ense nigo ebwenerete togenderere enchera ekamina eyio. Igo nenchera eyemo y'okonyara koba tokorigereria egento keria gotebekana ng'a enkwana eria yabete gekoruegwa, erio tonyare koba tokorora ng'a ng'ai toberete buna ense, ekera ense ya Kenya egenderete kona korora amaonchoreria. Ndoche Shortman Bundi agoteba makwaye nigo are chinsemo chia boma bomabacho, iga ateba bwakire ere Tararukia rengererio kiaye, na anene mono omwanchi omorigereri, na nindoche ere nere aiga nere ogoteba ng'a nabakwanie ensoko mwensi mbuya mono, oyo akorokwa ng'oino ase agoteba ndamwa ndabise si ndoche egento getakorika gose miguna miguna timanyeti gose ne chinkwana chiria chiakwanetwe, na nindoche abande iga iga. Igo naki omwanchi omorigereri ase mambia bono nagotebirie, nabo okonyara koba gototebia ng'a keri omorai bw'ense atebete ase engaki eyio, Ekero okerigereria ase bono iga, emeroberi eyio yaikeranete, nigo atebete ng'a ngonchora are, arigererie ng'aki economy y'ense ya Kenya ekonyara koba gekogenda bosio, arigererie arore ng'aki abakenya bakonyora amabaga y'egasi, abasae banyorire chigasi, abarimu baria basoete ase omoroberi oria ogochia gosomia ase chisukuru chiria, JSS, nki keria giakorekanire. Igo, nabo okonyara koba gokorwa ebirengererio biago ase enchera bwekeno. Diana, ase omwaka oyo aye. Korwa omorai bw'ense aruete State of the Nation Address goikera bono iga, inki keria kwarorire kiabeire difference? Tena chaka nomoroberi oshaye oyominto Innocent ya abarari na intwe omanyete mwanyabanto nkorora tore ng'a egento eke ngeikerana gose tigeri koba kegoikerana rero ntwasonga ase egazeti ya The Daily Nation nonya na egazeti eywo naboigo twarorire ebinto biabeire bigokorekana ime ense ya Kenya nabo ngoteba ng'a Yagokorire emeremo, naende ase naraganirie ah, put more effort, abe Okay. omokia. Okay. Eh, buna ensemo y'obochenu innocent, aha ntoroche buna omorobiri osha orentire obotutukanu, Mpaka ekere goikera ng'a ntobwate Ghost Hospitals, timanyeti ng'a ning'o togo blame ne serikali gose na abanto baria batenerete ensemo eyio. Korende omwanchi oito omorigereria inche buna Diana, nabo ngoteba ng'a eeh omorai bw'ense ya Kenya otemire lakini naganirie arigererie chisector ao ao buna enchera eme ensemo eria ye chisemi, twarorire buna aborokia be chiuniversity baba bagokora okorobekana bakaenda omogiro Amang'ana tabeti gagoikerana, korende nonya bachete bagaikaransa mbanyarete bagotwara okoigwana. Ebinto buna ebi bitaganiri kororekana ime ense ya Kenya. Nekero tomaete ng'a esemi negento ki'eng'encho nonye nase efamiri nonye nase ekenyoro, negento ekebe sana kiarenge koetera abalimu baria be chiuniversity. Naboigo toche ase ensemo ye obochenu gose wizara y'obochenu, ekero togokwanera omorobiri oria osha, twarorire buna abarwaire babeire bagwesokia, bagoteba ng'a goikera bono iga, abange babo mbari gokonywa goetera omorobiri oria, twarorire boigo obokurumi mbwaba bokoenekigwa ase ensemo eria, omwanchi oito omorigereria, korende togoteba ng'a omorai bw'ense abwaterane nabarai baria bande, abatenenete wizara eyio banyare bagoikerania. Togoika nensemo y'amagenderero twarorire omorai bw'ense obeire kagotara, Aa, timaiti naboretie oyominto chweya ng'a ekero omorai bw'ense ya Kenya agoika ogotara kera ase togoteba ng'a netaro y'amagenderero. Abarai aba tochorete korwa ase orogongo rwaito rwa Gusii tochakire noo Gusii, emeremo yabo neria eye ntobwate omogavana, ntobwate aba MP, ntobwate aba senators, aba aba MCA bonsi, emeremo yabo Neria eria ekonyora ng'a omorai bw'ense ya Kenya ochiire etaro y'amagenderero. Buna rituko ria igoro naroche omobunge o Nyaribari Masaba, Manduku, omosike Daniel Manduku, kagokwanera igoro y'epaara ya Ibacho, ke Ibacho Keroka, epaara eyio omorai bw'ense ya Kenya nabete gakoriira ng'a nkoba ere gegokorwa. Eyio neira ere aeruete ekero achete etaro y'amagenderero ase ekaunti ya Kisii. Korende goikera bono iga agakoboria ng'a ninki gekogera epaara eye etaranyara kegokorwa, ninki gekogera epaara eye etarachakigwa rende abanto banyare bakoyetumia. Igo ng'a ekero tokorigereria chinkwana chi'omorai bw'ense ya Kenya omwanchete omorigereria, mbare bamochorete, mbare batamochorete. Boigo eborie ng'a abarai aba twabete barabwo togochora, omogavana, omo MP, omoseneta, omo MCA, Mpaka omoimenere. Barabwo goikera bono iga ninki baikeranirie ase emeremo eria baganeirie gokora? Ninki baikeranirie? Igo ng'a torigererie mono esector eria ye chisemi, torigererie ewizara eria y'obochenu, torigererie security omwancho oito omorigereria, torigererie boigo chigasi. Twarorire abakenya abange bare stranded. Omonto otiga emeremo yaye ogenda ng'a ninterview nkogenda nchi konyora emeremo ya isiko. Ebinto ebio nabio omogereri bwensi aganeirie korigereria naende nabio bado aganeirie abeke omokia. Onche omorigereri aye ine egati y'ebinto biria Diana buna akoeresire, nindoche buna riria togokwana chibesa chiria chia SHA chiasirete, bagoteba goetania chibilioni chi emerongo ebere na inye nigo chiasirete, ase bagoteba ikomi chiasirete kobwatekana ne chinyagitari chimanyete chitamanyekaneti. Mwanche omorigereri nindoche esimi yago iga. Hallo Nsoko bwakire? Eh, ng'aki kwabokire buya? Oyo nomopastor Thomas Nyambeka korwa Gitira. Ehe. Agwa. Ng'aki magwagwa abanto baminto babokire aba? Onye banto bwakire ya magwagwa buya bore. Eh. Erinde ng'a amakuba abo kobura chinyomba aro. Okay. Bono. Mhm. Ndatebe ng'a nomorai bw'ense agokwana rende ase ntotagete akwane ase ogoteba igo chinse echi toetanaine abaamate baito okogenda bw'amate mbori buya, naende nesemi eria chiokora ng'a chiasarekire nonya bagochikwana semi echiri buya. Nonya namang'ana aria asana aro sana nabo ogosangia omonto akobeterwa goakana chinse chiakana omwaka omogima. Bono okumia rende bono nonya ogoteba ase aye mbuya ere. Naki omonto agochibeka goakana omwaka omogima amanye korwarigwa? Tigochi goakana omwaka omogima ngase ki chiakora? Okay. Inche ng'are gwancha ase konya abanto amang'ana ase amang'ana aya y'esemi, na oboamate bw'etinga chinse chitoetane ense eyare koba engiya buya, nonya emechando tobwate. Inki oroche keria abwenerete gokwanera gose ase enkwana yaye mbire biria oigenete arakwane naende bikorekane? Kwana ebinto biokorekana omanyete bono toche ng'a Kenya yaanchire amang'ana ogokwana kwota ntibwati kwegena gento nkere kerakwane gekorekane. Okay. Ee toche ng'a intwe ogokwana oko mbakwana lakini ogokorekana nakwo ogokong'u. Mbuya mono Pastor Thomas korwa ase ensemo eye ya Magwagwa ase ebirengererio biago ase emambia ya bono gokwana naintwe twairaniri mbuya mono. Asante sana. Eh, koigure ng'a iga akobori ng'a tarochi ekero akorena kane. Hallo Nsoko bwakire? Hello Nsoko TV. Ng'aki bwakire? Ebuya. Ehe. Oyo no omwana Flamingo Geoffrey Orina. Mwana Flamingo gore omotambe buna eflamingo. Eflamingo enyene. Eh. Tori chinsemo chia Nairobi Pangani. Okay. Bono nabo nare gocha korwa amaoni ane igoro y'omoraai oito bw'ense ayarachie gokwanera rituko ria rero. Nabo nacha goteba ng'a ekero tokorigereria abarari baito, nabo nacha kobwatana Diana buna atebire ng'a mbire biakorekanire na ebinde mbire bitarakorekana. Bono nare gocha goteba ng'a abarari ankeri ng'a omoraai oito bw'ense ebinto ebinge mbiraikeranigwa. Na ekero tokorigereria, is running out. Eye nemiaka etato bono yaikire togwenerete gotwara the way forward buna ense yaito egendererete. Okay. Now, to me, ekero nacha koigereria amang'ana a SHA, SHA yabeire egochanda abanto baito sana. Teba ng'a onye inche omoraia otarete korwa effort enene buna Diana ateba, erinde arore ng'a abanto baito bachandekire, arete obokonyi gose esuluhisho ya bwango ase SHA, erinde abanto baito banyore ogokonyeka. Okay. Number two, omoraia oito ekero nkokagera ekero arakwanere rero ne esichiari yaito ekorwa Naivasha egende bakabogera ase ateba. Nomorembe ense yaito tori muya. Bono nacha goteba ng'a ebi nebinto ebinge bionsi omorai bw'ense agwenerete kobeka amo naintwe abarari tochung'uishwe aria gusii. Esiari tegoika nonya chebirata aria. Ateba ngoetere ikonge. Amaoni ane. Mbuya mono tiga ng'a abande ribaga bachangie. Mbuya mono ase enkwana eyio. Kwanyara koba gokorwa ebirengererio biago mbuya mono. Gotokwanera ase mambia bono. Noigwete ebirengererio biaye buna agateba. Ase omoroberio oria Osha gwatebire, mbire bia biakorekanire buna bagoteba, na mbire bitaraikerana. Naende egento egenete kerache koba gegokwanerwa, nigoro ye SGR buna ekonyara koba ekobekwa. Esoko bwakire? Ee, ning'o togokwana ere? Okay. Uchumi ya Kenya gotiga ya teratiangeria mwana ake nakio kanyamana amaguta tirira taragimanya kugwarago ogenza mera barimu abange mate bagomete na university mbari motomoteisho egiakora king'a akwanira igoro ya abarimu abakonya abarimu abigera bene esukuru Okay. Abana basomire siri mate bande kubaisia mote baraba batari basomire baibuli bahandikira tayari Okay. negendo kimwiso tokenze neyasha Okay. sha in fact wahingere amba mneje kungaragariba igera kaya mangora ngiba mwaka mugima umubeira arwarire kono ya ya ngani akarwarire mipaka yakayana akababu yakanda terana este que todo roto que no kabira mwaka yo mwaite mong'ineri gachitara kunwa moja gesa ukarwariwo pakatwande kubanga makuyo koma sauli na shati kurwali mururi mara kabere ase omwaka Okay. Nyasaye yetekeeje gwa mareketisha ne mundu waka chase mwaka ngwe rwaliwo mwaka ngwe nando uchiwako no mwaka onde wali ulimo yakabeti kurwaliwo urwaliwo kule wali na moja yale mwana kwa na moja yale Pole sana. ndiyo Mbuya mono ase ebirengererio biawe ase mambia bono. Negati oborori bori koigura agoteba chintunde chiri chai konyara koba gekorwaria omorwaire ekero arwarire naende mono rende noigwete ng'a ebi na ebirengererio biago. Mwanche omorigererie bwakire nsoko bwakire? Nsoko bwakire? Eh, bwakire buya omogaka. Ee. Mwabokire. Twabokire buya. Eh. Ee, igo oratotebie ekero bono omorai bw'ense eyariganetie gochia gokwana nense ya Kenya. Na goetera ase ebunge enene ase achia koba akumera ne chinyomba ibere chionsi chio ebunge. Naende bono totebe buna aba abajumbe baito mbare ororo ase ensemo eria totebe buna eye abajumbe baria bare ase ebunge enene na baria be senate. Ki keria ogenete omorai bw'ense arache koba agagokwanera? Hello. Ensoko bwakire? Yokorora oborire. Eh, ensoko bwakire? Abe ensoko bwakire? Bwakire buya. Eh, oyo inche ose wa madarajani iga Rubeni. Mhm. Eh, lakini twesanegeti buya omongwana oyo bono agore akoripisa muna are gotagorire chinyomba otagora echiege mama mbogo bainokiri bachireka. Gete nomorai bwense. Abanto be chipikipiki bono bakorera amaguta nini ayio taikoigwa oretire chiaye. Okay. Abwo ne esida sana. Marimo naria atari komoga. Kai. Ei, monto otatangotoenia arae egento nkiagotokonya otiga afadhali twene matiang'i. Kai, aye gwaretire ebirengererio bi'amatiang'i mbuya mono. Eh, oyo akorekana akwete omoyo. Eh, ase enchera ya boikeranu nende omwanchi omorigereria ntogendete gokoigwa ase mambia. Bono toteti kobwate esimi ya omoerio, abageni baito mbare bare gochicha iga batokonye egere tokwanere eng'ana eye. Alo ensoko bwakire? Eh, kwane neriogi tokoigwe. Bono omanyete omogambi oito bono obeire omonto omorimo, kende engencho akorire pi, nogototesa gwoka atotesete, Yambegete, omanyete egenka buna omwana omong'aini ng'a gokora namba eyemo ngokogorera nde bikoroto. Kobasa komogorera bikoroto, bono orimanyete nabo agokwa omoyo. Bono chingaki ng'a omwaka oyo 2027 inki agocha gototebia ekero bono ebinto atemete ense yakorera nonya ekemo. Okay. Egento atemire nkeria yaitire abanto akorire. Kai. Rioka iga kera gento akorire bono aroche ki abanto. Aya, mbuya mono, mbuya mono ase ebirengererio biao. Soko bwakire? Aya. Aya. Bwakire buya tiga ebe omweri. Egento Soko bwakire? Eh. Abana baria airete kwerenda abwo ase okwenda abwo bono tiakobachanda buna Keyia eriogi rie keyia eriogi rie TV yago, keyia eriogi rie TV yago. Agochanda abanto bande abana bande baye bachete koerigeria ase agotiga abana baito banyore chibesa echio chibesa echio nera ninki akobekera ase ororo. Okay, mbuya mono. Aye, aye. Eh, mwanche omorigereri, ntagete mbuya mono baria ase mwakire chisimi, naende ngocha nde nchibwate nke igo, ntagete nyariganie abageni baito basoe ase estudio iga iga, eri tobanyare koba bagototebi nabarabwo ng'a ki keria barigereretie korwa ase obwagare. Nimbwate Job Ong'era, nigo are omocoordinator bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front aiga ase omochie o Nairobi. Nimbwate Albert Amenya, nomomanyete, Banana Bedler, Nyegenete nambogoreretie amatoke gocha iga iga, erio tonyare koba togokwana ase enchera y'obwagare. Naende mono korigereria emeroberio y'eserekari, ngogosaba okwabera ng'a ekero togochaka gokwana nabageni baito, ngaki gete ntokoigorera ase nini iga, ekero tokwane ekero omorai bw'ense nere toganyete akwane nabamenyi b'ense ya Kenya, naende mono goetera ase ebunge enene. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane. Nigo ang'aririe ime na isiko ya gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka godevelop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari nchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyorere ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebe bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairangetie amaraba, ekoneti ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana ng'a ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsani ibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberio oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machine. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Amarwaire nigo agendererete gotosemwa na boira bokia, tari esosera, ekegonko, esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa n'abanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire nobogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima na obochenu na Caroline Mausa kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'oboonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ri'abeene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'oboonchoreria 0788 66 66 62. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Kegima omwanchi omorigereria amaene n'Ensoko TV omoroberi n'Ensoko bwakire nigo togendererete gokwanera Igoro ya enkwana omorai bw'ense arache koba gagokwanera ense ya Kenya, Nigo etakeire korusigwa ase ebirengo bie chinse biria chikorokwa ng'a second world, enyare koba gegoikigwa ase chinse chiria chibwate ekerengo ki'obotenenku naende mono abanto bamenyete buya, ekorwa ng'a world first world. Naende mono negati y'egento omorai bw'ense abeire gagokwana ase amatuko a bwango. Na buna nagotebi ng'a nigo tobwate abageni ase estudio ya bono mambia, abande nkobarora more ase omotandao mobamanyete nkorwa bare ebirengererio biabo mbabwati bwobe ekero yaikeire ng'a nokorwa ebirengererio. Tiga ndarachakera oyo ore ang'e nainche iga iga, Albert Amenya, rieta rinde akorwa ng'a Banana Peddler. Omoonia amatoke. Omoonia amatoke. Ninche oyo. Gwachia koreka omozigo naki kwanyorerwa? Ee, ee, bono omanyete goika abana baragere, ee, bono goika omonene bwense ngoteba are ng'a omanyete the William Ruto eka agoteba abanto bakore egasi ne chinguru, igo bono we have to work hard. Ee. Ebigeri lasima biteke. Goika biteke, egere abana baragere. Okay. Ee, Amagen- otherwise- ama- amatoke aye okoyarusia gose gwatoretera. Ee, bono naende nkoigwa ng'a goika totakeire tobe first world country, naende omonene bwense gatebire bono goika tokore boigo, goika tobeke omoki rende. Emeroberi nabo oyeroche yonsi nero. Tobe Singapore. Emeroberi yokoba Singapore yabeire. Kabisa, kabisa. The president is determined. Are determined. Buya kegima. Mister Job Ong'era, Wiper Patriotic Coordinator Nairobi, First World Country. Eaddress y'omorai bw'ense nere oro korakwanie omorigereria ase mambia bono. Ee bono. Eh. Eh, mbuya mono ase ogotwarika iga iga naende ase egeteseni eke kiaino gia Ensoko TV. Ah, pole naende ase abatengeri gose abarigereria na abategereri be Ensoko TV ase okonyorwa, amang'ana a Nairobi chijam here and there, lakini rende bono twaikire igaa, ase eng'encho ya okobakonya korigereria ase obonenki bwa ime mono ng'a ng'aki omonene bw'orogongo rw'ense Omosike William Samoei Kipchirchir arap Ruto, mbo mbong'ainereria ki gose mbokora ki na rero ararete aria parliament, gekoera abakenya mbabwe nkomobwati bare ase oboang'e sana. Narigereirie egaseti narora mokonyia analyse korwa lakini nainche nabwo nkwanere etopic eye entang'ani ng'a promises versus reality. Ng'a yaani okona ko gotebia abanto ng'a tarehe kumi nkobande amabere, tarehe kumi kegoika obae amachani atabwati amabere. Bono eki naki totagete gokwanera rero, igo tiga batware obotoereru boisaine. Okay, omwanchi omorigereria noigwete Job ong'ira ere abogoretie omoswago gagoteba ataete korigereria gento gekorokwa ng'a chiira na oboene bw'eng'ana naende mono opikirie headline ere ase egazeti ya The Daily Nation ase ayekwaneire ase obwango mono. Aba nabo bachia koba bagotokonya korigereria buna toganyete omorai bw'ense ase rituko ria rero anyare koba agoika ase ebunge na gokwana n'Abakenya ande goetera ase abajumbe enyomba y'esenate naboigo eria enyomba ya parliament gose y'ebunge enene nigo bachia koba bagoikaransa inse y'abaspeaker abwo babere, Amason Jeva Kingi naboigo omosike Moses Wetang'ula. Nene mono omorai bw'ense anyare koba agokwanera ense ya Kenya. Egati y'ebinto biria achia koba agokwanera igoro y'ense ya Kenya nogokina gwaito gwa GDP, nabe gagokwanera chisemi chiaito echi chigenderete tokorigereria buna bono abana bagenderete korigereria bakogenda ase omooria oria o Senior Secondary School. Naboigo nachia koba gakonyora ribaga na gokwanera igoro y'oborendi obwamate bwe chinse chiaito chiaisike nabo twegenete Tari biria twaeteire ase espeech yaye lakini twegenete ng'a ebinto ebi nabio ebigati yabo achia koba akorigereria. Naboigo akwanere amagenderero y'eserekari yaye yabeire gegokora korwa omwaka oria akwanera Abakenya. Igo nebinto biria toganyete tokorigereria ase ebinyoro biaito naintwe ntobwate amagani aito buna Abakenya. Abarai baito mbare ororo abajumbe buna Diana ateba, aba MCA mbare ororo naboigo amogabana naro oro ande onsi ase oberete Iga ase mambia bono nigo togochia koba togochakera abwo korigereria, lakini abageni tinkobatiga igo. Nimbarangerie naende mbateebie ng'a ntobwate ring'ana rimwamu rie rituko tokonyara koba tokobaboria, ekero banyare koba bakoritegora rende tomanye gochaka. Albert iga antebie ere akorachaka korwa gusii atiire gotiira amanye gokwanera omorai bw'ense. Lakini ritang'ani nkoramwarigania, ndaramoboria ng'a ring'ana eri rimwamu inki insa chinde aranyare koba agakoritegora. Mwanche omorigereria nabo okoririgereria nao rire abwo, naende Albert na ririri. Oborimo obomo nigo bokoura omonto obo oborimo obomo nigo ekero bwakwanirwe, nabo bokonyara koba chingaki chinde onyore omonto oborirwe oboegenwa ekero orache koba gogokwana oboene ase amatuko amange. Ntaete baribeke buya, kara omodirector agokwa ribekango buya iga Albert arirore na Job ase enchera ya bene, erio tonyare koba tokorirora ase enchera eria y'oboikeranu. Egoteba ng'a oborimo obomo nigo bokorusia oboegenu nonya nekero oboene bogokwanwa chintunde chinyinge. Oborimo obomo nigo bokorusia oboegenwa nonya nekero oboene bogokwanwa chintunde chinyinge. Nchake na Albert. Ee, namaene, there is a truth, oborimo nabo bokorusia oboegenwa, bwa create doubt. Ko lakini rende sometimes omanyete totagere twaba philosophical. Egotegemea ng'a oborimo obo mborobi. Egekoera noinyorete nonye Jeso riria abanto baria bare korigia Yeso, bamoita abanto baria abatato abang'aini, abanto abatato abang'aini, bagaika bakaboria ng'a mwarorire Yeso? Ekero baenete bagateba ng'a yaya ntoramorora, ekero bamaete totebe ng'a twamonyorire, abanto aba nkomoita bagochia. Lakini rende in reality nkeri ng'a ekero gwakorire omonto kwang'ainire omonto rimo, it will create doubt. Bono nocha goteba ekeene saa ingine tagokoegena. Igo bono it depends on the angle that you look at it from. Okay, egobwatekana ase okorigereria korwa. Eh, ase ande are gobidi ola ong'ainererie for the sake of ogoprotect egento gete kiare gocha gosareka. Okay. Eh, ase nare ekobetereria oborimo bochiche. Job, oborimo obomo igo bokorusia oboegenu nanye ekeene na gechi gokwana chintunde chinyinge. Nabo nare kogania nainche korigereria amang'ana aya Albert akwanire, abangwana aba kero kende bono buna Albert na banto bande bare ang'e sana na ase omosike William Ruto. Kero kende na kero babundisirwe egento barakwane omaene na amarieta aboka. Eki nakio nkwamba korigereria narora, egekoera ase korigereria gochakera engaki eria omosike Uhuru, iga akaborire ng'a gaki mwanche mochore omonto omong'ao egekoera oyo nimomanyete. Iga abwate omonwa omwansu lakini gento nkegochi gokora nonya na ekemo. Abanto mbaigwa. Mbono bakona koria ndire ng'aki, tangori tware gotegerera omogaka oria Uhuru. Uhuru nere nkwarora buna agoseka juzi ng'a nkabatebia, mpaka ngakwana egeikoyo, timwaigwa. Bono ase korigereria ase eye nentunda ya gatato omonene bw'orogongo rw'ense Doctor William Samoei Ruto agokwana. Ekero addressed the nation entunda entang'ani, ebinto mbire atebetie abakenya, entunda ya kabere, neye bono entunda ya gatato agochia gokwana. Onye ase emiaka eyio ebere yaetire ekero ago address the nation, gento nkeiyo nonye na ekemo omokenya ararore ng'aki eke gaki natebete giakorekanire. Igo nare kogania Albert arigererie abategereri na abatengeri b'ensoko TV amentionie ebinto sita epresident yakorire. Egekoera inche nabo nkomention kumi atarakora nonye na ekemo. Okay. Eh, gwachaka eh, Albert. Bono obeire otekiri oba ribaga riago. Eh, gachaka tiga torakogenda tore gochia bosio tonyare koba tokorigereria ande mono Albert eh, morai nabangete gochia kokwana na abakenya. Kera agokwana na ababunge iga agokwana na abakenya. What are you expecting rituko ria rero arakwane ase Eh, I'm expecting a president agende a roll out eh, eh, ebinto the list of the things buna Job akwanera eh, achie koeresa ense ng'a ebinto bionsi biria achieved, what he promised and what he has, he has achieved. Ebinto ebi ngoise korigereria health care, oise korigereria infrastructure, oche agriculture. So I'm expecting the president a list ebinto ebio, naende buna oyo bono ambori mapema iga, eh, togoika abwo we will look at the things that the president has done. Okay. Because there are so many. Okay. Eka, this country was in ICU when the president was taking it korwa ase Uhuru Kenyatta. You remember nonye rigiji omonyene ogoteba ng'a we, we inherited empty coffers. Kende nkiarenge ororo. In fact baka manage mpaka kera aserire gochia isiko nari manda agoteba ng'a we found something that was enough for us to start. Eh, bono naki eki natete gokoboria bono ono- Igo bono I mwana expect siasa. the president to roll out some of the things he has done. Eh, there are a lot actually. Ebi bono togochi gokwana igaa. Eh, ebi tochi gokwana iga iga. Eh. Gwatebire igoro y'omosike Rigathi Gachagua. Ekero ate eh, riria baetwe oborai iga atebete ense iga ebwate ekiage getari na kende, insa chinde ne chimbeba baumerete ororo. Gwatebire ekero asugete moino aria agoonchoka obeire onkona. Ntokwanere abwo ototebi ng'a inki giachencheti na binto binde na gochia abwo. Job, inki ogaineti rero omorai bw'ense arache koba gagokwanera? Rero omonene bw'orogongo rw'ense, ngokwanera are amang'ana a security. Oborendi bw'ense eye yaito, na oboamate bw'ense yaito, ne chinse chiria chitoetanaine, gose the diaspora people. Ekero agochia gokorigereria eng'ana eyio, nabo nare kogania ndete oyominto ang'e, egekoera tabaisa gochia gotutukana motwe aaria, moe ebinto bire bitato, ebie president erachie ko gokwanera aba abananchi goetera parliament. Egento egetang'ani nkagerete agochia gokwanera, ngochia are gotogia eserekari ya Kenya, na oboamate bwe chinse chitoetanaine. Eki bono igo obori nonya na omwana okere ase inye ng'a intwe na Uganda ng'aki tore, agotebi abanto abwo ntotaeti kobaigwa. Inki? Igwa igwa mbabwate abanto baito ngokora bare iga na iga, oroche ngotoura bare, amaremo bachakire gokora iga, na epresident iga ekirete, teri gokora kende. Omobori igoro ya Tanzania nabo agogokania, omobori igoro ya ense nabo agogokania, eki na egento ekemo kiabe eserekari ochio agochi gokwanera parliament aria. Egento kende agochi gokwanera parliament aria, nigoroo ya ya amang'ana health, gochia are gokwana amang'ana health. Health eywo ekero okonyerigereria Innocent, iga ebwate obokong'u goikera bono buna togokwana iga. Opinion poll nere abanto basogete bakorokwa Centre for African Progress, mbarangeti chi chi CS gocha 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 mpaka CS number 20. CS o number one na CS o number two mpaka five, ebinto mbire bakorire on their personal level, epresident etari in line with. Bikogera bakoba ranked to that po best positions. Igo bono igo buna togokwana iga assuming buna bono bateba ng'a Opiyo Wandayi nere ore number one, connectivity of rural electrification power, eywo nabo okonyora ng'a namaene ninki gekogera iga are kera ase akona kolo kolaunch. Lakini kwaigwa ng'a olaunchiri okorire naende babogorie etransformer botuko. Tiga ndarakoborie, abakobogoria botuko. Eserekari enyene. Nobwate evidence ng'a nabo bakobogoria botuko? Bono tiga ndakoborie iga, juzi nkwaroche the chief of opposition, omo omoraisi o Kagere Osita, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, iga achiete ase president yalaunchiri ng'aki, epara eye korwa mpaka epara eye nkoagachwa ere. Kalonzo daktari agaeta oro saa kumi na mbili na ten, epresident noyo arenge saa nane. Chitingatinga chiria abanto baroche machinery ya abananchi manpower, babegete engineers o consultants nini nini, ekero agoika ororo, akanyora ebirogo biria birimete. Okoboria ng'aki? Innocent. Ehe, ntete Omanyete ntare komenta igo nere nomokenya naroche. Omanyete nobosoku sana omanyete egasi William Ruto akorire mpaka egochi go force ng'a the a whole former vice president Yaani agochia korigia chitochi, agende botuko gosensera gochia komoreka korigia ebi, yaani obosooku obonene sana. Na omonto oyo ogochia gosensera korigereria ebinto ebi botuko gati, narenge vice president, emiaka ere enga, nonye nere amioke kogenda gochia bwoye, teiyo. Na intwe ntwatebie president, in fact, roseria omonto oyio erami eyio, nyebeke. Egekora nobosoku ng'a botuko ng'a former vice president, the all former vice president, noare ne chitochi botuko, ng'a agochi Oria go gachete confirm. Albert, Ba- koreta baminto obomaene gaki. ase abakenya Okay. ng'aki, obo oborimo borane obonge. Buna bono ekero ogokwana amang'ana, ng'a narenge vice president for 10 years. Emember of parliament eye yarenge emember of parliament for 15 years for North Eldoret Orori- North, oyonde William William. Ruto. Abanto baria bakooni chingoko buna ere akaoniri chingoko, nomanyete emechando bagoetera goeta bono iga? Tiga ndarababorie ndoche mwachire against Kalonzo na William Ruto. Bono ntaete mbairanie ase oboruso. Yes. Ritang'ani tora torachaka toratige eye ya Kalonzo agakorete egento gekorokwa gochia ko audit arore eki omorai bwense akorete. Ntobwate bono iga peddler buna gwateba namatoke okoreta iga iga. Kobwatekana ne egazeti ya The Daily Nation na The Standard bagoteba chihousehold abakenya ba. Nigo bagendererete goetera omochando bw'okonyora endagera, abande konyora omochando bw'okoira nonya na abana babo chisukuru. Na omochando oyo bagoteba emeroberi nere yachire, eyende yarorekanire kogenda kinyume. Totebe ritang'ani bono ey'obochenu, chibesa nchisirete oro goetania chibilioni emerongo ebere na inye. According na expose keria giasogete, Eden Duale agachaka list agateba chinyagitari nchire ororo. Na last year omorai bwense iga atebete ngorusia are omoroberio okorokwa outdated system ya NHIF. Arete omoroberio omoyia ochie korora ng'a kera omokenya onyorire oborwari. Nki keria arabogori credit korwa ase omoroberio oyo SHA aerese abakenya abarigererie ase ecamera abatebi eke naki nakorete. Number one, gwakwanire igoro ye chi chingaseti echi. Chingaseti echi, Kenya iga ase korwa who owns chingaseti echi? The people who own chingaseti echi are the ones ba ba bakobeka propaganda eria against the president. Naende abange ntobamaete, omanyete this the media is owned by abaminto korwa aria central part But of Bedla, Kenya. but Bedla, Bedla nonya na eri kware gocha korwa abwo nkoigwa abarigereria bagoteba ng'a ebinto mbire bibwate issues mpaka bono oyomo nare oteba, unfortunately bono igo omorwaire oye asirete, atebetigwe exhaust ri chibesa chiria allocation eria yasha. Omanyete egento kero, it is very difficult naende abakenya ntomaete ng'a go adapt to change. For a human being, tari ng'a nonya na abakenya boka, lakini rero abakenya mono. I can take you back ninyorete riria Fred Matiang'i asoete. Eh, ekero arenge ICT, that time, eh, agatochenji korwa analog gochia digital. There was a lot of noise. Abanto bakoga bagakora, but eventually baga adapt naende bono bakarora ng'a that was the best thing. SHA eye abanto bagoteba tari gokora. Abanto bakorera bagoteba ng'a SHA is not working, most of them are the cartels who are benefiting korwa ase NHIF. But in real sense, if you go, SHA is working, na abanto baria ba ba benefitiri, actually they can tell you SHA is working. Those are the cartels baria bakorera, abande basiekeretwe emegwe eria. Oise kobaboria chibesa nchisirete, provide evidence, babong'ira igaa. They cannot tell you. Eh, Innocent Okay, nare kogania eh, eh, oh. eng'iranerie egento ekio gia SHA ase enchera ya obwororo kindigeretie abakenya naende abagusii baminto. Albert namenyete ecountry igaa. Albert namanyete chi whatsapp group irenga abakenya bakorosia ekero omonto achire nyagitari. Ose korigereria bono iga epercentage tose gokora opinion poll totebe ng'aki abanto bono iga ase amang'ana amarwaire, eeh amarwaire nakabeire okorwa kare, ekero NHIF yarenge oo, na SHA na SHI na SHIFT eye, ebinto ebi biachete nonya ogoteba ng'a ekero tware kogenda digital korwa analog abanto mba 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 mbaraenenete. Engaki eng'ana ng'aki Albert aragerie abakenya atebe ng'a in less than 6 months kera omonto iga arenge in a digital platform. Egento ekio gekaba effective. Nki gekogera 3 years down the line tokona kuoga amang'ana a SHA? Reason being, abakenya baito babeire abange bagokwa chinyagitari Innocent ominto ase eng'encho yokoborwa chibesa. Omonto orwarigwa agosabwa ebill ya 240,000 SHA yaakana 7,000 egetanda. Egento kende gia kabere, ekero ama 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 omonto buna bono abaibori ekero bakonyora bakoenda konyora abana abana abasu abana abasubati, bakoenda konyora abana, ntwabwate linda mama, ekarusigwa ororo ase abanto bare konyora ogo oroiboro free. Okay. Narore kwabekire ekina ekio. Albert, torigereria emeroberi omorai bwense ekero achete, iga achete na ebiabuso ebiya. Agateba ebiabuso ebiya bikobisa buya. Akang'anyia ense korwa ase omoria oyio NHIF gocha SHA buna twayekwaneire. Agacha akarusia chi system chiria kere eCitizen agateba chibesa echi chigende ase ekegancha ekemo. Egati emeroberi emenge omorai bwense aretire. Akanyora eprogram ya housing yagenderete, agacha agateba igatete koagacha several units. Actually amang'ana ye chinyomba chirochio chiagachirwe naende ore so close na omorai bwense. Bono emiaka etato yaerire, otebire ninche mbakore ninche mbakorere. Finally bono escorecard ngosoka ere. What are some of the things biria orarigererie bwango iga otebe ng'a morai bwense rero are gotenena agoteba ebi bionsi pi nabiteneniri naende eprogress yabeire. That is okay. First of all, let me disabuse egento ateba eh, igoro ya SHA eye. Most of the people who are complaining about SHA, ng'a SHA teri gokora gasi, bari bago complain. Abango ise korigereria, so far 20 million people, buna Ruto asoete, bagasoa SHA, eh, SHA yakanire like 43 billion so far in claims. 43 billion in claims to hospitals. Aya, ask yourself, ekero okogenda Central Kenya for example, ekero okogenda ari Central Boikoyo, ase omorima, inki gekogera nabo bagopinga eserekari mono, naende they are the people batang'aine ase okoregister ase SHA eyio. Do you know the reason why? Oise kogenda bono Nyeri, Murang'a, Nyandarua, origererie abanto abwo, abwo nabo batang'aine omanyete ase okoregister SHA. Naende nabo bago complain the loudest. What does that tell you? Nabo chikatel. Tari ng'a nabo chikatel, they know this thing is working. Barabwo they are benefiting from it. Nabo baregistete abange. Anyway. Kiambu iga nabo baregistete abange. Omonto arakoboria Albert. Aya, koratiga nda nda answer ike. Oise kogenda, the list is very many actually. But I pointed out a few. A president eh, ekere gochi gokwana I expect him rero. For example, economic, ase economy. Ase economy. He has transformed the economy, aka roll out hustler fund eye abande motatageti gwancherana ng'a egento eke ngiakonyete inche personally buna omwananchi o kawaida, njankonyete. Aya, aga strengthen eshilingi anyorete korwa yarenge 161 when Uhuru was going. Akanyeirani mpaka bono emaintainereti 129, 130. Inflation, inflation eyarenge 9.6 akanyeirani mpaka 3 point 3.9 or, or, or thereabouts. Oise gocha infrastructure, President Ruto so far oagachire 1800 kilometres chi'epaara. Naende he has maintained 130,000 eh, ome- omaintainiri 100 and eh, orosirie 130,000 so far affordable housing units chiria any infrastructure chiria president yarosirie 130,000 that is something that has never this is change ye nabo abanto bakora Innocent egento eke. Tokira, Innocent Eh? Tokira, Mm. Albert Amisiri, Abakenya. No, Tigara kore, tiga kore. Ocha- ochicha agriculture Tokira ocha agriculture embolea yarenge 7000 shillings right now igego mpaka 2500 Okay. and as a result eh, eh, oboremi endagera yabere boosted naende egento ekwatanga ng'a abanto bagoteba ng'a endagera egento eki abanto mbatigete korera Oh, because mbamaete ng'a okay, bono okay. the country is eh, Oh, self sufficient abanto- naye in gwateba terms abanto- of food abanto mbatigete gwatebire aye Eh, tiga ndarasoa ase ong'ira kwarigereirie buna nagotebia parameters tokorigereria abakenya mbagenderete goteba ng'a nigo bakorara nchara abakenya nimbagenderete goteba mbari konyora borwari ase enchera ebwenerete abakenya mbagenderete korera bagoteba oborendi bwabo mbori boronge. What will you take from ase omorai? Otige bono kobiira nonye na enchera eri naro ogoteba ng'a gochia ase Kalonzo. Nki keria origeretie omorai ase ineffectiveness yaye ere ase buna bono gwatebire ng'a nkomomochia ore ase ebinto gete bitarakorekana? Egento egetang'ani, ase eng'encho otamborire riswali lakini nabo nataka ng'iranerie Albert, ase amang'ana affordable housing, chiunits echi akwana. Twensi pi noo tore Kenya igaa. Kwana korora abanto omong'ina agotenena omanya goteba ng'a inche natebetigwe ng'a genda aye tenena na ekebunguo eke ekenene, oakwe ebicha, korwa abwo oirane marang'ata orare ororo. Chinyomba chiria nchiri real. Buna bono iga, omobunge o Embakasi East. Nchiyo moino aria Embakasi. Omobunge o Embakasi East, yesterday naroche okokwana ase page yaye agoteba ng'a abanto nkoba bare evicted Makadara constituency, Kaloleni, Shauri Moyo and the environs, ng'a epresident erusie abanto abwo eagache affordable housing. Already abanto bare ororo, ng'a amanye koba compensate 150 shillings as thousand, assuming buna bono oyo nabwate omong'ina oye na abana bane, a hundred and thousand, 150,000 shillings obarusirie mwabo, amanye gocha kobaoneria enyomba eye 2 million. Nomanyete Innocent egento ekio gwakwana ng'a abanto bakorara nchara namaene. Out of 60 million people, Kenya ntobwate ecountry iga iga, abanto bakorara batari korara nchara almost 6 million. Abanto bande about 50 Can- million can he prove inchara baraire. statistics eche? Nomanyete egento ngokwanera igo? Tiga kwane mpaka kwa tori ribaga. Eh, ngokoa tori ribaga Albert. Inche abakenya abange bono iga nonye ase koigorera chisimi inse iga abaake, igo okoigwa bakoboria ng'aki, omongwana oyio Albert Parang'a namenyete ecountry ima? Ekero ogoteba ng'a economy yagroire, Albert bono iga, abanto bagosira gokonyora nonye na efare korwa mwiki gocha etown igaa. Economy ekero ekero grow, you feel it, chibesa nchiarenge emebuko yaito korwa maega. Bono iga, iga ere enchera enkong'u pa. Egento ndamachi go ko ko ntamachi kogosia omowaz president mono lakini nateba ng'a people bear greatest responsibility individually. Buna bono eCS ya Opiyo Wandayi, ere otemire sana. Abanto bare koba batari gotegerera ebinto epresident ekobatebi, bakore ebinto biria abakenya bare ororo iga ekobwata buya. Buna bono ase korigereria. Lakini rende bono ekero omosiasi akorire egasi engiya gete bono credit ne president Ngekogenda ase president because wh why? Buna bono chi chi chiminister chire chipre chi CS chire gose 21, tari bo? Kwamanya konyora inye nachi chigokora ebinto kwaboria ng'aki aba bande bibitini, ng'o okoba direct ng'a kora iga? Ogokora agokora ebinto mamincha. Tiga narakoboria Mister Ong'era. Yes. This is not the first time aba bu nonye ndiri twabwate serikali ya Uhuru Kenyatta. Yes. Ntwabwate best performing cabinet secretaries Yes. bare gokora egasi endonge. Eh. Eh, bono onye baba Opiyo Wandayi according ne epolicy teiyo buna gwateba yakorire emeremo. Yeah. Morayi ebinto ebi ekero agotenena bono rituko ria rero ateba atake credit goteba ng'a abakenya nabaire chinguru chiomorero. Will it be wrong ase escript eyio agosomera abakenya? Escript eyio mbakonye question because mbaroche. Okay. Escript buna eye education, ekero okonyora abakenya bakoborani ng'aki, estrike yabeire ya Kuppet na Knut na lecturers, eCS eye ng'ai ere eraire, omanya ko move with speed migosi ogamba o avert the crisis. Otebe buna bono iga abagirieti Kuppet na lecturers, monto oyo oko ogochi ko strike gose okoenda amaandamano mpaka 2030. Bono ni implementation bakogenda. Okay. They have agreed. Okay. Lakini amadeni aya arenge korwa magega na ayang'o? Ko- se- ko- ka- collective bargaining agreement korwa 2016 yarenge other mi- mi- ministers bono ochenchire. Toirane CBC, abana mbakegire kogenda go transit korwa grade 9 to grade 10. Migosi ogamba nki gwakorire? Yaya nakorire ABCD, capitation ng'aki? Ikegocha koba iga na iga, amatemu naki? Narenge ngo brief nde amatemu aerire, bono abana ngo transit bare gochi grade tarehe kumi ngosokia are amatemu a grade 10. Bono ekero president arakwane egento ekio, we give credit. Lakini omonto agotebia ng'a usalama wa ndani iko sawa, na oyonde otebire ng'a. Okay, tararu tararu etokona korengereria ng'a nki arachi Goika akwane. Because nabo ere ase goikerana na obwamate obo togokwanera bwe chinse chinde chia isiko chisari bosarigete, onyore rero naria akoira eplatform eyio anyare goka gocastigate arwa gochia ase abanto Tagokwana tiga abakenya Iga babirigete. torarigereria drivers of economy ekero omorai bwense asoete ororo, egento egetang'ani atebete buna gwateba, nokorigereria ensemo eria yokoagacha, na korora ng'a agriculture oyebekire boronge na goteba buna koiyeria ama obuoyo. Na korora ng'a nonye ne chifarm inputs, nonye ne chintetere chiria tochi gosimeka, chinyeke chiria tochi gosimeka chiagure ase ama amagori achire inse. Agateba nkorosia are enchera yokoteba chibara chikorekane chibe boronge. Naboigo akanyara koba goteba ng'a nkorwa are estima ere affordable. Toise korigereria, etoken nonye mboni ng'a eproposal nero ng'a ngochire komentwa gochia ase ekerengo gia 4.4 chishiringi chigochia komentwa inye ase chiri bono chikoba charged bono iga. Taxes nachio abakenya bagendete korera. On the other side, buna gwateba, amaene amang'ana ya oboremi nabo tokoa credit epresident nachete agakora ki? Nachete akarua obuoyo na binto binde gochia abwo. Ng'aki ago strike ebalance na ense ya Kenya natebete ekero achete, igo yarenge ICU buna gwateba, amakabeso iga arenge igoro. Chibesa chiakanirwe igoro ntwaroche eserekari egotumeka around 1.7 trillion goakana ama goservice chiloan. Echi ne chiinterest chiria chigoakana, principal chitigarete. Omanyete, first of all ne egento nkere Job ateba, oteba igoro ya Opiyo Wandayi, if you remember. Iga ateba ng'a Opiyo Wandayi ekero asoete, Opiyo Wandayi iga akogenda ekero achire alonchire chitransformer chiaye chiabogorigwe. Naende baadaye ochire otebire ng'a Opiyo Wandayi is performing well. Igo bono noroche bono Bare busy. Nonya mbarabwo mbamanyete, igo mbamanyete, naende omoire credit already, omoire credit. Tin- tin- tinyoreti swali riao buya, if you can repeat. Okay. Ase nare ntarakobwata buya ntaete, so that I can answer you well. Okay, mbuya mono. Nare goteba ng'a toise korigereria omorai bwense, ekero asoete oborai, Iga achete agateba, Tona kogenda tona gopoesha, tona gotonywa bwate omochando bwo na korwa chipain killer, teri gento keronge. Agacha agateba agakoiyeria amagori ye chinyeke, amoyo na binto binde. Agateba tokoigora economy ya Kenya echake korosia chibesa chiaye, nogochaka gokora nonya ne chipara orosie. Lakini twarigereria nonya ne chiloan echi omochando oria are korera, nere nkogenda are okabesa. As of yesterday twatebetigwe ng'a 1.7 trillion Trillion. echigotumeka go service interest not chiloan chiria gwakanwa. Okoenda omanyete ekero obwate eribu ya omonto oroche okoberere obe ne interest nere agotebeti mia tatu yaye otakeire komoiraneria 30% okorana. kwaraenda goakana Eh. naende echio ogoakana ago okabesa. Are we get nkonyora tore balance ya economy yaito ya Kenya? Nkonyora tore balance. Omanyete when the president took over, ekere president ategetie over, of course he promised agateba ng'a ere what he will be doing, iga agocha gokabesa locally tari gochi go depend mono on chibe amadeni aria tago agochi gosaba korwa isiko. Naroche nonye ndinde nyore ogocomplain ogoteba ng'a epresident ng'a iga ekare go tokare gose akare gosaba chibesa chinde, echinde mpaka nonye ebunge tamaeti. Lakini egento kere ororo nkeri ng'a, epresident ekero yasoete iga anyorete number one the economy was messed up. So it would take him time for him koirania economy back to track ase yarenge because abanto baria kere bare gosoka, igo babogoretie bande bakabogoria bakabogoria bagasoka na ebinto bakagenda. Bono it would take when you get a messed economy, economy ere at the precipice ego egochi go break it will take it will take you time. Omanyete tokoba miracle worker as a president osoe iga na rero abakenya barore amatokeo Emiaka maya. etato yaerire, kera riria bare korigia chikura campaign, mbabwate bagoteba ng'a state capture yakoretwe na eserekari yaetete. Banto mbare barure amarieta ng'a aba babogoretie ebinto ebi bitatogete because nabo bagocha banyore enchera bono iga mbare in power. Batebe ng'a nyarebe nabogoretie ebinto bia abanto akana nabirobio. No, omanyete bono, ekero gwasoire eserekari, sometimes kwavoidia amang'ana amange, you just let go of nkwaigwete nonya Gachagua ogoteba ng'a Lakini Eh, tera- eh, omanyete oise gochaka Innocent. kobwati gose for example you are a president naye gwasoire omorai bwense ochake gotukori what happened nonya na esegi nabo ekorwana so sometimes igo okorigereria ebinto bia abanto bigosikwa Pedla- ng'encho Pedla- teiyo pedla agototebi iga iga ng'a abanto mbamanyiri nabwo abanyene mbakonyara kwebwata bono iga tobwate omoroberi buna opposition togenderete korika elist ng'a ng'a okurumire ebinto bia abanto omorete on board. Okay, waziri ya finance minister for finance CS ya finance oria orenge omo Ukur Yatani are korokwa? Eh, Ukur Yatani. Nkwaroche mbatete nabogoretie 17 billion onde akabogori kiang'o bakabogori naende Gaki, nyaka okay, Margaret mbuya oyo kwane- omosubati mbuya omogusi kwane- oito. mbuya ka- mbuya kwanetu Nyakang'o. goikera Nyakang'o. bono eh, lakini nturarora mpaka bono iga recovery gekora emiaka etato is too enough gokora egento No, kebe. eh, EACC, Aya, EACC egento gia kabere pedla watebire Negendererete ng'a- egasi eyio naende ng'a ba recover a lot chingaki of assets. koratiga ase nini Bakorika Chingaki batari chinde koreport. chire okonyora No, they gwateba- report. eh, Alba koratiga ase nini ngokwande ribaga Albert chingaki chinde chire gwateba ng'a ndire gotaka koreta obotoereru ase ense igo okomiamia eriso erimo ebinto Otige ebinto bibwati. bisareke. Oratiga I'm in control eh, kwamanya konyora omorai bwa ense nabo agotenena atebe ng'a ntogendete korwani corruption mpaka ototebirie bunge ase agochi gokwana ororo corruption nekorete ki? Nere ororo. Inki ekoera akomiamia eriso naende kamanyete ng'a ebinto ebi mbirusie moino aria mbikonye ko unlock stalemate yabwate ase okoagacha ense ya Kenya. Eh, omanyete corruption ero nero sana naende ebinto mbiro omanyete chikwerende chiri chi chi roots chiri chia corruption togochi dismantle you cannot uproot them in a day nkwaroche noe mosiria igoro omwana oyo Geoffrey Mosiria nkorora egasi eria agokora but Sakaja iga abogete rimo ase eng'encho ye chikateli gose ne chikateli chiri chinde Yaani togoassume igo, inche namoboretie Lakini akanga ta- bono. noare egasi tamobuteti. Tamobuteti, lakini bono ekero okorusigwa korwa kwamanya koirwa ase that is a demotion. Because barora omonto oyo is working hard. Okay. Bono egento president atare gokorera igo, for the sake of cohesion ya ense, riria Moi achiete, when Moi went, mbatebete Moi nasaretie ebinto, iga arenge omo, bono Kibaki are gosoa, achake kobwatia kera egento keria Moi aibete, abanto ba Moi baibete. Ense eye iga egosareka, some things you just assume egere twasaba Nyasaye ng'a tiga togenderere ase twanyorire, toteme korekebisha ebinto because ochake bono kobwatia kera egento, gotatiga rende EACC is doing it, nkoripoti bare assets riria okonyora ba barecovire. Naende like 2 weeks ago, they reported barecovire a lot of, they are still doing the recovery. Gwakwanire ntete egere nkore korwa asore. Is it something atebetie abakenya na assume naende egento kende gia kabere gwatebire? Ng'a for the sake of cohesion, oboibi obo bwarenge obwo obokabira? Oboibi obo, tari oboibi obore bogo cut across tari ng'a na ekabira eyemo, obogo cut across. Nonye mbono buna William Ruto are president, William Ruto is doing a lot of things chini ya maji. Omanyete ebinto binde toikoimoka otebe ng'a yaya bono nababeire baria baibete, bakorire ki, you just you just cool down, kwaira ense, gwachaka, you start from where you found it. Because if you start digging the past, iga ense taigo tegokanyeka because abaibi baria abanto baria na chicartel chiri nchiro iga aye igo for the sake of omorembe bwa ense, igo okogenderera. President taiyo erasoe, nkwaroche Congo, ebatagete kobeka ba ba sentenciri ng'aki akorokwa oria the former president Kabila, bamosentenciri nonye tarairana ororo. Bono eke when you do that, ense eyio bono it is divided. Okay. Oise gotebia Uhuru Kenyatta nkwaibete chibesa gete besa gete former president, omo ne president ende gocha gocha nere etebi Ruto boigo, nse ki oratwara Okay, aya? toratigera abwo. Eh, Mr. Ong'ira. Yes, Innocent. Eh, egati y'ebinto biria omorai bwense atebete ekero airete oborai, kemo kiarenge nogochia korwania obokurume. Ebiare gokwanya ebiare gokwana na omokonyi oye, Rigathi Gachagua, bare goteba state capture nere oro. Eh, omorai bwense okorire emiaka etato abisi. Nagendete goetera emechando ya amakabeso, arenge ororo, ekero arenge omokonyi bwa omorai bwense oyio ore nka, naboigo ne chiserekari chinde chiarenge ororo. Eh, na rero ntwe expecteti atotebie igoro ya amakabeso aya buna airaniri ogokina gwa Kenya ase obwango. Eh, egento egetang'ani Innocent, eh, epresident goika etware good advisers. Egento egetang'ani ekero okonyora abanto baria bako ang bako bako move ang'e na epresident buna Albert Amenya, agoteba ng'a epresident ekomiamia eriso erimo, oboibi bogenderere, ng'a for the sake of continuity and cohesion, eyio ne presidency embe sana arasetie. Intwe na ecountry ere independent, ntobwate institutions buna judiciary, chire na executive na legislation chibwenerete koba so independent. Bono igo buna togokwana iga, ntobwate some even serving governors ba basabeti buna Waititu ore ime. So ntotageti komanya ng'a ing'o obwatwe ng'o otabwatwe. Onye gakorete mistake naende onyorekane nakorete mistake, tiga abere behind bars egere to clean this country once and for all. The mess is too much. Two, a president he has over borrowed. Na amateni aya ekero ekero akoreta, agotobeka ase amateni, ntomaeti ase akoira. Buna bono iga Innocent express way lo express way eye ekorwa korwa JKIA aria yabwata mpaka iga gochia Westlands. Eng'e ebwate riteni ritang'ana iteni. Kwamanya gotebiwa ng'a togoakana for 30 years. Accountability teiyo chigari ere enga chiaye tomotienyi, chibesa echi ng'ai chigoakanwa gochia, naende na abachina bago collect, orasangi twakorire riteni eri, lakini abakenya baenderete kona komigwa. Okay. So ase obweng'e, epresident goika echi gokwanera obokurumi rituko ria rero. Lakini obokurumi obo mbokoera, ng'a onye epresident tari go stand grounds, atebe naki, A, B, C, D, abanto mbamanyire baria baibete, Innocent tari batamanyiri, mbamanyire. Nki gekoera epresident era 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 erabunge riso erimo gochia inse, ng'a etige abanto bo ba babwate chibesa chia ase ebinto bia eserekari. Ng'anchere Assets chiabeire recovered, inki chiakonyire omokenya, ekero chibesa chiaibetwe na echia abakenya. Ng'anchere Innocent. Egento kende gia kabere, ekero ogosangia epresident ekona ko roll out chiprogram buna echi chia nyota, noare ng'a empowerment, kwanyora ng'a World Bank nere egosponsor ebinto ebio, lakini kwanyora abanto ba UDA nabo batang'aine ororo bagoteba ng'a epresident yakorire. Fuliza fund eye fuliza hustler fund eye yakwana, hustler fund eye yamentire obotaka ase abakenya baito, egento keria kebwenerete gosiekwa immediately. Nkwaroche mpaka epresident ekolamentia ekero yarenge Kakamega ng'aki, gaki, goqualify onyore 50,000 buna eyouth, goika orakirie rideni riria ria fuliza. Igo ng'a tokonyara hustler fund eria tokonyara koyenyora, onye tora yaani nyota tokonyara koyenyora ekoempower, onye torakiria ebinto biria batokirieteti, gotocapture, abanto banyore chikura. Ekero anyora chikura, Bono nabwenerete gotenena arigererie abakenya ng'aki, mwang'ete chikura 100%, ninche president. Egento eke ngokwana about amadeni, gaki tobwate amadeni ang'ana iga, twakanire ang'ana iga, eng'encho nigo gwateba interest egoakana tarakana ideni nonya na erimo. Inki oroche agochi gotebia abakenya kera amogere ache koba re-elected buna epresident? Ase ase nini ase nini nigo nkomonachera eh, entagete gokoboria egento ekemo ong'era. Ekero epresident yasoete inflation buna nagotebi, inflation yarenge around 9.6, bono iga it is at 3.8. Ekero epresident yatagete over, President William Ruto, in fact Ethiopia was a bigger economy than Kenya. Bono iga Kenya has overtaken Ethiopia. What does that tell you? The economy under the president is doing well. Forget about propaganda echio chinyinge mokoigwa nibaete aye nomonto Kalonzo Musyoka eh, Lakini teri propaganda. motagete gosoa eserekari maete bono omonto Kalonzo they want to take over from the president naende ebinto ebi bigokwana because you are abagusia abange you resonate with them because abande they, Abakenya, it's not they, about abande they Kenya. support Matiang'i igo ase korigereria the, eh, the state of economy ekere president yasoete Ne na bono iga, abanainchi nabo tokoba ntofilie amatunda immediately, but with time, ebinto ebi bigocha with time, nario ogochaka gofeel bono ng'a ebinto mbuya bire, eriogi riria gwakaigure bono riagenda. But eh, Albert twa twachire 3 years eh, omorai ase ekero are gokwana ne chinyomba nyomba eyemo yobora yobo yoboriki bwango iga eki I think yaetete, nabatebeti ng'a abasae ba Gen Z bategereire ase eng'encho chiira chinyinge arue toikeranire. Ayio in a position ng'a ebinto biria biare biagerete abakenya bakarobekana 2024 naende ntwabara 2025 epaara, biaikeranire. Ebinto ebi biaikeranire ase eng'encho, no most of them, tingoteba bionsi, but most of the grievances biri chiria chiarenge oo chiria chiabekire aria, in fact Tari binge biakorekanire but I can tell you that there was no Gen Z movement. Keri ne propaganda chikwerende e coup yarenge organized na Rigathi Gachagua. No, No, that was a, that was a coup. Albert omonto omotirwe egasi. Na- naki gekogera statement ekwabekire yeku Eh. ng'ai No, kwa- kwa- Ng'ai kwa Aya, use. tiga- tiga- tiga ndakoire maega, tiga ndakoire maega. Before Gen Z, Noinyorete there is something they used to call Limuru 1, Limuru 3, Limuru 2, na Limuru eyio yachete koba gose Limuru 3 yomoerio, There were clips chia circulated online. But, Kora- koratiga ake innocent tobuta kona che Kora- kengote is very important. Rigate Chiclip nabange echi nabange kuba Eh, koraigwae koraigwae chiclip echi they are they were all over. Igo tari gento ngoteba ng'a omonto arachi gonte Ah, ah, Albert, o- okay. Chiclip Lakini echi swali ngobori chiclip reri. echi koraigwa innocent chiclip echi bare gotebia abanto ba ng'a abanto baito. But Albert Eh, epresident ya eserikali eye totaete tomorusie etaraika 2027 very soon abana baito ngosoa bare street. Albert Abana aba bagosoa street empower them mobae amache mobae efare to make sure twarusirie omonto oyo. Albert Matuko make gegakorekana. Albert ndarakobori okorobekana gwakorekanete Kenya 2024. Yes. Igo kwarenge bakese ebinyoro. Bakese ebinyoro. Mombasa, Malava. How powerful, No, how Atwaro, you powerful- are right. How powerful regarding You are right. Now chi movement nabo chigokorekana iga. Naende nja explain buya. When you start a movement, movement ende yonsi okorora nosoka gochia etown ya bono iga. Orore abanto bakorubekana bakoandamana. E agenda nere ere behind that. Okay. Okay, nkonyora ore gati ya abanto aba bako bakoandamana, they are e agenda mbare bare bare very genuine. But in, in the process, abande basoa ime. Igo Gen Z, mbare barenge genuine batamaeti ng'a emovement eye bare ime ng'aki yabangire. Do you ask you, But- but- kwanya kweboria lakini- kiage- lakini kiagerete? Albert, Albert, Eh. eh, Why did barenge Raila- genuine nki Raila anyetenenerete? Korate, Albert barenge genuine batamanyete ng'aki yachagete. Batamanyete. But ekero omonto akonyora ekerenga maybe onye abanto bachakire korobekana gakonyora ngo resonate kere na Goika join. Eh, igo e agenda yaborete. Bono tiga tobeke iga boronge Innocent, Albert nkomisiririe are abakenya na mono abagusii bategererete. Egento eke gia Gen Z, nonya Rigathi Gachagua agakumeti ng'a kumbe nonya nacha kobwaterani guma aria. Ere bono onye abanto mbare bare innocent, Rigathi Gachagua. Bono iga ekero togoteba nkorusia tore riga Ruto in power, tore determined korusia Ruto in power, but in a constitutional way, at the ballot. Ekero ateba ng'a abana bakwa amasasi amagoro, togateba tokomoaka amasasi ase eballot. Eki bono iga nabo nkogekwana openly ase omokutano ore. Igo nong'ire okobanga ama mokorobekana. 2020 2024 igo twabwate punitive bill. Eyio yare gochia gosomwa naende ebekwe esignature abakenya baku bakukera are. Eki nakio abakenya batebete ng'a gento eke mosaini. Naende onye gesainigwe before that date, bakenya mbare kogenda korobekana para, bono iga ntwachiete gokora first anniversary togachia kobeka amauga iga aria parliament, nkwatoroche. Opposition bonsi pi noo twarenge. Albert mbare nkoro ekore they don't resonate well na abananchi, nki kegendererete. Igo nki totare goakerwa amasasi? Ase eng'encho nonya Ruto amaete ng'aki, abanto aba egento keria bagochia gokumbuka, abana mbaitetu, bagaitera amanyinga Lakini parliament. omoraria, ntebia ango omoraria, inki kiagerete omo ba ba omo the late Raila Odinga agacha go intervene mpaka agakora ki? Haya, Sakaja inyora buna inyora afeirie koratiga etown iga iga. inyora abana Eh, eh, abo Albert abana naye motong'aini. koratiga abana aba Sakaja, Gen Z koratiga- koratiga- abana aba Gen Z ekero barenge koandamana inki igoro bare goteba ng'a reject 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 finance bill bare goteba reject Yes. Eh, okay, epresident agaika aga advise gwatebiwa ng'a in order for you kobaikia ensinyo tomanye korora ekerengo kia abanto bare behind egento eke nki kere accept give in to their demands. But- but- Epresident akarangeria eku buna eye agochi go address rero agateba Gen Z I give in to your demands akairana ase agateba ng'a mambia ekegima gwateba bado ntori gotiga ekaru from reject to Ruto must go. Yes. Tigana- tigana- Abwo no abanto twamanyerete ng'a agenda eye yarenge Tigana- these people are not genuine. Gwakwetera Tigana- ira. ndarakoboria Innocent Albert. nakwetera ira Eh, gatagasi niyo Al- gokwane. Albert ntete ndarakoboria manye koa eh, ong'iranere ribaga akwane. Eh. Mwa ng'iranirie ase events chia 2024 ase eng'encho eine chapter ere yegesunte sana ase ense ya Kenya. And the president will also address it, I'm, I'm sure. Eh, The kera progress. abakenya batete reject ba- ba- batebigwe na omorai bwa ense eh, bono tu na give in but before atarekera ache koegwa intelligence ache komotebia estatement nere amegetie atebete ng'a ebi na ebibago biagosereria omorembe bwa ense ya Kenya. Igo. Kwarorire? Yes. So at what point tokohold omorai bwa ense accountable ase estatement buna eywo and then the next day ochange korwa abwo. Airaneria egento ekirimo. Raila airaneria It's bionsi only a bibere. wa- a fool who Raila doesn't change his mind. No, Raila akwana ng'a nki gekogera Raila atenenetie egento ekio. Raila marehemu tiga enkoro enkoro yaye egenderere omo gose omoika oye ogenderere koba aria ase enkoro buya. Raila ekero Sakaja aturubananie ebinto igaa, system nchiri kogwaka etown ya pi. Chi MCA chikareta impeachment motion. Nkwaroche okorangeria chimbi chi chi MCA chi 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 ODM. Nkwaroche Ruto okorangeria echi ekwerende? Ultimatums. Intwe buna abanasiasa ntwamaete ng'aki, omonto oyo egento nkere gekogera kere iga na iga, self interest. Raila ekero akunigwe kende, iga agotiga abanto gochia agwo. Okay. Bono ng'irane ase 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 egento keria kwaboria, at one po at one point, At what Ruto point? no, at one point. Twakorete okamanya ong'ira ng'a naye tu gento kerakunigwe. Eh, bono eki nakio aratotebie. Ntobwate omogano, ntobwate omogano omonene, orache ondangerie iga iga. Omogaka onde tiga atimoke. Eh, yaya, nonye naye omonyene, nomanyete ng'a chihandshake ekero chigocha, nchiri gocha bosa igo. Ontebie abagere mbarenge achire gose abanto ba ODM mbarenge aa, korwa ehandshake, gocha nusu mukate, gotira, okorora Raila ochire gochia aria, na omonto oyomo. Mwancho, Eh, mwancho. bono nkore, eabori ng'aki at what point, Ruto agokwana eke, naende another another one, two, three minutes, ochenchie okwane egento gete. Tokoirana, nkobande ribaga tokwanere igoro ya keria agokwana, ne chipromise, Mwangi Kiunjuri omobunge bw'ensemo eria korwa Laikipia nkagerete, namotebeti juzi iga ng'a moraibwe ense omochando tobogoretie ase amareko aito, ne chiira tokorwa chinyinge. Togende omotimogo tokoirana, nomoroberi bw'etorobini bono togosoa, ase okobua akiri yaerire, lakini nkoirana nonde na abageni togenderere tobwatete ekebago eke, togendete kona korigereria ng'a nki keria omorai bw'ense arache koba gagokwana. Ndoche iga iga ase estudio chinsase chiokire, Job Ong'era agachiogeti kabisa, Albert Amenya nere nigo abogoretie etochi yaye agoteba ng'a komoreka ararore keria omorai bw'ense akorire. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari nchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyore ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora na eyio nsimegete ntairangeretie amaraba, ekoneti ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana ng'a ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsani ibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberi oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machine. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo. Nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Amarwaire nigo agendererete gotosemwa na boira bokia, tari esosera, ekegonko, esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga, yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa n'abanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire nobogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima na obochenu na Caroline Mausa. Kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Magega ya television y'Ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya riokoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwate okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Omwanchi omorigere bw'Ensoko TV. Egeteseni gi'Ensoko TV nigo giachire ase engencho yao. Gokoretera amang'ana amaya. Aye tabwati gwanchera kore gwonsi korwa ime ya Gusii na isiko ya Gusii. Tokobekera teneni anyarire koba kagwateka. Atabwati gwanchereria bonde bwensi. Korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'Ecounty ya Kisii, erieta riane Caroline Maosa. Korwa ecounty ya Nyamira, erieta ria Nyariki Stephen Embunde. Korwa ase ecounty ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge. Mera nainche Dominic Onderi Nyabuto, ekero nanyare gokoreta amang'ana amayia korwa rituko ria Jumatatu mpaka rituko ria Jumapili. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machini nainyorane eturubini y'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria bw'Ensoko TV, bono nande nigo togendererete twasoire ase ensemo eria y'omoroberi okorokwa ng'etorobini. Chiabere chinsa inye ne chidakika isano na ibere. Ime ye studio nigo mbwate Albert Amenya, The Banana Bedler, omoonia amatoke, naboigo nimbwate Job Ong'ira, nigo are omocoordinator bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front ase ecounty ya Nairobi. Ekero twagenda omotimo okoriberera konya nigo riokire, naende mono nachire kobaa amache ndoche naende ngoyakora bare naende bachake komenta riberera iga iga. Ande mono tware kona korigereria emeroberi y'eserekari, naki keria omorai bw'ense akageire ochia gokwana gochia ase Abakenya ekero agochia koba gakonyora ribaga na kogenda koba gagoikaransa na gokwana gocha ase Abakenya. Ande mono korigereria emeroberi gose ebinto biria eserekari yaye yanyare koba gegoikerania egati yabo, nigo twateba ng'a nabo arachie koba gagokwanera ase ensemo eria y'obochenu, akwanere igoro y'okobekanwa ne chipara, naboigo anyare koba gagokwanera nonya noboamate bwaito ne abaamate baria tore nabarabwo. Twarachakera ase ensemo eria y'okorigereria ng'a ng'aki mbiri bi'eserekari yakorire, nabo narora ng'a mbiarete eng'usanana gati iga abwo, naende mono rende totete goteba omobunge Mwangi Kiunjuri Albert, oyo nomobwatani oyomo sana ore so close ne president, ase omoyega oyomo bw'amatanga bare ase ensemo ya Nyeri, nakwanete okomotebia ng'a morai bw'ense. Eh, ninyegenete ng'a namange are ase omogongo oito, ne chiira chiaito twarure nechinyinge. Eh, igo bono oise korigereria ogoteba koria atebete ng'a chiira echi twarure nechinyinge. Eh, akamoput on spot bagoteba ase egesongo, ng'a igo bono omotebirie ng'a tware korakanye ki chiira, omorai bwa ense rero abwenerete arakanye ki chiira aratebe chiproject chiria chiaye chiere atige kogenda bosio korwa chiira chinde. Eh, omanyete ekero okoraa abanto eh, aye buna omorai omanyete you have to it is your responsibility koa abanto abwo hope. Nonyorete nonya Musa riria are koraa abananchi ba- ba- ba Israeli, njarenge rahisi. Omanyete goika oe abanto hope, igo Mwangi Kiunjuri number one goika amanye ng'a the president of the republic of Kenya takoboka na gocha na goteba abanto ng'a yaya tekonyare goika oe abanto lakini obuya mbori ng'a even when the president is promising He has fulfilled a lot of them. The man who has built over 1,800 kilometers tarmac na ku maintain 134,000 chiri already chigo exist. The man who has built more than 20,000 housing units. The man who has ororire out chaye it is working neri ng'a chi enemy ababisa be serikali nabo okabata Lakini peddler eh, buna okona goteba ntwabwate NHIF it was working. NHIF was working but it had a lot of cartels. Naende cartels abwo nabo abakwoga iga. Nabo abakorera. Cartels mbatokana bare oshare rende. Cartels mbanya kobora kera ase. Tibanya kobora. But Kenya was losing a lot of money through NHIF cartels chiria chiarenge ororo. Okay, inki yarenge, inki inki yarenge ogochencheria moina kwarorire 24 billion chiasirire within a short time. Actually last year Ekero agokora No, address some of those are parliament. allegations ebinde abanto mbakonyara Of- goprove. oh, but the, the minister natenenete agateba Agakwana omowaziri omonyene. bwe obochenu akalist chinyagitari ntobwate elist ye chinyagitari chiria aruete. Oh, It's an chiri- chiri- official statement chiria chiri- otebeka che Eh. chia chiare chiare Eh, overcharge. abwo mbari batete goko naende bono you can see this is a sincere government. Egovernment eria yaetete previously ekere problem yatokire mbate batenene iga batebe ng'a twaro twa identified Okay. enyagitari Al- eye Al- ne- Albert. nebang'ainereria. Albert ntaete toraigwa buna omobunge oyio akwanete, naende mono tokoirana ningotebi ng'a omorai bw'ense omokoro Uhuru Kenyatta engaki eyemo natete, ndoche ng'a obokurumi bwabeire obonene. Kwanza wewe president, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises, na tutasaidiana kufulfill promises. Kama hapa watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe kijua ni promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na president, so tutalipa na wewe. But you see one great thing that happened. Although mzee deni yake ile kubwa tulikuwa naye na EG, we are pushed for electrification ya this area for almost one year. We got money eh, three months ago. Wachira akatusaidia. I pushed Wachira three weeks ago to push the contractor to come on site. The contractor never came on site. Amepewa kazi, kila kitu iko. The last time na wewe utakuja useme hiyo pia hapa, maanake kila mtu deni anaendelea kulipa. Wachira tukapush contractor, imagine myself na IG. Mzee rested bila stima. I came here on Saturday. I was so hurt, nikaambia watu ya hii kijiji, mimi mzee amekufa na niko na deni yake ya kuleta stima hapa nyumbani, bado itakuja. Unajua God worked miracles without even knowing. Kumbe Wachira amepokea habari by yesterday, akanielezea mzee atakuwa na stima, lakini I told him one thing, Wachira, usipeleke stima kwa mzee peke yake because Buya kegima. Eh, kwanza- Job, kwanza ra- kwa mislead- ngo- kwa ngo- mislead ngo- ya- ngo- ngokwande ribaga, ngokwande ribaga. eke banto mbeba oise gotegerera bwagate ng'a Mr President, watu wanasema shida yetu ni kupromise too much promise. Watu wanasema ng'aki otateba iga Tiga ndarakobori eh, nabagoteba eshida yaito. Tatebe ting'a eshida yaito, igata ng'a abanto bagototeba, bagontebia. Albert, Albert twensi twarigereria clip. Eh, ko- nabo go pick that one but by the end of the day egento kero oro ne ng'a chiira tokorwa ne chinyinge ogoikerania na omochando Yes. Abanto bagoteba. Job Job ntate go pick abanto because omobunge ne representative ya abanto Aha. eh, Job ntate go pick e conversation ekorwa abo oria Mwangi Kiunjuri Kiunjuri iga aba very honest naende aba very bold yaani ng'a atware oboremu boisaine gotebia epresident ase abanto baichire ng'a ki. Igo omanyete ng'a atagete kwerusia ororo ng'aki, gaki nonye nkona goetana na nkobatebia ng'a inchuo tobeke estima, amache ntobeke, epara korwa ase egete mpaka ase egete ntobeke, teiyo. Omonyene okokwana ebinto ebi bitari gokorekana, oyo rero. Na inche nkomoboreria kerari kerari ng'aki, ebinto biria tokona gokwana, ng'ai bigocha biacha. Kionchuri in fact is 1.2 percent out of 98 percent bamaete ng'aki, epresident ekero ya ya achakire koegwa rikondo iga ogokwana, obakoboria ng'a inki gose naende nere agototiza igaa. Okay. Egento kende, nkwarora buna epresident yarosa sana iga aria, riria akomobo omanyete ta expecteti igo, riria akomoboria ng'a abanto bagoteba, ng'a egento ekenge togokora, na ogokwana totari gokora. Chiira chitari goikerana. Gaki, gaki Okay. Innocent. Eh, Innocent. Oisa ntagete- oisa gotebia ntagete- ntagete- toisa gosaba eproducer achakie egento eki in just one second. Na- nabo gegochaka. Oraigwe Nabo nagota- gegochaka. oigwe nagoteba naki Mr President watu wanasema watu wananiambia. Koirorerukere, koirorerukere. Ng'ore gochi gokwana egento Koirorerukere. ekio tore member of parliament. Albert, Albert ngagerete nobwate amaigeri y'oboriki. Yes. Sometimes nabo ndatake koburwa riswali riane inche bene, ntebe abanto bakore ki? Batebire. Batebire. So, Lakini naye okobori. kora- eh, nabo egotoka ninche ntete kobori riswali riane, the feeling namanyete. Lakini gotaka koribeka egere ndirorekana ng'a ninche naribori, ngoteba abanto bakore ki? Batebire. From the context yaikwanete buna gwateba, but by the end of the day banto abwo mbateneneti bakwane. Omonto okwanete mwanki kionchori. Are we in agreement? You are right. Okay, togende bosio. Eki- Eh, Egento tiga gekora- ndara- tiga ndarakobori Mister. Yes. In all this, eh, yarorekanire ng'a eserekari nebwate amabori amange ebwenerete koiraneria abakenya. Buna inwe bono United Opposition, gwatebire because gwatebire ore ase ensemo ya United Opposition. Inwe gento nkere mwarorire eserekari eye yakorire? Because kera omoroberi, gekwamba kororekana mokoyotachera nse. Egento ekio gwakwanire nekiya. Omanyete ebinto mbire biri togotumeka on daily basis. Mostly naki ekogera abananchi batware ekeririanda ng'a serikali eye yakorire gose terakora. Buna bono ekero okorigereria ase amang'ana ya abananchi, ngotema bare sana go accept ng'a toroche ase eng'encho omorero noro togotumeka kera rituko. Actually, okorire almost 70% ya emerero ecountry unlike ase konya orwaikire. Ekero ki we give credit. Amang'ana ya amasomo. Igo pi oandae mbiare. Yes, amang'ana ya amasomo nabo tokomoa credit closer to 80% because nonye nonye ochakire goteba ng'a abanto bono baegwe chicertificate ng'a buna kwarorekana ore omoteri buya togenda uni college gose university osome ng'a oegwe emerit certificate. Bono naende ochakire gotoirania maega. Lakini ase korigereria ase amang'ana education boronge korwa amang'ana a a CBC, high school, university and tertiary colleges, TVET, we give him a plus. Igo ase amang'ana a CS Migosi Ogamba, we are saying ng'a edocket eyio, agenderere buna abwo ase atachete, akire ororo. Tokoirana moino iga iga ase amang'ana a health, issue nere oo. Ne issue eye, buna Albert atieka gokwana iga iga, neri ng'a eserikari ya admitiri ng'a oboibi bore igoro. Naende omanya goteba ng'a chikateri chia SHA na yaani chiria chiarenge NHIF, nachio chiasinyete koba adapted gochia ase SHA na SHIF na shi na SHIFT, nachio bono chiretete problem. Chikateri chiria they know ebinto ebi ng'aki bigendererete, naende chigotang'anera emeroberi ya eserekari mapema nyuma eserekari etaracha. Abanto bakobeka egento ekegeni ekero giachire mono mono ekero Matiang'i achete, iga abegete chi chikwerende chibe yellow, chibus chionsi pi chibe yellow chia esukuru. Nchiri yellow mpaka bono iga? Abasigari bagachenchigwa chiuniform korwa chi chichango jackets gocha blue, mbari blue mpaka bono iga? Lakini ekero egento ekegeni gekoretwa, ne chibesa chikobangwa. Tari ng'a egento ekegeni gekoretwa gekonya abakenya. Ne culture eye has been there. Tari Bono yacha eculture kare. eye, oyonde onyerire atambe, onyerire anoche aya, Okay. Ruto ne egovernment Okay, yaye. okay. I think eyio nere fair enough. Morai bw'ense, ase egati ebinto biria abere gagokwana ase amatuko a bwango, nogoteba Abakenya abare average ase okorengereria kwabo, mbaraigora maiso barigererie gochia igoro, ng'a ense eye ya Kenya nebwenerete gokina esoe ase chinse chiria chikobekwa ebracket yokorokwa wo first world nations. Na ekero arenge ense ya arenge Dubai, achiete ororo, nakwanete egento ororo, agateba ng'a ntobwate omochando o power shedding. Ng'a chingaki chinde nchire tokoura chinsemo gete estima egere togendererie emeremo Eh, eye ebinto binde ya bigenderere chi ense. blackout nchire ororo. Twabekire ground Albert kiogotoira tosoe aroro. Finally, ekero akwana akore korwa aria, omokabe I mean omo permanent secretary ote ore ase ewizara ye chinguru chia omorero, agatena agateba, oroboti orwo omorai atebete, ntwakarora lakini ndori bo. Egovernment eye ngocommunicate ere korwa ase escript eyemo? Eh, Albert Nachakera kaenderete Albert. gokwana. Nachakera Albert. Oh. Eh. Ase kwamwere ribaga. Eh, nabo nabo aretera kagenderete Abagokwana gweprepare muna kwenene, akwane. makongo oyo. Kagenderete gweprepare akwane. Eh. Eripoti eri togokwana ase egesongo ng'a it's quite unfortunate. Epresident ekoroka ng'a we, we are average thinkers. Intwe abakenya. Ng'a bongo bwaito mbora develop boronge, mborakora ki bora boragenderere mo. Epresident on the other hand, iga agenderete goteba ng'a otoorganisiri about 10,000 jobs outside the country, in the diaspora. Abanto aba bakoira bare amakomo aaria chinse chiabande, ng'aki arengereretie bagochia gokora egasi mpaka ba ba satisfy the need of that. Two, otenenire eplatform, oramire abanto ba opposition. Agatumeka erieta ng'a abanto aba they are very stupid. Eki it's in public record. Abanto aba bakoroka ng'a they are very stupid, na abanto baberire ecountry ime iga iga, bakorire ebinto bateneneire, mpaka ere bamoteneneire, mpaka oikire ase aikire. A good example Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, osoete parliament 1985, ekero akora gotira gotira obo obeire mpaka evice president yaye. Bono ekero aikire aa nario ache obe omoriri, oche obe omochiri. Illegitimate vice president. Egento kende gia kabere, omonto buna Martha Karua, senior counsel, oretire mpaka nusu mkate, Ruto ochire koba e deputy prime minister, ochire mpaka bachire koba asegete, gaki abanto abwo mbabe abariri? Two, Rigathi Gachagua, omonto oria obongo abwate eboro on another level. Omonto oria omanyete akorengereria buna chisiasi bibitini chia chia Ruto. Omanye goteba ng'a omonto oyio taikorengereria. Omonto oteneneire defence yaito igaa, Eugene Wamalwa, omanye goteba ng'a omonto oyio nebarimo. E Antony General, e speaker, Justin Muturi, nere omoburukani gati. Gaki nonye nekero abakenya bagokorigereria korwa aria igaa, mbari korora ng'a problem nero. Okay. Oyo minto Tiga twa innocent. Albert nere arasore. Oyo minto innocent. Number one, inche nanya koigwa president egotenena ande onsi agoteba ng'a bakenya mbari korengereria. In fact egento nkogwa president egoteba, this country has a shortage of fools. Tari goteba igo botambe? Okay, The president says egento that. egakwana No, korwa do you abwo, a- average, no, gose do you bamenya agree? gokwana korwa abwo. Do you agree? The president says that this country has average a shortage of actually shortage of He food. used that one seriously when he was campaigning. Abantu Ekero aba- twanya omwanchire Okay, Okay, tukaba abariri. mwari bagakwane. abantu aba ba opposition united opposition they are no longer united lakini abakoroka united opposition abantu aba ekero okobarigereria you will agree with president ruto ng'a banto aba iga atebete ng'a hawana akili tatebete they are very stupid buna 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 Okay. buna akwotire atebete ng'a Ekilipu akili ekio bara hawana- bakonyora batogo batochesera. akili hawana mbona nabatebete nawe namoraria you will agree with me Okay. hawana akili Erieta stupid. but look Okay, at this okay, okay. stupid Tiga- yeah. tiga- tiga- Naria tiga- tumanyete. But when you look at them abantu aba nonye ekero bago campaign e agenda yabo nere Ngo- ngo- it is one term Ruto must go nini kwanya Gochande gochande toigore ase ensemo eye ya siasa ya 2027 ekero omorai bwa ense achia gokora eaddress maybe bono buna nyagosira Raila arenge nere nabwate ribaga rinene ase ense ya Kenya siasa buna egochia koyariganiwa omorai nabo arabase gochuta enchera gete iga but tiga toraigwe eclip buna omorai bwa ense akwanete ekero arenge ense ya isiko. Shida friends, shida tuko naye Kenya ni average thinking, you know, ordinary, usual. Unless we up our game, unless we up our ambition, unless we think about the extraordinary. And I like the person who prayed here. He said, excellence and integrity in his prayer. We have to begin to think about the excellent. Wachana na hii average. Hii average thinking hii ndio inatuletea hasara. We look at everything, we think it is impossible. We look at that, we think it's impossible. Others did it. Why can't we do it? You know? So I really want to persuade you as uh, citizens of our great country. Let us agree to change Kenya. We can do it. Mm. Eh, Albert uh -huh. Omorai bwense ari Dubai agokwana korwa atebe eshida ere Kenya Average abanto bari thinking. eh, average thinking eh, kera togosoma ase ekero ogosoma obwarimu gotebiwa ore nobwate fast learners nobwate abare average That's na right. nobwate slow. Morai eh, ng'ai agotiga abanto aba aye, abande mbakare bakare maega, buna bono twakwana mbare babwate enchara bono iga. Eh, kwabekire eplan ya ogoteba totaete kogenda igoro aria, ng'ai abanto aba bakobera ekero achia gokwanera ense rero? Eh, in fact ase korigereria president buna aeresa iga abwo ase eclip eye, that is a forward thinking, that is a progressive president. Ogo address issues are they are, ogo address what we are supposed to do as a country if we want to move forward. Sometimes it is not good konya ko massage egos, konya ko massage egos, point out where the problem is, naende o give solutions otebe ng'a this is what we need to do, togende motwe. And that is what the president atebire ng'a ntokonya korigereria kera egento, twateba ng'a ntokonyara, kera egento ntokonyara. We have to goika totware goika totware ng'aki bakoroka ase ekegusii, goika totware gotoba optimistic tomanye ng'a it is possible. That is what the president No, okay. addressed. Naki agokwana buna gwatebire from your interpretation. Torabori iga Al, eh, Albert tobe realistic totebe mambia mbare baria omogati mbanyoreti ribaga bake blue band mbare batayonyora pi completely. Ng'aki epresident ekobogoria abanto aba bonsi ebabeke ase obwamo. Moving on that way eh, Albert, I mean eh, Ong'ira twaroche egazeti ya The Star Albert nateba chigazeti echi chikori chire owned na abanto lakini goetera ase enyagitari ya eserekari ya Chiromo actually not Chiromo actually eh, ye city mortuary emebere emenge emebere ekare kogenda ororo ya abasae abange mbari bakure goetera ase omochando bwa ebirengererio. Are we facing ense abakenya babeire pushed to the wall depression yabaitire because ekero okoigwa enyagitari egosoka isiko na goteba ng'a emebere twanyorire, eye ne egazeti ya The Star on Monday yatebete ng'a emebere yachire ase engendu ya mortuary emenge neye abasae na abange okonyora abeitete. Innocent riswali kwaboria nerigiya, naende inche nabo nare kogania gokoiraneria ng'a tiga toirane magega asinini. Origererie omonto okabeire omogavana o Nairobi omosike Maivi Mbu ma ma Mike Mbuvi Sonko, abang'ina almost 115 bakwama enyagitari ya Mama Lucy. Baiboire baiborire abana abake iga. Ekio tari batari gento keneene ng'a noborwaire obong'ao gose na meningitis yabaire oo, gose cancer, gose diabetic, no! Okoibora ng'a basiekeirwe iga aria, mbabwati besa chikobasokia. Abang'ina baria bakabera oro more than a month plus. Mike Mbuvi Sonko akabogoria chibesa chiaye, agaakanera abang'ina abwo ebill yonsi pi, totalizing almost to 10, 15, 16 million. It was uh, close to 2 million. 2 million? Yes. Yeah, to 2 be million. factual. Yes. Ande akamanya kobaa egento geke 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 geke, baende bachie gochakera obogima. Na Uber. Enkoro buna eye, akababera, enkoro buna eye Mike Mbuvi Sonko abwate, Eki negento egavana yare kowaive ebill eri very fast because chibesa chikoba collected revenue Nairobi yane chinyinge. Lakini Mbuvi ase eng'encho yekeririanda kia abananchi agateba egento gekoba nkogenda oria nabanga mama moko makomoke omwana one gento gete okwama aria tiga bagende ba join the families bakoke ase eng'encho banyorire omwana. Emebere eye yachete gotoka bono egazeti yarigete chiri nchiri propaganda. Oria nobomaene. Evijana they are suffering ase amang'ana a depression. Gasi nchiyo. Noroche nonya ne chigasi echi okorora ng'a affordable housing tokona gotangaserwa igaa. Buna bono iga ntobwate affordable housing, omobunge oito ache aria agacha na esite, na ne chicontractor, chiconsultant, na na banto bande project manager. Rero naria abanto bakoira amasakara ororo. Abanto aba bakoira amasakara ororo, mbakonyora gasi eria ekorokwa permanent perhaps. Na ebibarua bagokora 2 weeks, batenenigwa, abande bagenda 2 weeks, abande bachaka. Buna bono eye Green Army na Kazi Mtaani, nabo bakona gochenchigwa igo. Iga ecountry eye yaito iga ebwate obokong'u, na ebichana ebinge obire bibwate depression. Not unless abanto baik bancherane ng'a ki, omochando noro oro na omochando oro nduto, na abanto baria bakomobwatia buna babare Eh, gaki konda interject ase nini eh, riswali eri kwa omanyete gokwamoboria na inche nabo nko Eh, nabo, eh, eh, amang'ana mental health Bono ase togochia twasira pi, we always associate it with the lack of jobs. Amang'ana a mental health iga akoretwe na ebinto ebinge, depression comes na ebinto ebinge. Tari okoborwa egasi gwoka, abanto aba abange okonyora abande beitete, abande bagokora ki, they are in fact in jobs, ngokora bare chigasi, abande okonyora it is because of marriages problems, abande because of so many Eyio reasons. egwataka ebijana bioka. Ah, most of these young people nabo babwate problem eyio. Abwo aro I agree with the star. Igo ebinto ebi mbirikoretwe ng'a specifically because of lack of jobs. Abange ogende baria bakwete, nkwarora omwana o Njeru, Njeru gitari are korokwa okwo omwana oye neitete. Omwana bwe eminister bwe inki inki kiamoborete? Nkobori iga Lakini bono Albert. Albert ndarakobori, eserekari nero bono rende totebe e big brother. Yes, nero mama nero tata. Eh, big brother nere go create environment gose at least tokobera environment ere endonge. Onyore etax yachire igoro, nonye na obonchori natete gokora mbokora ki? Mbokorekana. Nasugumirwe. Onyore demands chiane chiachire igoro ntakere gokonya gose na abanto gete, omochando ochire. Kwaborire buya in fact. Government nere part of that problem. Eh, kwaborire buya. Eh, noroche ase kogenda compare bono na first world countries na ense buna eye yaito Kenya. Do you know America abanto baroo oende America barota na England na people die a lot because of in fact igaa Kenya we live a very good life. Abanto bare ng'umbu baisa gogotebia, in order for somebody nonya kabwate obogima obwo bwaye bore obuya, omonto agokora chigasi mpaka isato mpaka inye, ng'aki depression etagoite? Kenya iga aye okoboka mambia, kwagenda saa kumi gwasokire korwa egasi, aria omonto agokora egasi 18 hours. Lakini naragotebi Albert, egento kere togoteba buna gwateba depression of course nere oro, nabo ekoba compared naende gwateba ebinto na ebinge It is worldwide. Tari Kenya yoka. Lakini rende Kenya yachakire gokina omobaro oyio. Riswali kwa Ekero mobori tokoboria ng'aki, ase ensemo eria ende, e- e gwateba president chinse ere part chichinde. of this problem. Chinse But of chinde- course the government has a role to play, Okay, to yebo. play yes. Ase chikoiraneri. Eh, naroche eh, omo onachie ebina bw'ekegambero ekenene Martha Koome agoteba ng'a omorai bw'ense nomonyabikone. He can work around the clock aike nonye na ase omo okutana ategeneti goika. Tiga ngotoraigwe Emiracle worker. kiare gokwana mwache omorigereri ande mono tonyare koba tokomanya. Gekogera toise komorigereria ng'a igo ebikone omorai bwense na emiaka eye tataberire ase oborai. Binto mbire bitaraikerana. Are we expecting tomorore buna omonyabikone akore ebinto gete bwango biria abakenya address so fast biere? Tiga gotoraigwa ng'aki buna chiebina omonene bw'ekegambero eki ekenene Martha Koome agateba. I join Justice Lenaola to thank Your Excellency for honoring our invitation to join us this morning despite your very busy schedule as the end of state. In fact, last night I watched the news and saw you in Marsabit, and I was holding my heart with my hands, wondering how you will travel over 700 kilometers to be here this morning. You must be a miracle worker, and for this, we are absolutely grateful. Eh, kwabire goteba miroberi menge ya serikali teri gokorekana job morai natigareti bado emiaka ebere twegenete ng'a ebikone mbikorekane ase ebinto biria bitarakorekana bikerane bionsi. Eh, egento egetang'ani, omorai oyo bwense, gekone nkeya agochia gokora nonye na ekemo, nonye ebikone agokora ebinge na ebia PR, birobio na ebikone onye bire ebikone. Bono iga buna agokwana korwa parliament aria, buna agokora, naende nkorora ore members of parliament bagoaka chinkobi. Kagosoka korwa abwo gokumenya abanto na amarimo bagochia babekerwa, gose inki. Bono iga, epresident eye tobwate ya bono iga, the fifth president, Ruto iga abwate omonwe omuya omwansu. Bono iga naende agende ng'a nkogenda are gose mosocho, Silvanus osangi barusirie abanto korwa Nyantaro maate, abande barusirie Migori, abande abaria Bomet, abande barusiwu Kilgoris, baichire aria bagoaka chinkobi okobuga na abagusii bare iga aria. Bono ekero togocha konyora chi eripoti baadaye ng'a chibus chiria chiaye kominyoka gochia iga iga, ase abanto bagotara gochia esukuru igoro iga iga mosocho, mbare kogenda ba epresident bamyetegerere. Egento ekio nakio egekone gioka agokora, otherwise as we speak bono iga, egovernment igo tobwate 47 counties, it cannot work alone as a national government, goika babwaterane na ecounty government. Chigavana chinyinge nchiri na epresident as we speak, unlike echi chiabete gaki timoisonde into broad based government. Bono iga buna togokwana iga, chiproject chioka abanto baendete korera amadeni ba county governments, onye bakorera ama ama amadeni a county governments batanya goakanwa, abande nkwaroche batagete goeita korwa Machakos, omomura buna oria okorwa gose Nkioko somebody, bataete goeita bakorete egasi 2020, 2022. Ingekone ki epresident ere Lakini lakini erakore? lakini lakini aria omanyete tari epresident ere Naki ngotebi ng'a Kwanza ki, neki naki ere gekone gosio nkeiyo gokegamba. president erakore, Gosio nonye gokegamba. nekero Albert agoteba ng'a sijui 100,000 kilometers ng'a okorire. Albert bono igo omobori sobo. Epara epresident yakorire amention eyemo. Chipara. Ekora binto etari chipara eyemo Chipara. ekorwa asegete na asegete. Chipara ne Bweka chinyinge. omonyene ase are bono iga Kasarani ase amenyete. President rakora para nonya na eyemo. Nonye na eyemo. I'm telling you. Ase nkorukoru eh, through omora omobunge one omochumba one okoruku Japheth Nyakundi nane nkorora ore onye komobwata social media eh, chipara chiarosigwe echi ero I cannot lie chipara korwa ekero chimiango enye yarenge ororo engaki eye yonsi pi atogamberete Japheth Nyakundi has come in for a very short period of time Orosire chipara olonchiri bande batang'ana ase eng'encho are aligned ne serikali. It is okay intwe we don't care as long as chipara chiachire. Innocent. Echi totabwate. Every household bono iga kitutu chache noti ase nkoru korwa inche. I can I can attest especially seito e village yane aria Gesangero nkaria eh, Albert. chinche. Kera enyomba nebwate estima. Albert buna okoru credit igo kera twarigeretie allocation ye chibesa chiria chigochikoenanwa gochia ase amagenderero achia gokorwa ase chinsemo ao chia ebunge courtesy gwatebire Kitutu North. Kitutu North ase omosike Javet akorwa Yes. amagenderero arorekanire Nyamira county mbaroo bagotebwa ng'a allocation teyebekire nonye na epara nonye na eshiringi eyemo kobwatekana na oroboti oru. Ng'ai equity ekobera ase ebinto ebi ekero bigochia gokorekana igo. Ababunga- Ne omorai bwensi aba- nanyore ribaga tiga ndara tiga ndara Ee, edageka eyemo ng'ina riria egento agakwana, ntagete arigererie ekamera eria yaye, atebie abanto ba Kitutu North gwateba, tari bo? Egekoera nao akorwa ase Japhet. Albert abanto bagende efacebook page yaye, nasome oroboti arike iga aria, ekero nomoriki naende nomonenki are. Albert. Albert Amenya. Ase epage yaye, agateba ng'a ababunge mbare bane korwa Gusii, bagochia koba re-elected. Ase abegete engoko ime, akabeka kibagendi, akabeka osero, gose naende ing'o. Tabegeti Japhet nyakundi. Inki eke onye amagenderero kare ororo, inki eke kwarigereretie okarora ng'a Japhet takoba re-elected? Ma bono torochi rende taikorigereria buya, enabegete abachumbe baria bagochia koba re-elected, baria batara batari aligned ne eserekari. Okay, Bono rende ma bono Eh, naki narete komanya. Lakini rende, egento nkere kwabori, eyo propaganda aretire aa. Lakini nere taimang'ana, soa noere bado, noere bado. Nkwabo nkwabori buya, in fact naende naroche Equity kora ng'ai ere. aba- equity ng'ai ere. Babu Owino igaa, mbere na omonto bwa opposition aya, Nairobi aa, ejirani yao iga aria ka- Kasarani, Embakasi East, Babu Owino. Babu Owino ere mbesa ki akonyora, ochia oagacha mpaka oba number one in the whole country, eh, omobunge buna engoko atari konyora, gose abanto inwe abanto ba Nyamira, egekora arae omonto o Nyamira. Igo abanto aba ba Nyamira bonsi, kibagendi oagachire chipara, kibagende nere ecritic ya eserekari, ecritic ya eserekari number one. In fact yare gotoka nkorinu baranga nere orinu. Tibagende ng'a yakorusia chibese, arosirie chipara, inwe abanto babunge baino ba Nyamira, Okay. batabwati. Okay, okay. Tiga eh, Nkwaroche Levi gusii ne- ge- ne- naigure buna kwaborire ama kati ya amabori ayio kwaborire eh, part of omozigo oria kwabekire gwateire ababunge mbabwate ensemo enene ekero allocation ekorwa bakore ege- chinguru chiria chiabo chiare chi legislation Nabagoeta. Naende priorities nkomatere Naende nabo. priorities mwatebire nkomata chire Bono Nigo Nyamira omorai obwate bwense- priority. Eh, No, twateba korati- omobungo korati bono amenya- bono. amenya eh, kwaratebire na ong'ire twarakwaneire igoro ya amagenderero bono togosoa egento igoro ng'a political climate ase togosoa iga iga ase climate gia siasa nkeri ng'a egati ebinto biria omorai bwense arabe kagokwanera nabo arase koira chingaki arue tribute gochia ase omosike Raila Odinga nyagosira. Nkagerete ase espeech yaye nabo oranyore ensemo eyemo nebwate chisentence ibere ase akomoa Goika ba- goika akwane. akomoa credit. Eh, siasa ya omwaka bwe chilifu emerongo ebere na isano na ibere negendete ko kwarekwa. Ensemo ki eye Raila namanyekanete ntochi kona komo discredit neki akorete neki atakorete because bono okore ki? Ochire. Ochire. Nsemo ki eria origeretie ase siasa ya 2027 eye bono Raila atigire nomorai bwense twegenete nakabwate esentence ya Raila ase espeech yaye rero agochia gokwanera abakenya. Nsemo ki eria oroche omorai bwense agochia koba gakomiss korwa ase omosike Raila Omolo Odinga? Agochia komiss korwa ase what you will miss about Raila? No, of course omanyete Raila ekero asirete, Raila natigete abanto baye ase eserekari naende akabaeresa, akabatebia ng'a in order for us koba safe goika tobe eserekari because twaumire emiaka emenge ase opposition. Egento agochi komiss number one is going to miss Raila's presence. Because if Raila was there, abanto nabo bare komobwatia abange. Eh, now as a result, tari banto bonsi eh, naende oroche bono iga as we speak ODM bono nkobutoka ekare gochia gati iga. Toroche babo Simba Arati nkong'usa bare gochia, ntoroche babo Sifuna na barabwo ba- Babu Owino, babo Kibagendi, na babo Gisairo, babo baansire kong'usa gochia ensemo. Igo bono he is going to miss that unity eria Raila are gocha koreta amo, bono there is a going to be a lot of disunity because these people are going to be kobageka aba bagende gochia aba bagende gochia aba. However, enamba enene ya abanto abange especially abagere gose abanto baria bare gosupport bare gosupport baba, they will still remain naende ntwaroche abananchi ororo bakobeka bono ebikao, bagosomera omonto buna oria omwaskofu buna oria ore go kashifu Ruto, orimereti Raila emicrophone. Nere oria nemereti ma Raila takwaneti ase amatanga, naende nere bono ore gokwana kabisa. Tokarora abanto ababunge Ekero ogoteba boigo, Eh. omanyete siasa nebwate enchera eria omonto akweroberia, Eh. orete abanto baye. Akwebanga. It is known. Politician nabo ebwate influence nabo ekobogoria abanto baye. Ekanisa ngokwana ere ngoteba ere, ebinto ebinge mbirakorekana. Ntoteti koirana aria ase sha because twaroche council ya bishops bagoteba, chinyagitari chinyinge chia chiri chibwate amaigerio ye chikanisa naende chibwate okwegena gwa ekanisa chiasiekire ase eng'encho taraegwe chibesa korwa ase eserekari. But bono tokorigereria political climate, Job, Raila nakabeire na omosike Kalonzo Musyoka, omorai ogo namorora gakogenda Opoda farm, akaenda ne riicho rie chiombe ororo. Na omorai bw'ense rituko ria rero natware esentence nyegenete yogokwanera Raila Odinga. Buna inwe opposition, ng'aki bono mogopikia obogima bwaino gochia gochia bosio, bono ekero omosike Raila Amolo Odinga achire. Riswali eri nerigiya kwaborire, naende nare koiraneria omonene one bw'eparty Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ng'a mbuya mono, ekeoroki keria aorokia kogenda Obodo Farm, na eriicho rie rie chiombe goetania emino ishirini, koenda koa efriend yaye nigo chingaki chintambe pole. Abanto bande igaa mbabwati story ya Raila buna Kalonzo abwate story ya Raila. Abanto bande iga iga abakorera ama amariga aria bagoteba ye chimamba. Omonto buna omosike omonene bwense natoka oire through three minutes iga aria akwane. Igo nare gokoirania magega ake ng'a omonto okorokwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka esabari eria agenda Obodo Farm nkwarora chigavana irenga chiacha ororo. Eki nekiorokia ekenene mono. Omong'ina omaremu Raila Amolo Odinga Ida, Doctor Ida Odinga, agateba ng'a onye omosani nare Raila Odinga atotigera nKalonzo Musyoka. Eye neng'ana eng'ene enene sana, abanto babwenerete konywa ringori bamanye ng'a inki eng'ana eyio emineti. Omosike Oburu Odinga aka na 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 Orengo bagateba ng'a onye omonto nare ogotenena nekeene buna Raila Odinga are gotenena nekeene, nKalonzo Musyoka. Omwana bwa Oburu Odinga akamanya gotenena oyo Junior akamoteba ng'a tata buna arare iga, omonto antigera tata onde, ndanyare koba ngo consult ebinto, nKalonzo Musyoka. Eyio ne efamiri ekwanete. Oburu Od onde Ruto Odinga akamanya gotenena akamoteba ng'a intwe buna abanto ba ODM, o enyuoma neye yaito tobwate ya opposi ya ya broad based iga ekoerera 2027. Ng'irane ase Sifuna omoriki bwa ekiama ekio. Agateba omonyene ng'a ki, ntobase gokwana ebinto mware gokwana ase chindoto ime na Raila. Kwana egento keria akwanete ase Abakenya barigereretie. Ase taiyo Raila atebete ng'a ngoko ngochia kobwaterana egasi na na Ruto 2027. Nko nkochia bare korengereria ng'aki bagokora gochia motwe 2027. Naende ekero Sifuna akwana ome akamanya gotebia abanto juzi ng'a tiga gototebia ebinto mwakwanete na Raila korwa Mombasa, nakwana. Totagete gokwana egento keria akwanete openly Abakenya barigereretie nainche kindoo. Iga atebete ng'a ki, ODM ngochia ere go front a presidential candidate. Okay. Egento kende kiomoerio, Kalonzo Musyoka buna are iga, otenenire na Raila chitunda isato. Abakenya babwate rideni ri'omokamba okorokwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mbabwati rideni ria Ruto. Aba- aba- Abagere abange baborire ng'a ki mokona gototebia ng'a ng'a ka- ng'a- ng'a- ng'a Kalonzo na petroleti Ruto 2007. Kalonzo taibete kura chia monto. Omonto oibete chikura oiberetwe chikura, Raila oyio ore marehemu, omonto oibete Nkibaki. So, omonto oyio iga achenegete buna amagena aria esino. Ng'aki bono mo- ng'aki mochi kogenda bosio inwe? Bono kogenda bosio, konya ntori na Raila. Intwe buna United Opposition, ntwakanete Raila ng'aki, onye gwachusiri korabera ng'umbu abwo ase broad based, totige tobere na abakenya ng'umbu aa. Bono igo intwe ntwaadoptetie eclimate omonto agakwabori ng'aki, ng'a ng'o naende agochi goakera chisimi botuko amate ng'a chikura nkoi nko nkoibuchire, gose chiasarekire inche gocha tobwatane okoboko, egekora Kalonzo takobwatana koboko na monto. Oria na omonto otaete kostreamline ecountry. Egento nkere ntagete komenta gati yabo buna gwakwanire. Number one, onye omonto nare abanto batatakeiri korigereria pi, obwate rideni ria abanto especially abanto ba Raila, Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka betrayed Raila Odinga, onye ndiri Raila Odinga akokare ng'a President Raila Odinga, anga rideni eri ndiro, anga bono mbabwate rideni. But this is the man, konya abanto ba holdiri on mpaka riria Raila ataete gochi koegwa egento ekio, Kalonzo okomanya gotebia oko oko legalize bono e illegality eria because yairwe obo vice president. Aka legalize. Gose bweka Kora igwa kora igwa kora asinini kora asinini omonto Gwateba ng'a Ruto Ruto akomukia erisa eri. Innocent Kwang'ibeire. Innocent Kwang'ibeire kwa mfano, eki ni example. Oyo omanyire gocha otere ng'a aya egento eke twarenge Innocent mbuya are naende naroche ng'a Innocent egento eke aire na ekiane. Eki negento I'll never forgive forgive you no support mara Ogwateba ng'a ikomi. Ruto akobunga erisa erimo oboibi bogenderere. Aya, Igo egento ng'a kende go ekero stabilize bachiete ecountry. ntwaroche Matiang'i ominto, nachiete nere opoda iga aria, akaira amatoke, ekanta akaira amatoke Ah, aria- aria 18. okoni. Eh, akaira amatoke 18. Ne chibicha. Ne ekanta, ne ebicha ne chiportrait. Eyio nere ezawadi airerete mama Ida Odinga. Nkwaroche mama Ida Odinga nonya ne ri engaki eyemo ogokwana, Taroche, yaani aroche ng'a abanto aba ntime yane bacha ko waste igaa. Lakini Kalonzo ochire oretire chiombe 120. The only way are komothank, they were to speak highly of Kalonzo Ah, ah, Musyoka. ah, ah, egento keria kiarwete ime They were y'enkoro. paka Ida, mama Ida ngoteba ng'a paka ngakera Orengo, ngakera ba bagachicha. Nki batatogereti Nere Ruto, nki obakerete. batatogereti Ruto, egekoera batete ng'a mbuya mono ase ogoaka odi, Okay. omogaka oito state, Eh, state okay, funeral. okay, Estate okay. funeral negento kere ase econstitution. Okay, okay. Eh, twatebire twakwaneire iga abwo, mwatwarigereiri Raila bu- naende buna nabatebi naki nabatebi ng'a esentence netoka oro, ya Raila arakwanerwe parliament rituko ria rero na omorai bwense. In a way president era eramochoose komokwanera, eh, all of us nabo torarengereria ng'a aramokwane ase enchera endonge, Yes. buna omo omwana demokrasia, buna riria amokwana iga aria. Eh, gwatebire gochia bosio inwe mwarenge nere, lakini naende in the other way, Mwagenda ororo. Iga akwete goetera bakaba- ase bakairana epaternity. ase are. Aya, naye gwatebire ng'a Kalonzo nagakorete mamochande eh, omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere. Ehe. Kero gwateba avalidateti gose ancheranete He validated the theft. oboibi bwe chikura according ne chi chi statement yao. Yes. Lakini rende is a matter of time nabo tokorigereria gekogera Kalonzo eh, iga achete gosoa eserekari ekero yatangazirwe tari bo? So tiga torarora siasa ya ODM nonye nomorai gachia koba gagochia gokwana omorai bwense enyaroka ya Raila Odinga yakwana ebinto Mombasa aria emiaka emerongo ebere ya ODM. Tiga ngo toraigwa egere tobe togokorera abwo tokorigereria abaamate baito bono ba isiko tokorere omoroberio. ODM si chama kilichojazaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambayo wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Oleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, as the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have... Albert, yes. Esababu nabeke eclip keria nkeri ng'a na emiaka emerongo ebere ya ODM yare koba kegosherekewa. Raila osirire. Eh, konya otwarire obwamate bwokoba ase broad based na Raila Odinga. Nyaroka yaye yatenenire yatebire tibagochi koba bagosoa ase boardrooms. Kwagacha ekiama kiabo. Enkwana eria yaye akwanete, nechi gochenchia escript ye president rituko riare echi gokwana, onyore gose efamiri ya Odinga, nyagosira, netagete kogenda on the opposite way. Yaya tegochenji. It is not going to change. Naende oise korigereria, I wrote actually in my social media accounts, oise kogenda buna I wrote on Facebook ngateba ng'a, if there is somebody baragende koiyeria ekiama eke gia ODM kebutoke, ne efamiri ya Raila. Ne efamiri ya Raila. Abana aba babo Winnie Odinga aba, e na abanto babo nkwaroche ochakire gopinga mpaka eanko yaye, oyio obekire ore eparty leader. Mpaka Aburu atebe ng'a yaya oyo nomwana one, ninche ngende moikaransi, nkwane nere morokie ng'aki ere. Ebinto ebi bachakire koreta bono bagokwana, they want to tell off the president because baka barabwo nababo Sifuna nababo kiang'o, they are ebinto ebi they are dangerous ase eparty leadership. But ase abananchi baria ba kawaida, barabwo mbamaete ng'a ng'ai baba abatigete. Okay. They know where baba left them. Naende majority ya abanto abange bare gosupport barenge ba baba. Naende bono what is going to matter, naki nagotebirie ng'a abanto aba they are not even united opposition eye. Oise koa if you give these people abafuasi nonya na aba baba between Kalonzo Musyoka and William Ruto, Kalonzo because he is going to be the pre nonya ntorakwanera presidential candidates especially nonya na oyominto nare okoboria. If you give abakenya between Kalonzo Musyoka and William Ruto, oise koa William Ruto Yaani ra, ra, Ruto will not even campaign. Okay, toroche nagendete gokwana. Eh, tiagera ring'ana eyio lakini Statement eria ya Ru, I mean Winnie. Oyo Winnie Odinga. Eh, nyuma ntaraneria Winnie Odinga, nare koraneria omo- oyominto eng'ana ensinini. Ng'a obeke Kalonzo igaa, obeke na Ruto igaa, ng'a abakenya will go for Ruto. In fact, tosie question bono iga ng'a, ndabeka Ruto igaa, number one Ruto ase obopresident, number, otarachia gokwana number two bagoteba number two. Egekora number one ere tatakiri. If I have two options A and B, niweke Ruto number A na number unasikia wanasema B. Meaning number A atakikani. One, Winnie Odinga omwana oria oirire chicharacter chia ise. Ise omanyete tatagete menyegere ase eparty. Iga atagete ebinto bire straight. Origererie Oburu Odinga eng'encho achoretwe, egento keria Ruto omostage rimanetie akamobeka aria buna estatue. The ODM fras, uh, in, uh, uh, structures Nobwate oboene gekoera gwateba ng'a mwarenge amo. ngokwana bare abanyene bagokwana ng'aki buna bono Babu Owino Babu Owino iga achete korangerigwa ekero abanto abakenya bademandire ba Mombasa ng'a ng'ai Babu Owino are igaa Sifuna agacha goteba ng'aki Babu Owino ng'ai ore rinde ndege tafadhali inchu ngoitwe tore igaa ekero aika iga aria bweka omonyene agakwana authoritatively ng'aki yaani moroche ekero mware gochorana ebirogo ebi bionsi pi ase taiyo Babu Owino are koba nonye na echairman ye eward Egento nkere gego togosoma iga ase line ya politics, buna riria gwatebia banana bed ng'a buna nare omoriki, endanguage nere ya oboriki. Kionchori ekero agotebia president ng'a ogokwana too much otari gokora, egento nkere iga agopass. Nabo eratoke nere obonye omonyene, gose akorepresent abanto. Winnie Odinga, oigure ebimonyo, ing'a eparty eye nkomerwa ere, eenanu Ruto. Na Ruto oroche nakireti ense. Agafold ebipate biria binde bionsi pi akabiringa akabibeka omobuko. Ruto tancheti omanyete democracy na abanto baye. Tatageti fresh competition erorekane. Iga atagete kogagia abanto. Bono iga, omong'ina oria ekero achia Which koigwa is igo, normal to any politician. Teri normal. Ekero omong'ina oria achia koigwa igo, agatebi Ru Winnie Odinga ng'a gaki teri na bokong'u. Iso, egento eke nkeri koba de- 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 decided ase boardroom, iga ekogenda NDC. Okay. Bono iga Ruto, akarangeria abasani baria baye babene rikosi gei, abanto gete. Inki atarangerereti ba inki abanto buna ba Kalonzo Musyoka barenge abanzilishi Ba- ba- Kalonzo ba- tarangereti ba- ba- Tiga omonto oramorangereti, no, Korati, korati. ngochunga otumore. Omonto omorangereti iga arenge Raila Odinga, naende konya o acceptiri kogenda, gose more than Ah, 20. Okay, okay. Ekero twanyora Aye ng'a omorero Ruto- twancha oborimo Turatigera oboka. ntaete gokora tore fair comment Eh. twakwana ime ya Kenya Yes. eh, kigekoba bwa omwamate egegocha giato affect nonya nintwe seito iga iga. Yes, yes. Morai bw'ense ya Tanzania mosike Samia Suluhu nakwanete ng'a bono chingaki chiaikire ase ense ya Tanzania gocha ase obwamo chisegi batwara nigo chiaorokia gose chiburaburu chiakorekana ase abanto abange basirie obogima ororo nigo chiababekire ase akong'u nonya nogochikonyora nonya ne chiloan Twaba tokaba accused, president netakeire gokwanera oboamate bwaito ne chinse chinde. Tiga toraigwe egento Samia Suluhu akwanete, ase obwango tu tokwanere oboamate bwaito ne chinse chia isiko tokorere aba. Jengine changamoto inayotukabili ni rasilimali. Rasilimali zetu ni chache kama mnavyojua. Mara nyingi tunategemea kupata kutoka nje, mikopo kutoka kwa taasisi mbalimbali za kimataifa, mabenki ya kimataifa, lakini yaliyotokea nchini kwetu yametutia doa kidogo. Kwa hiyo huenda yakatupunguzia sifa ya kupata hiyo mikopo kwa urahisi kama tulivyopata muhula wa kwanza wa awamu hii. Muhula wa kwanza wa awamu hii tulikuwa tunapata sana kwa sifa zetu, kwa msimamo wetu, kwa kazi tunavyofanya, lakini doa tulilojitia huenda likaturudisha nyuma. Kwa maana hiyo, tuna kazi ya kutafuta fedha humu ndani, kutumia rasilimali zetu alizotupa Mungu. Tutaangalia njia gani tutazitumia tupate fedha ili tukatekeleze miradi ile ambayo tunakwenda kutekeleza. Kubwa zaidi, awamu ya pili, muhula wa pili wa awamu ya sita tutaanza kufanya miradi wenyewe, alafu mashirika yatatukuta njiani. Eh, eye nensemo eria enene, mwanche omorigereria buna kwaigure oino omorai bw'ense ya Tanzania Samia Suluhu ogokwanera igoro ye chiburaburu chiakorekana na buna chianyare koba chikobaura ekieni ekiya giokonyora nonye namakabeso korwa ase chinse chisiko etari eyemo tokwanere Kenya twamache kororekana komochigwa nabamate baito Uganda Tanzania Uganda Bob Njagi Nicholas Oyoo bagochererwa oro mbairanete ime ense ya Kenya Tanzania bagateba nintwe tokoirwa chisegi ororo abanto baito bagasiekererwa ororo. Morai bwense ekero agochia gokwana rero ng'aki arairaneria abarai No b'ense abwo uh, the president I remember there is a time riri Gen Z arenge mm. eh, ah, riri Samia Suluhu bare ko, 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 ko engaki eri riria abakenya baingiriete Sal Suluhu Suluhu akarata ng'a emitiririko yachire riria activists baito bachiete mm -hmm. I remember Ruto gave uh, just one statement those are busy bodies Uh, I'm sure the president will not mention anything because aba, that, that is an, an issue abantu buna hapa Tanzania we know those people don't like us they are jealous of this country a lot of good things are happening in this country freedom wetobwate these freedoms that we have in, as a country bono barabwo to them when you try to export bakorora ng'a we export to them mm -hmm. eh, twachi gochi practice ororo twachire kobundisa abanto bororo etabia embe Iko that is a very minor issue William Ruto will not even mention it I can assure you of okay, that. Okay, okay. Eh, egento egetang'ani inche nire nomanyete ng'a nkomention are ngoteba are ng'a we have enjoyed a good relationship with our neighboring countries naende more importantly nkomention are Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi and and eh, ne nechinde. Eh, egento gekogera agochi kome komention eh, Tanzania ing'o onye tari tari gochi komention anga tari gotoma representative oyio orenge Professor Kindiki the deputy president of the Republic of Kenya kogenda go confirm ng'a ba accepted the results chi election. Election yakorwa Tanzania was more than shambolic timanyeti ndieta ki toranyeroke because ekero okobwata major opposition leaders kwababeka ime kwamanya gotoka ng'a eye chikura chire between you and your proxies baria ogorerete chikwerende chiparty Nkwarora abakenya bako worldwide actually bakomokecheria ng'a e competition ere between Mama Suluhu, Samia Suluhu na Suluhu Mama. Abanto batato. Akamanya goteba ng'a 99.8% bamochorire. Egento eki ntwarigereretie world over, naende bono iga abakenya ntogendererete gotumeka naende ntobwenerete gotumeka koingilia egere aba abatanzania banyore ehaki yabo obomaene. Nonya Egento bunge gia ya kabere America nja discuss it. egento gia kabere egento gia kabere ekere nkore Uganda nkwarora abakenya baito bakobekwa aria ng'a naende president nimateba ng'a goetera intel yaito ng'a abanto aba na amaandamano bare koreta iga iga tokababeka efridge ime ng'a igo na eseri. Bosibore mboyo tobwate East African Community something protocol iga egoteba ng'a abanto aba Chicountry echi mono isato chibwataine gose inye, chikore ebinto nobomo na obomaene. Okay. Mbuya mono eh, Job Ng'ira Albert Amenya mbuya mono ase okonyora ribaga eh, chingaki chiaminyokire. Nanga nababori ng'a obwate ribaga ribuya riochi koba gakogayana obwamate bwaito ekero bwasarekire, lakini rende chingaki chinde chigocha goikerana ntoche tobori ng'a ning'o obwate ribaga rigiya riokogayana ekero obwamate bwaito bwasarekai bwasarekire ase chinse chiaito chi'orogongo rwa Africa ya Mocha. Iga nensoko TV omwancho omorigereri na egesamunye egetang'ani ki'omoroberi bw'etorobini ase twabere togokwanera igoro y'enkwana omorai bw'ense arabe agochia gokwana rituko ria rero ase ebunge chitariki emerongo ebere omotienyi oyo ikomi na rimo omwaka bwe chilifu bibere emerongo etano na ebere. Omwancho omorigereri omospika bwe ebunge enene omosike Moses Masika Wetangula niga ateba ng'a kobwatekana ne richiko ri'ense ya Kenya. Nigo bono omorai bw'ense agochia koba gagokwanera Abakenya, na ntwegenete nkonyora are ribaga erio, akwanere negati y'ebinto ebinge twarakwaneire, totaete korora ng'a nki keria arakwane. Inche erieta riane Innocent Onyango, ensemo ende ya kabere y'omoroberi bw'etorobi ningocha ere noyominto Linet Nyambane. Mbuya mono. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii.